Shukran. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t mal mi gɔaa. Happy Sunday kɛ run waŋ. Inɔ run waŋ kä kɔ. Rɔɔn thaa ciɛ run waŋ mi di̱i̱t bä ciɛ la run waŋ cäŋ däär. Ɛ thaa wärɛ wä cäŋ däär in tädi. Inɔ. 12:05 kɛ cäŋ däär. Ɛn jɛn midday in la lar ɛ kawai. Ɣän cä rɔɔdɛ nyɔk ben, cä kɔn ben pan. Kä bä ben nyɔk walɛ. Kä mi ba cä nhɔk ni ruac kä live. Kä cä nhɔk ni bä show lel. Ɛ tɔ̱ ŋuan te bɛc ni kɛn. Pan cä ben kɛ nyuuth. Mi nyuɔthä kɛ mi wëë kä lɛr. Jäŋ gaari kɔn in tɔ gaari lɛrä. Dee gɔaa lɔ̱ŋ ɣöö mi tɛkɛ nɛy ti ji̱n. Dee jɛ liŋ in da̱a̱ mi thiec mɛ duut ti̱i̱t ɛmɛ mɛ la̱t ɛmɛ. Bɛ lät tha̱a̱ŋ gua̱thni kä tha̱a̱ŋ gua̱thni yɛ bi lät. Kä bɛ lät in the future. Cu time bin now kɛ dɔ̱ŋ cɛ bi lät. Min ruac ithin in walɛ. Ɛmɛ tɔt kɛ da̱k ɔ däk kɛ dhɔran ɔ. Kä lɛr. Lɛr ni cäŋ i̱ pan. Mëë ci wur mi cɔal ɛ Ŋuɛn Muny Tuil Wi̱i̱ Ja̱ŋ wuɔ̱r. Mëë cɛ luny jɔk. Canɛ ŋa̱c ɣöö ci juey lɛrä cɛ rɔɔdɛ nyɔk. Mëë ca dee ni go̱o̱r wal. Ma thäkä na te kɔn ni a dee kuën thi̱n kɛ wuk ki̱t ci wä. Nearly 9 month to 1 year. Cär mëë yɛ dee cool down. Inɔ. Cɛ rɔɔdɛ nyɔɔn täädi in jueydɛ. Kä diɛw jɛ bɛ la mi bi jäny. Kä diɛw jɛ di̱tɛ. Ko cɛ jɔɔy in gua̱a̱th nan in mi da̱k kɛ dɔk thi̱n. Ɛ ɣöö gua̱a̱th kɛl tɛkɛ Jubɛ. Kä di̱tdɛ gari cumal ɛ ben tiw. Ɛnɔ cär mi la latdä ca lo̱k ni kɛ ji̱ dhɔaarä. Ɛnɔ lakin cɛ tëë nɛy ti ma yinin te ca thiath ɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gul. Kä thiath ɛ mi wanɛ wä läth thi̱n bɛ tɔ̱ ŋuan bɛ kɛ käräbu. Nɛn ji̱ Ŋuɛn Muny Tuil dhɔru kä Mayɔm. Bi tëë mi lo̱ki. Nɛn ji̱n ram mi dɔ̱diɛn ɔ thiath in cɛ rɛ ta̱a̱ ci nyuur rɛc kä Jubɛ. Cia nyuur ɛn bäni la wɛl in yia kɔn nyuur. Ɛ bän lɛrä. Kä ŋurɛ kɔn wei. Ɛ wei. Kä ɛ lät ɛ lät. Walɛ mɛ ɣöö yɔwdɛ te kumɛ mɛ bee. Mɛ bee mëë la lɛ kum. Mɛ bia kulɛ juuc ni nɛy rin kɔ̱ŋ. Ɛn kumɛ ŋa̱cnɛ jɛ. Ɛmɛ la bek kä bi wä. Ciɛ nɛn bä nä pan. Mëë ca ji̱ woc ci wä nyuur kɛ 1 year. Kɛ 9 month. Mi ci nyuur ɛ 9 month ɔ ciɛ jiɛ bä ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱r bä la tɛk ɛ läŋ. Ɛnɔ nɛ kɛn gua̱th ɛ tɔr. Ci min ci nhɔɔk thi̱n kä ci min ci lo̱ thi̱n. Tɛk thi̱n ɛnɛ. Dee tuɔɔk bä ɣöö ɛn walɛ. Dee duŋ loc ni kä tɔt nyuan. Kä wä la yɛ ben tiɛw. Ɛn puɔ̱nydu jɛn ɛ ti̱i̱m in la̱tdɛ kɛɛl. Ɛnɔ. Kä dee wä tuɔɔk wä run kɛnɛ muɔlä. Ɛ ɣöö dee yɛ wä puɔl. Ɛ wei. Dee rat dee diɛn dee lɛ wä ben wi̱c. A ram mɔ lɛl wä ben. Mi wëë la ram mi yɛ wi̱c jɛ kɛ wi̱cdun. Dee yɛ cuc. Kä mi wëë la ram mi wëë wa. Nɛy dee kɔn kuɛckɛ ni nidham. A kä wä. Ca cap ben tiɛw dee ja̱ ɣän. Ca cap dhɔaar in cual ŋut dee lɛl inɛ ɣän. Dee ram mɔ dee lät kamdiɛn. Kɛnɛ Kuoth kɛ kumɛ. Kɔn kumɛ bä ɣöö bɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. La mä yi Kuoth te rɛydɛ. Bɛ kulɛ lät ɣöö ram in lät. Mä kɛ Kuoth lɔ jɛ tɔ̱c ɛ gɔaa. Bɛ lät kui̱. Mi wee wä rom kɛ cap tɔ gɔw tɔ wee wa mä wee mi te democracy. Mi te na kɛ mi la cualɛ ti abat. Tekɛ election kuany ŋɛ kuäär kɛ run ŋuan run diɔ̱k. Jiɛc yi ɛnɛ nɛmɛ ya i̱ jiök ŋak ɛ cɛ la tɛ̈ndu ci pathɛ. Bi jiɛɛn kɛ barnamij mä pul. Mä mɔ bi wä dhal ɔ bi ku dhal rɛy lätdä. Lakin bi ɛn tin diaal in jiɛc ni rɔ bi kä naŋ kɛl rɔ. Bi mɔ ci wä luäŋɔ kɛn kä runku da̱a̱n diɔ̱k tɔ. Bi wä la̱th thi̱n. Kä bi mɔ yi dhal ɔ ba lɛ ben tim ɛ dämuɔɔr ɔ bi ben jɔɔkdu. Ɛ jɛn ɛ yɛr kɛ nɔ. In gat mun tuil dee yi yu ben ci ɛ ŋäc bä ɣöö nhiam. Ɛ ka kueny li̱em. Ci ben pul ala ram mi bee mɛ wä länä i̱ ti gam. Ɛn ëëdan ɛ ji̱n inɛnɛ tɛk ɛmɛ ca la̱r ɛ ma päthiin. Jiöönä kɛ bia wä nyieny ɛ ji̱ lärä ciɛ jɛn ɔ. Ɛ jɛn ɛ ya yo̱o̱ la̱r ɛ kɛn. Ci cop na gal wa nyaŋ ɛ nɛn käny dee piny. Kɛ ɣöö mɛ gar mɛ gal bän. Mɛ ta̱a̱ bän. Cɛ yo̱o̱ lat ni ɣöö bä nyieny naath. Ɣän bä jiɛɛn bi nɛy ko̱r naŋ bi nɛy ɛ naŋ dhɔr in cual i̱ Kiir. Ci gat Nyalual go̱o̱p ɛ ciɛ nyɔn ɛ naŋ in wee bi nɛy ko̱r naŋ bi nɛy ɛ naŋ Kiir. Ku kɛn gat i̱ ca kuany ni kɛ la ma päthiin. Dhɔr in cual i̱ Jagɛy. Kä ca kuany ni yɛn gat lua̱a̱ nyaŋ ɛ la ma päth dhɔr in cual i̱ Mayɛndit. Kuany kɛ ni jɛ la harbi. Ɛ la bɔthɔn ɛ la harbi. Bi ta̱a̱ dhɔr in cual i̱ Lɛr. Wa wi̱i̱ tecɛ. Cɛ mëëmëë ɛ ko̱r naŋ run mëëmëë i̱ ko̱r ben. Ko̱r ëë a naŋ Kiir. Cɛ dhɔr yɛn yɛ dä. Cɛ dhɔr guändɔɔŋ nɛn ɛ bä li̱w yɛ dä. Ɛn thuɔɔr ɛmɔ. Mëë kulɛ thuɔɔr ɛ dieth man thi̱n. Kä dieth guändɔɔŋ nɛ thi̱n nä ruɔ̱r ri̱r. Ca näk nɛy dee ŋuan. Wur mi di̱i̱t mi mɔ wut dee dhɔaar in kualɛ cɔl ɛn thor. Wur mi cɔal ɛ Wi̱c Jial Puɔc Kuɔth. Ɛnɔ. Wur mi cɔal ɛ Puɔc Kuɔth. Tëëk ɛn thor inan. Ɛnɛn ɔ bäl ni mi cɔal ɛ No̱o̱r Kɔŋɔ. Bi cu wänɛ bi ɛ jiɛ cieŋkɛ da̱a̱n diɔ̱k cɛ cieŋkɛ. Cɛ kɛ rɛɛt ni ɛn ca̱r in di̱i̱t. Kui̱ ɛmɛ wëë yiër ɛ jɛn. Kä kui̱ ɛ wëë dɔ̱k ɛ jɛn. Kui̱ ɛ wëë li̱t ɛmɛ jɛn. Thiäŋ ɛ li̱n. Cɔal yɛ Puɔc Kuɔth ɛn wur ɛmɔ. Puɔc Kuɔth rɛk ɛmän da̱a̱ŋ bäkɛl kärɔadɛ. Thiäŋɛ ɛn dhɔrɛ. Cɔalɛ yɛ Puɔc Ŋuan Ɣɔk mëëdan. Ɛn Wi̱c Jial ɛmɔ yanä. Mi la tɛm mi la liɛŋɛ mëëdan ni la cɔal i̱ gat mi ɛmɛ thi Kuoth. Na jɛ ɛn ko̱r ëë naŋ ɛ ta̱a̱ ker. Wur mi cɔal i̱ Bäli̱w Kulan Lulɔɔk. Na jɛ ɛn run mëëdan. Wur mi cɔal ɛ Garɛ. Kɛ muɔl in Garɛ in cɔal ɛ Gatluak Nyaŋ. Kɛ wur ɛmɛ mɛ cä wul ɛ ben tiim ni wiaadɛ bi ben ɛ walɛ. Ɛn ɛ tɔ̱ ji̱ in thor ti liɛŋ liɛɛn ti gɔw. Ca kɛ na run ɛmɔ. Mi ci wee nɛɛni jɛ naŋ ɛ ko̱r ɛ kap ɛ Kiir. Nɛy ti wanä. Nɛy ti maarɛ ji̱. Kɛ bi läät. Walɛ mɛ yɛ wä tuɔɔk ɣöö ci ta̱a̱ ker cop kɛnɛ Gatluak Nyaŋ. Ɛ kɛ wur in cɔalɛ ɛ Gat Nyalual Göök. Ca wä lɛ nämɛ gɔaa jɛn ɛ i̱ wu jɔɔy. Ɛn i̱ dan ɛ la riɛt ta̱a̱ ker ɛ kɔn ma päthiin ca kɔ la duɔ̱ɔ̱r. Ba kɔ jiɛn kɛɛl ɛ la riɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ wä bia wä nyieny na. Kä dɔk ciɛ jɛn. Cɛ wu gɔaa. Cia yu lat. Täti bia ku nyuur bia jɔl ɛ ni̱n diɔ̱k ni̱n ŋuan. Kɛ isbuɔ la wɛl ɛ isbuɔ tani. Kɛ dɔ̱ŋ bia barnamij dun lɛl. Bia wee wiak Kiir. Ɛnɔ. Ci wulɛ duŋ gɔaa. Ci lɛ jiääk. Bia kuɔ Kiir. A thip. Kä jadwalun mi cia lar gua̱th in wiaa thi̱n. Ɣän ca lɛl ɛ wä kɛ nɔmɔ di̱i̱t ɛ bärɛ. Mi ba te di bakɛ mi tɔt. Thiee yɛn ɛ dɔk ti lap dɔk pa̱ny. Dɔk mëëdan la wa dɔk da̱ŋ ŋuan kä jöl ɛ mi wal. Inɔ dɔk da̱ŋ ŋuan mëë la lar kɛ kä mëëdan. A ji̱ Mayɛndit ci te thi̱n. Mëë ya kulɛ misunderstand ji̱ Mayɛndit. Ji̱ Mayɛndit mëëdan la wa dɔk ɛ dɔk da̱ŋ ŋuan. Ɛ kɛn kɔn ya kɔ mature dɔk. Ca kɔ ma rɛc ji̱ duɔlä. Dɔk da̱ŋ ŋuan ɛ la rɛc dɔk. Ɛ kɛn dɔk ɛ thuɔ̱k ti lap gaat kɛ guekä. Ɛnɔ. Ciɛ jɛn. Latkɛ kɛ kɛn diaal mäni nyɔ̱ŋ. Mi la ruackɛ. Ca lut nɛ a tɛɛ nɛ a ta̱a̱dɛ. Tɛɛ nɛ kɛ nɛ kɛ nɛ dhɔrɛ. Ba wee tut raan i̱ da̱a̱n bä kɛl kɛ ba wee tut raan i̱ da̱a̱n di. Bi bɛ wee tut bɛ da̱a̱n ŋuan. Bi kuey wee tut kuey da̱a̱n di. Latkɛ kɛ nɔ. Ɛ nɛy ti tɔ gaat ciek tɔ la latkɛ tɔ mi cie liŋ ɛn ma ŋu da̱a̱n di. Ɛ ciek kɛl mi ci dap ɛ dhɔɔl da̱a̱n ŋuan. Kɛ ciek kɛl mi dap ɛ dhɔɔl da̱a̱n dhieec. Kɛ ciek kɛl mi dap ɛ dhɔɔl da̱a̱n bä kɛl. Ëë lɛ ɛn kuaykiɛn tɔ̱ ba yɛ wee tuun ŋa̱k kɛ tuun ŋa̱k. Luɔt kɛn nɛy ti maar. Mi kuecɛ jɛ kä history, mi kuecɛ jɛ kä system mi lät kä Nuäär kɛ mi lät kä raan. Ɛnɔ gaat wurɛŋ kɛl kɛ gaat ciek kɛl kɛ gaat wurɛŋ kɛl mi yikɛ däk piny. Bikɛ wä da̱k ala bä bikɛ thuɔ̱k. Bikɛ wä lät ala wä baba ni min cɔal i̱ juäk. Ci maar thuɔ̱k ci cuŋ diaal yikɛ dhal. Cɔw cuɔ̱ŋ mi kam kɛ raan cɔw ni dɛl ya thöp cɔw ni cuɔ̱ŋ mɔt ca thöp. Komi la wä la akir cuŋä ëëlä bɛ wä la mut. Mɛ ci mut ku thuɔ̱k ba yo̱o̱ la na̱k kɛ ri yaŋ. Ba juäk kɛ ba däär ba kui̱ ɛ naŋ ɛ ŋa̱k ba kui̱ ɛ naŋ ɛ ŋa̱k. Bi gat ri da̱rɛ wä tin guɔ̱ɔ̱r bi wä kɛ kui̱ juaak. Bi gat da̱rɛ wä tin guɔ̱ɔ̱r kui̱ dɔ̱diɛn bi wä kui̱ juaak dɔ̱diɛn. Ɛ dääni dɛɛn ɔ mi ci ram mi yaŋ nä kä kɛ ba lɛl ɛnɔ. Mi ci ram mi yaŋ nä kä ŋa̱k ba lɛl ɛnɔ. Mi ca yaŋ wä buɔth ɛ walɛ. Mi ciɛ wä liŋ ɛ juäk ɛ ba da̱a̱k ɛ nɛy ti tɔ̱ ŋäcni kɛ ɛ nɛy ti maar gɛp lɛ ki̱t. Ciɛ nɛy diaal ɛn tin da̱a̱k kɛ juäk. Ɛ nɛy ti maar gɛp lɛ ki̱t. Ɛ jɛn inan in te dɔ̱k. Mi nɛɛni kɛ maar kɛ kɛɛl ɛnɔ. Ɛ ji̱ ci̱ŋ kuën kɛ kɛɛl. Ɛ in kɛ luac nyaaŋ ci dee ŋa̱c. In kɛ nyaa luɔl go̱o̱k ci dee ŋa̱c. In gat wur mɛ cɔl kueth thɔɔc luac ci dee ŋa̱c. Ɛnɔ dee kulɛ ŋa̱cni. Kä ɛn tɔ diaal ɔ cikɛ ŋäc. Ci wä cieŋ dhɔr in cɔal ɛ jak guär. Kui̱ thɔɔc luaak mëë ɛ wä com mëë muɔɔr naŋ cɛ wä kuɛɛn bä kɛ nyak kuëër in thɔŋ. Cikɛ min dɔ̱diɛn in kulɛ te dämuɔɔr in kɔn la wi̱i̱ thi̱n. Mëë te ciɛ cɔɔr rɛydan in la ba ben buɔth lɛr ɛ ciɛ kui̱ thɔɔc luaak. Ɛ tabaadun mëë wa nyin amɔt amɔɔr. Kua̱ckɛ jɛ ŋa̱ckɛ kɛ. Ŋa̱ckɛ kɛ. Ɛnɛnɔ ɛ jɛn kɛɛl ɔ mi cia nyuur cɛ ri jɛn min tia dhɔrun thɔŋ mi mëëdan mëë te guurun thi̱n ni kui̱ thɔɔc bɛ yɛ nyuur ɛn ɛ gaat ti ɣɔ̱kiɛn. Cɛ mëëdan ɛ gaat kui̱ thɔɔc guiy kɛ nɔŋ gɔaa mɔ ɣöö ɛn jɛn. Ɛ ciɛndun ca i̱ dee mɛ jiöör duer. Mëë ci lät ci kɛ no̱o̱ŋ lɛr. Ko ci la̱r ji̱ lɛr ɣä. Ci rɔɔdu ben cuath ɣɔ̱n in dɔaar wɛ̈ɛ̈, yes. Muɔɔr ya kɔn kuɛn a cien dɔaar wɛ̈ɛ̈ before. Dee luun taŋɔ cäŋ thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi jɔɔc. Cɛ mi ya wä lu ca i̱ ka̱m wei. Mëë cikɛ no̱o̱ŋ dee mi̱th kɛɛl ca i̱ dee mɛ jiöt da̱kɛ ɛn gaat kui̱ thɔɔc luaak. Cäŋ yi lanɛ ɛn gat cien dɔ̱ŋ mɛ tɛ ɣɔk ti duɔth jɔm mɛ a wen nɔ. Ciɛ mɛ walɛ ka thuk kuën. Ka ɣɔk kɛ luɔc jɔk lo nɔ gat ti bi loc cäŋ. Dee ŋur ɛ wä kɛn tiakɛ riɛm. Riɛm gurun jälɛ kamädun. Mi ci mi̱eth jɔɔc kɛ ji̱ dee kɛ ben dee kɛ moc kɛ mi camkɛ. Ni thiec cär kɛ gat in la dieth kɛ keth. Mi ca gat wä dieth gɔŋä ala mi la cua dieth läkä. Ba wä thop yɛ kä ji̱n ci la dieth läkä. Ca dee lar dieth läkä, dieth läkä a göl. Dieth läkä a curia a jɛn dieth läkä. Dhɔrun. Yes, dee wee moc dieth läkä. Ko curia dieth kɛ jɛ a ram mi thop kɛ ni ɛ tet. Ɛ riäŋ dɔŋ. Ko riäŋ dɔŋ mëëdan ya moc kɛ mec kɛl ɛ ciek kɛ ni nyakuɔn ruɛɛ ni nyamɛ ni nyakuɔn gak. Ca cul ɛ tɛm däär kɛ arɛ. Ca wä ko jɔk dhɔa wäl bi wee. Ji̱n mi ci ta̱a̱ riäk cieŋ ɛmɛ ŋäc postcode. Ba kä ji̱n tätdi amath a ca̱cdä. Dieth läkä ciɛ ji̱n. Ɛ curia, ɛ nyantoria, ɛ ŋa, kä garia te kɔŋ te märia te tuani te Ethiopia kɛ tit. Bɛ raan kulɛ jiök gat gua̱a̱l in bi ri. Cäŋ kɛn kɛn ɛ cieŋ dɛn däär. Ɛ cieŋ kɛn ɛ cieŋ rɛɛt ɛ cieŋ kɛn kui̱ yɔ. Ŋun dɛn dɛn yɛ muc ciek. Cɛ wur in cɔal i̱ ca in dɔŋ yɛ muc ɛ ciek. Na lo̱w bä thuɔ̱k. Cɛ ŋa̱c yɛ kamɛ nyakuɔn ruɛɛmɛ. Ɛnɔ. Ɛ tɔ̱tɔ̱ cɔal kɛ dieth läkä ɣelä mi wee te nyam wa dap. Ba yaŋ thop. Ba kam ram mi dan i̱ mi lɛl di̱t. Mi dieth nyal. Bi wur bi tey. Mi ci duɔɔk wä jiɛ kɛ buɔ̱mdu. Bi ɛn guur ɛ dan bi ɛ ti̱i̱. Mi tɛ gar guur mi duɔ̱n thɔŋɔ. Mi tɛ mi guurɛ mi ci lät cɛr kɛn lät tɔ tiath thi̱n ɔ. Dit raan dee luä. Mi ci raan wee ta̱a̱ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ dee ri luä. Dit yɛ ko̱o̱t duɔ̱ɔ̱r, dit yɛ ko̱o̱t do̱kan. Dit mɛ nyal bä mɛ cɛ ben. Dit yɛ jiö nyamaar jäŋ kämɛ wä guiy gaatku. Cɛ jiäk. Kɛ ɣöö maar asasan thilɛ duer mi te rɛydɛ. Ɛnɔ ɛn dieth läkä thilɛ duer. Ram ci luäär ni ji̱ kɛ ɣöö bi dieth raan mi cäŋ ɛn ɛn ji̱n wur mi ti tekä biɛ cɔl. Mi ti kɛ duɔ̱ɔ̱r mi tɛm mi gäm biɛ moc. Cɛ tuɔɔk mëëdan ɛ wur mi cɔal Tap Juac mi ŋa̱ckɛ nɛy dee te Khartoum. Mi tɛm mi la liɛŋɛ mëëdan ɛ cɔal ɛ Ciɛtɛ. Ji̱ rep Ciɛtɛ mëë la tey mëëdan tɛm mi cɔal ji̱ nɛn ɛ Tap Juac kɔaar kɛ wi̱i̱ mëëdan ɛ gaabä. Cuɛ yu yiɛth ɛ Tap Juac mɔ tɛ jɛ lam ɛ yiɛl ɛ yu kam cieŋ. Cuɛ yu te thi̱n ɛ lap ka pi̱i̱r. Cuɛ tey ɣän run diaal män mëë nɛy ben la jiäk nɛy cɔal yɛ ji̱ nɛn ɛ ko̱ mëëdan ɛ gua̱a̱k kakä kä gua̱ndɛ. Ɛ mi nan ɛ cɔal ɛ ji̱ rep ciɛri. Mi ya wulɛ cɔl ɛ tɛth kɛ thok jalaani min dɔ̱ŋ. Mëëdan ɛ gaabä lɔrä kar kɛ wi̱cdɛ gua̱a̱th ji̱ nɛɛnɛ gua̱a̱th ka̱a̱ni. Tap Juac ɛmɔ mëëdan tɛ ciek mëë ben jiɛ ciek ɛmɔ ciek leni. Bɛ kɛ juey. Ca päl bä nɛn thɔŋ a cɔwdɛ ya jiö ti juey ca i̱ go̱r. Cɛ yu ben ya ben naŋ ɛnɛ kiɛn ya nuŋ Khartoum ya ben moc ilac. Mëë la raan ya gɔaa. Cɛ yu te Khartoum cuɛ yu ben jiɛn Tap Juac yu ɛ dieth gaat. Cɛ dieth ni na gaat da̱ŋ wäl wi̱c ɛ kɛl. Kä ŋuan ni dhɔl. Kɛ run ëë ci ben wä kam wä tam ni na juɔk wä wɛ ben ti juɔk gaat wä naŋ ni kɛl ɛ gua̱ndiɛn. Ci wee cië mɛ mëëdan ɛ ka ɛ dee tɛ ɣɔk te duɔth jɔr. Cukɛ wä kä ma kä mɛ wurɛ mɛ cɔal i̱di. Thil man ben cukɛ kam gua̱ndiɛn. Bɛ ya wä kam gaat ɛn gua̱ndit kɛ ɣöö ɛ wur mi gɔaa. Cuɛ ku wee gaat ɛ gaat ya gaat kɛ ɛ i̱ ci gɔaa. Cuɛ tap ku thiec tap ɛ gɔaa gat gua̱l ɛn ɣän ciɛ luäk. Wec ɛmɛ di̱i̱t ɛmɛ ci dieth ɛmɛ wec mi di̱i̱t. Tɛt pa̱nyɛ ci lëë ci kɛ dhi̱i̱t kɛ nambär. Wuni da̱ŋ wäl dee kɛ jiäni. Ji̱n wee ca i̱ bi päl baŋ. Ɛn tɛt mɔ guiy mɔ bi jiääk mɔ go̱o̱ri rɛy lëëni mɔ bɛ ka̱m ji̱. Ci tap wee dee ŋuk ku go̱o̱r ɣän dee la nɛn ciek. Cɛ wee ji̱ ciöönda diaal ɛ gat mi tɛɛr ram mi te nyual a lar ɔ. Dämaar bɛ kuën ciek. Cuɛ nyam mi tɔt go̱o̱r cuɛ Tap Juac kuën ciek. Cuɛ Tap Juac moc kɛ dokani yuɔk ko̱ dokani da̱ŋ rɛw rɛy ben tiɛw. Cuɛ jiök bi lät wänɔ. Maar bɛ te thi̱n nyieri ti ɛ mi wi̱i̱ wä la nɛ wakä kuɛn. Ba cuɔ̱ɔ̱ŋdu ba nuuny ji̱ kä dhɔl bä mi wi̱i̱ wä la nɛ i̱ wi̱i̱ lät. Jɛn dhɔl bä guiɛ yɛ guurun wurɛ mɛ ɛ dämaar. Näŋ gɔaa. Cu la ciaŋ mi gɔaa ɛn Tap Juac ɛn te yɛ bi loc nyuɔ̱ŋ. Kä yɛ bi loc Khartoum. Cɛ la lɛ wuleni kɛn duɔ̱ɔ̱pɔ mɔ ciaŋ gɔy. Ɛ ɣän a kua̱th ben. In wur in cɔal Ta̱a̱ Ker ya ci ben. Ala ɣöö bi dɔk ben dä. Ɣän la ruacɛ kɛ dɔk ni ciaŋ dhɔaŋ ni wä mɛɛt ni. Dɔk gua̱a̱r bä ruac cä nɛ ruac nyam mi tɔt mi ruac wänɛ mɛ. Dhɔr nan dhɔran kɔn diaal. Mi la cɔal ɛ ciëndɛ gua̱a̱ ciëndɛ gua̱a̱ kɛ ŋɔ. Ɛn cieŋ ɔ kɛl. Ci kɔn gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Kä walɛ mi tɛkɛ ram däk ciëndan ni kɔn diaal. Diɛ wecɛ thilɛ ciɛɛn mi mɔ ciɛɛn dɛ gua̱a̱. Mi bi kään yi wec cur dhɔr nan. Kɔn diaal bi pa̱ny ɣɔn bɛy. Kun cuɔ̱ŋɔ kɛɛl ɔ mi ca tɔ̱c ɔ mi ca yɔr ɔ. Kɔn diaal bɛ kɔn jiɛ. Ɛ di wurɛ mɛ ciɛ wutdan bɛ kɛ karap. Jɛn bɛ kɛ system mi muk fuul mi ca lät jɛ. Ca jiɔ yala amshi nafas haja dɛ. Kuɛ ŋa̱c ɣöö ram mi dee daiman. Tɛkɛ mɛckɛlɛ jɛn wurɛ mɛ dee. Ciɛ raan wec a assassin däk ɛ wec. Ɛn te di wec kuëël ɛ lɛl dhɔr ëëdan ëë pi̱i̱th ɛ thi̱n ɛ jɛn dhɔr ɛ moc ɛ buɔ̱m. Ma päth ɛ ni dhɔaar in cual ilɛr da̱ŋ wäl wi̱c ɛ bä kɛl mëëdan kɛ 2012. Banyɛ kɛ piny ɛ ma päth ɛ ni da̱ŋ wäl wi̱c ɛ bärɔw. Bärɔwdiɛn ɛmɔ ɛ wur nyuŋ mi ci ben. Nyuɔ̱ŋdɛ kɔn diaal dee ci ben dɔk. Tëë pay ben cuɛ kä ben rialä kä cuɛ kä käp guäth kɛl. Cuɛ kä wä nyuɔ̱ɔ̱r kui̱ mi. Cuɛ ɣɔ̱diɛn luäŋ kɛ ɣöö dee kɛ lak dee kɛ te pay yam. Ɛnɔ cuɛ kä ko̱m ko̱m ɣöö kui̱ mi cuɛ tha̱a̱ŋ diɛn rɔ lim nä no̱o̱r bo̱o̱r cuɛ tha̱a̱ŋ diɛn rɔ lim nä min cɔalɛ rum no̱o̱r. Tha̱a̱ŋ diɛn no̱o̱r ni cuɛ rɔɔdɛ moc pay yam in gɔ̱ŋ ŋa̱ wänɔ. Cuɛ te thi̱n. Cuɛ cɔl ɛ payam da̱ŋ wäl wi̱c ɛ bärɔw mi tɛm mi la̱t kɛ lɛrä ba cɔl. Wur ɛmɔ cɔal yɛ yieen diɛɛt wur mi bäär mi ŋa̱c yɛ ɛn dɔk diaal ɛ bä li̱w thilɛ ram len jɛ bäär. Cäŋ ɛmɛ yi cuɔ̱ŋ ɛn ɛn til ma jiääk ca leny ɛn til ma jiääk. Ko in jak kɛɛl i̱ wä run ɛmɛ. Ko nɛy dee la bäär ɛlɔ̱ŋ ɛn dɔk ɛn jakɛ kɛnɛ wur mi cɔal ɛn til ma jiääk. Ɛ kɛn nɛy rin bärä kɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy lɛr. Ɛnɔ. Ɛ yieen diɛɛr mɔ mëë yɛ wä nɛn bärä kä cɛ la wur mi di̱i̱t kä cuat ɛ cuŋ ɛ pi̱. Ɛn walɛ mɛ mɛ cɛ jɔɔc ɣöö kɔn kɛ kɛ ram mi bëë mi bä kɔn bi lɛl. Kä ram mɔ ciɛ dieth läkä. Ɛn ni ram mi cak a ni ram mi separate kalis. Cär mi cɛ la̱r yɛn la̱k. Ɛ ciek ram mi wa dieth ni ɛ gaat mi ŋot ciëndɛ. Ci cɔwdɛ cia wur mi di̱i̱t. Ci cɔwdɛ cɛ niɛm cɛ la luc. Ci cɔwdɛ ci te problem somewhere. Bɛ mäthdɛ mi nhɔk ɛ bɛ jiö math ɛ nyamɔ mi cɛ inhɔ. Kä ku dieth gaar gat gua̱l in. La mi lɛl ɛ wä te nyär ɛ ban nyuak. Nyam bi jɔɔy ɛn wa kuɛn bi kam cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Ba cɔl dieth lɛ kän nɔ. Ca cɔl pilan cɔl yɛn ɛn gua̱n. Ɛnɔ. Kä ram ɛmɛ ba ciötdɛ ben gɛr kɛ 89 kɛ 90. Mäni walɛ. Dieth yɛn ɛn thɔŋä ni nyiman in guurɛ cɔal yɛn Nyakuulä. Kui̱ thɔɔc luaak ŋa̱ckɛ yɛ juɔ̱ɔ̱n diaal i̱ tekɛ thi̱n. Ciɛ ruac mi no̱o̱ŋɛ in frak. Ɛ ruac mi clear. Kä cä nɛ mëë cä la̱r jɛ ɛn ciɛn dɔ̱a̱n ruac a ciɛn guäl lenda. Tɔ ba kɔn ni juɔk kɛɛl kɛ kɛ. Ɛ ji̱ ciënda mi̱eth kɔ kɛɛl, kuën kɔ kɛɛl. Kuɛn kɛ nyal thɔŋ mi muɔc kɛ yaŋ. Kuɛn kɛ nyal pëëdä bä muc yaŋ. Cäŋɛ ni nyaatdä bä mi cɛ la nyal cɛ jɔɔc kɛ kɛ ɛn thɔŋɔ tɛ ram kuɛn jɛ. Dee kuën ɛ la nɛ kɛn ɛn thɔŋɔ dee pärä kɛ nyaŋ ŋu ya kuën. Ca dee mi wee ŋu yɛ lɛl ɔ. Dee la nɛ kɛn ɛn thɔŋɔ ko cieŋ wä lenda. Ɣöö ci lɛl ɛn ca kia wulɛ lɛl in cɔ nyaadun ɛ ya lɛl ɛnɛ. Beth i̱ ci ɣɔk ti nɛ nööŋ cakɛ dee mɛ jiö duer ɛn ɔ yɛ lɛl. Ɛ ram ɛ ci nyuur ɛ wänɔ. Ca dee mɛ tet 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 kä lɛ ɛŋu bia nyaadɛ lɛl ɛnɛ thilɛ kɔn ruac ɔ kɛ kɛ. Mëë dan kä Katum yuɔ tuɔɔk tɛ nyam ba nä riɛm ɛ ya kuɛn ɛ wur nyuŋ mi te thi̱n. Cuɛ cɔl ɛn ba nä run waŋ mëë a ruac wä lat. Cuɔ kɔ ruac nhɔ. Kä ba talata yom yuɔ ben thieen ba nä cia lɛl i̱ ya jiɔ ci gɔaa kä lakin thiɔɔk duɔl mi ba nä mɛ ya ŋun. Lakin duundɛ ni ɣöö nyal nhɔk ɛ cɔwdɛ. Inɔ. Cu duɔ̱ɔ̱r gɔaa kɛmɛ weni kä ɣɔ̱käni kä mɔ yia ji̱ ɣɔ̱ɔ̱di kɛmɛ lɛt. Ci kac gɔaa ɛn ba nä riɛ. Ɛnɔ bä tɛ nyarɛ dɔ̱diɛn bä mi kanɛ ni tɛ juey. Mëë cɛ lar ɔ mëë bɛ thia̱a̱ bɛ li̱w cuɛ wee nyamɔ jɛn ɛn bä thil tädi. Mɔ bä thil ɔ ɛ wur ëëdan ëë go̱o̱r yɛ kuën. A jɛ kuën ɛ jɛn. Jɛn a bi wä guäth dɔ̱diɛn. Mëë ci kuën mɛ cop ɛ puc mëë nyal bɛ wee lɛ raar kat. Cuɔk kɛ cuɔ̱ŋ nɔm bum kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ mi luɔt. Cuɔ ben a wäär. Kä kɛ da̱ŋ wä rɔ ram tɔt lakin kɛ diɛɛr ɛ ciënda. Mi ciɛ wä jiɛ rɛy wundɛ ruac kɔ ɛ ram mi tɔt. Cu riet dɔl la ric ma fi. Ɛnɛ kɔ̱ in di̱t nɛ wɛɛni ni ciɛ nyɔk wi̱c juet. Di̱t ni jɛn ɛ kuɔn rɛy ɣɔn cu riet ciɛ wur mi tɔt. Ɛnɔ. Yaw mëë ca wä ya ruac wä nhiet ca wä jiɔ nyamɛ tɛnɛ tɛnɛ cuɔ wä cuɔ thɔndɛ wä go̱r. Cuɔ wä a jämä ni ram mëë tëë kɛɛl cɛ wä ni lazim nyamɔ ba kuɛn a cɔwdɛ mëë ya lat ɛn banä. Kä mäni walɛ ya kuɛn ɛn cɔwdɛ mëë cɛ lat. Tekɛ ni kɛɛl män tekɛ kɛn a America. Ciɛ wä cieŋ. Ɣän dee lɛ lo̱n cieŋ. Ca dee lo̱n cieŋ. Lakin ni ɣöö mi ci rɔɔdɛ lot ba lat kɛ gua̱a̱dɛ. Kä mi ci ku cop bä ni ɣöö mi däk dɔk bä. Ci nɛy dee lɛ tëk ɛ gɔaa mi dee nɛy nhɔk. Bi nɛy lat nɛy nɛn jiäk kɛ ɣöö cɛ gɔaa mi däk dɔk bä gulɛ la ŋa gulɛ. Ko̱ŋ kɛɛmɛ mi ba wuc. Ɛ mi bi wulɛ gɔaa mi bia dɔaa ŋa. Ɛn walɛ mɛ. Wec inan thok pa̱a̱n inan thok pa̱a̱n lɛrä kɛ bä liwdɛ wɛy yian ɛ bɛth jiök. Jɛn i̱ wɛy yian ɛ thɔŋɔ. Mëëdan a cualɛ dɔɔr yieen dhuɔ̱ɔ̱r. Ɛ wec dhuɔ̱ɔ̱r dee gɔaa ɛ wec inan kɛ bä liwdɛ. Bɛ kɛɛn ɛn ɛ bɛ rɔɔd ɛ guul bɛ wen ɛ ɣɛn nyɔny wɛn ɛ ɣɛn jɔ̱ɔ̱mi. Cual ɣöö yɛ pan yieen dhuɔ̱ɔ̱r nɔ bä liwdɛ. Mäni ɣöö bɛ ben thiëëc ni ji̱ dhɔaar rual i̱ kui̱c ɛ dɔ̱diɛn ci ba puɔ̱ɔ̱r ɣɔ̱kiɛn. A walɛ mɛ yɛ tuɔɔk. Nɛy tin cual i̱ Ciɛ Luɔm kɛnɛ Ciɛ Mär. A ji̱ cieŋ ni kɛ 2012. Tekɛ kɛ payam mi tin jɔk in ruac payam ni ti ya bä ŋɔ̱ɔ̱n a di bä. Cieŋ kɛn tëë la lät mëëdan, mëë la lät riäŋ dɔŋ, mëë la lät juɔ̱c tɛr, mëë la lät wur in cɔal ɛ naaydɛ ɛ buɔ̱m diɛw. Ɛ buɔ̱m diɛw ɛ wur mi di̱i̱t. Di̱i̱t ni jɛn kɛ gari. Ɛnɔ. Cikɛ ti thi̱n ɛ ruaacni dhueecdɛ. Ɛnɔ. Thilɛ kɛ. Ɛ nɛy tin cɔal i̱ Ciɛ Mär. Kɛnɛ Ciɛ Luɔ̱ŋ. Raan ɛn ɛ däman. Jäl kɛ kɛɛl. Ɛ nyan diɛɛr ɛmɛ mɛ kulɛ tëë mɛ ca kɛlɛ. Ɛ ka kä gua̱ndɛ mi cɛ yieth. Ko̱mɛdan ɛ lɛr ɛ dɛɛ. Teni ji̱ känith ɛ thi̱n. Kɛnɛ kɛn ji̱ kumä. Ɛn mi ɛn ɛ pan mi teni gölä. Gua̱th ɛ la ciaŋ ɛ kulier. Ɛn juɔ̱ŋ. Ɛn nyan diaar ɛmɛ rɛ yiër. Lɔn ɣɔk thi̱n. Thilɛ raan mi ciɛŋ jɛ. Mëë ca ti̱i̱m ɛ wur mi di̱i̱t mi wee ɣɔk kɛy ɣɔk kä bi wä laak ɛ gɔaa. Cu wur mi di̱i̱t mi cɔal jɔɔp ɛ thuɔɔk yɛ wä yieth. Ɛ ciëëndɛ. Ci nɛɛkɛ diaal ɛ nhɔkɛ. Cukɛ ben gek kädɛ bi ram ɔ ben bɛ ben moc kɛ gua̱a̱th. Cärkɛ tut puɔ̱c. Cɛ moc kɛ gua̱a̱th. Ɛnɔ ŋa puɔ̱c cɛ moc kɛ gua̱a̱th nath ta̱a̱ puɔ̱c ni na ŋa̱a̱ni kulu. Cɛ kɛ moc ɛ cieŋ in guäth na. Ɛnɔ cɛ kɛ moc kɛ gua̱a̱th. Cieŋ ɛ gek kädɛ. Ɛnɔ ɛ tut puɔ̱c mɛ te nhial tuurɛ. Tekɛ nɛ in guäth na ni ga̱ri. Nhial tuur bɛ ben ɣöö koonä ɛ thɛn ɛ ka̱m ɛ thia̱kdiɛn. Ka̱m wä thɛ ben inat ɛ tɔrɛ. Ɛ wulɛ rɛ mɛ ciɛn ɛn gua̱a̱th ɛnan. Bɛ ben can ɛ ɣöö kook. Ɛn inan ɛ ɣöö kook ciɛ jɛn dhɔrɛ, dhɔrɛ mëëdan ɛ jɛn lɛr, jɛn nyandian. Kä ram ɛ moc ɛ gua̱a̱th nyuurä, gua̱a̱th cieŋ. Ɛ jɛn jɔk bä thuɔ̱ɔ̱m mɔ. Jɔk bä thuɔ̱ɔ̱k tɛkɛ wuni. Kaat kɛn te ci tha̱a̱ŋdiɛn wulɛ dɔ̱k dɔ̱k tha̱a̱ŋdiɛn ɛn rɛy cieŋ jak kɛ kä tha̱a̱ŋdiɛn a rɛy dɔ̱k. Ɛnɔ ci ɣöö run no̱o̱r tha̱a̱ŋdiɛn a wi̱ni kɛn a thi̱n. Kä ŋunɔ a gua̱c cieŋ rɛn. Mä walɛ mä jɛ ben jɔɔc mi ci nɛ wurɛ mɔ cɔal i̱ jɔk bi thuɔɔk mi ci jɔk kɛ kɔ̱a̱c. Mi ci ji̱ ciëŋdiɛn diaal ci ben gek kädɛ. Ci wec ca bi leth ca jakä payam. Mi bi na cieŋ thi̱n. Ci nɛy ti kɔn tin cɔal i̱ Ciɛ Mär kɛnɛ Ciɛ Luɔ̱ŋ tin tɔ ji̱ cieŋ. Ci dee ben wuɔɔth thi̱n. Tɔ dee gaak cäŋ gaarɛ da̱a̱r rɛw. Ma nɔmɔ mi jiɛn ɛ thukdun ɛ ram ɛ däk ciëndanɛ. Kä dee ɛ päl kɛ ɣöö ram ɛ bɛɛkɛ da̱k ciɛ raandan. Tɛ nyam mi duut tiit mi cä nɛn ci yuk ruac mi naan. Mɔ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kä tha̱a̱ŋdɛ mɔ ɣöö kui̱ ɛŋɔa. Cɛ ŋäcnɛ yɛn in la̱rkɛ. Ɛnɔ. Wec ɛmɔ a wecdun. Cia dee kɛ lëë mi dee wänä kä wur in cɔal ɛ ta̱a̱ ker kui̱ thuɔ̱c i̱ ben luäk kɔ. Dee jɛ luäk di kä raan ɛ thar ɣööth mëëdan jiɛcni kɛnɛ dieny. Tɛkɛ mi ŋäc ɛ gɔ̱ cieŋ. Ni min dee yɛ wä jiöön ɛmɛ cuɔ̱ŋ ŋu kä mɛmɛ duer ŋu. Ma ram mi la la̱t ɛnɔ ram mi ŋäc gɔ̱ cieŋ. Bɛ jɛ ku la la̱t cieŋ gua̱l ɛn wa ŋa̱r cieŋ dhuɔ̱ɔ̱r ɛŋu. Cieŋ gua̱l ɛn ɛnɔ. Cieŋ luɔm ɛ kac mi te di̱i̱n. Cieŋ mär ɛ wa ɛŋu mi lɛl ɛn mi da̱a̱ cieŋ. Ɛ kac mi tëëdi mi lɛl ɛnɔ. Kä jɛn mëë tiak kɛɛl ni kä ŋak ni kä ŋak. Ɛŋu mi cia tënɛ mɔ. Cɛ dee wä lar mä ni raan thuɔ̱k. Kɛ ɣöö jɛn thil lɔcɛ wäthani kä thil lɔcɛ cieŋ. Ram mi bëë mi däk ni ɣɔw kɛ ɣöö wee lä mi wi̱i̱ dɔk wä da̱k. Bɛ kä ba̱ny ŋui̱t lo̱cni ci ram rɔ bi liŋ kɛ ŋak. Bɛ wä guäthdɛ mi wɛ thi̱n. Kuɛ wä cieŋ Mayɔm kɛ kuɛ wä cieŋ ni kɛ kuɛ wä cieŋ wherever kä Jubɛ. Gua̱a̱dɛ ma yɛ rɔ kuën thi̱n gua̱th mandaarä ni mɔ. Bɛ wä tek thi̱n kɛ kɛn yio̱w dɔɔk di diaal inaŋ di. Ɛnɔ. Kɔn te barnamij in cä liŋ. Ca bi lɛ lat ni. Bikɛ kɛ barnamij mi malian. Bikɛ ɛn te di kɛ barnamij mi pul mi malian. Dhɔr ɛn te di in thalɛ rɛ mi nanɛ bä liwdɛ. Kɛ gua̱a̱m a bi ben kɛ lɔŋ ruan. Kɛ dɔ̱ŋ ba cɔl ɛ dhɔr a rɛ diɛn. Ɛnɔ. Ɛ ruac i̱ ŋa̱c ɛnɔ malumat ɛ thadär tin bee piny. Ɛn dɔɔk ɛn gua̱th mi kuɛl ɛ päli ba ko̱o̱n a tin bee kä Jubä. Bia wuɔɔr rɔ̱diɛn mi wiaa wä thuɔ̱k. Kuɛl ɛ ɣöö jɛn ɛn la̱t inan in di̱i̱t inan in la̱t ɛ ta̱a̱ ker. Jɛn wum dääni dɔak. Ɛmɛ wur cia dee wä rɛydɛ. Ni thil ruac ëëdan ëë la rɛɛ wur ëë jiɛc rɛy nath. kɛ cay. Wurɛ jiɛc rɛy na biɛ wul jiök kä kuäl jiɛc tɔ̱ di kual lan ruac payam kɛ lar ni ruac, kɛ lar ni ruac, ruac cieŋ. Ta̱a̱ ker ciɛ wutdan mi dee ruaacni kɔn bi lat ɛ jɛn. Ɛnɔ nɛ walɛ mëëdan ëë la tɛɛr riɔ̱ŋ dɔ̱ŋ mëë la tɛɛr lɛr a. Thilɛ ram mi la nhɔk ɛ bi gaak kɛnɛ raan kɛ mun. Mi ca wä nööŋ ruac ɛ tɛɛr ruac cieŋ mi la̱t ɛ bɛ jiön ɛ jɛn wä ɣän gua̱n muɔ̱ɔ̱n. Cä gɔaa ɛn ɣöö bä ruac muɔ̱ɔ̱n wä la̱t kɛ naath. Jɛn wä wiaa kä ŋak, wiaa kä ŋak. Bɛ lat inɔ. Cɛ na däk kä mun ji̱n ŋak tin kui̱ bi ŋak ti kui̱ cɛ lat. Mänä kuɛn dɔŋ bä dee jɛ ŋa̱c ruac yɔ. Ɛn ɣöö mun ci wäk thi̱n kä ji̱n gua̱n muɔ̱ɔ̱n kä la̱t kɛ ni mɛ te rɛydɛ kɛ mun. Bi nuan. Ko ba i̱ wä ciɛn ɛ mun. Cɛ ŋäc. Dee kulɛ wä ŋa̱cni nɔ. Idarɛ bita hukuma mi lätdi kä sulta bi puɔɔr kiɛ ni wä sulta wä na ciëëni. Ɛ ɣöö bi na te payam. Ciɛ rɛk nɛ mi nani la la̱tkɛ. Mi kua wä la̱tkɛ la rɛɛk cɛ ta̱a̱ la te naath. Mi ca wee a dɔk ba yɛ ŋuɔ. Ɛn dɔk ni wän ŋa̱ckɛ la̱t ɛ kɛn. Ko hilɛ to hilɛ ŋa̱c ɛ rɔɔdɛ. Mëë dan la cieŋ ɛ dhɔr mi cɔal ɛ Tuluŋ. Tuluŋ ɛ guɔl ca gul ɛ yiër. Tɛkɛ kui̱cɛ tɛkɛ thar ruɔ̱p kɛnɛ wi̱i̱ ruɔ̱p. Cieŋ kɛ nɛy tɔ. Ɛn thar ruɔ̱p mɛ bɛ ŋuɔ̱n ɛ däär ni gua̱th ma thi̱n mɛ te wur mi cɔal ɛ Giɛl Gaa Luaak. Kɛnɛ wur mi cɔal ɛ Buɔth Mar. Kɛ wur mi cɔal ɛ Gat Lɔkuɔn. Bɛ te kui̱ ɛmɛ bɛ ŋuɔk kui̱ ɛ dɔ̱diɛn. Bɛ wä guur raan ɛ wur mi cɔal ɛ Wuɔr Bɛy ni Jɔw ni Thɔŋɔ. Kɛnɛ wur mi cɔal ɛ Gat Luaak Nyuɔn. Kɛ Tut Puɔy. Tut Puɔy Nya. Bɛ wä guɔɔn ɛ kɛ ŋuɔnɔ. Ba cɔl in pee mɔ, pee kiem ba jiɛ. Bɛ wä nyɔk kɛ ŋuɔ̱t däär ɛ wi̱ni mi. Bɛ wä naŋ ni kä wur mi cɔal ɛ Biɛ Tap. A wee ni wur mi cɔal ɛ Cäŋgul. Bɛ naŋ ni kä wur mi cɔal ɛ Jiëë Bɛ Dɔɔy. Bɛ naŋ kä wur mi cɔal ɛ Ca Tim Wan. A wä kä mëëdan Yiëë. Bi wä ni kä Ko̱r Juɔr. Bi wä ni kä Puɔl Jäl. Bi wä ni kä Ko̱r mëëdan. Bi wä ni kä Tuɛl Kuet. A wee ni mi bi wä ni kä Kac Col kui̱ yiëër kui̱ dɔ̱diɛn ɛmɛ. Jɛn ɛ ba wä ŋa̱a̱nɛ Can Jäl kɛnɛ wur mi cɔal ɛ Dagul. Cɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ kui̱ yɔ ba cɔl ɛ Thar Wuɔ̱p. Ɛnɔ ɛ Tuluŋ ɛnɔ mɔ. Ɛ kui̱ yɔ bä li̱wdɛ ba cɔl ɛ Tuluŋ. Ɛnɔ tɛkɛ thapäm da̱rɛ wä rɔ̱diɛn. Ɛ kä kɛn cieŋ kɛ bi aman. Mi tɛn duniɛn mi la̱rkɛ ba lan ɛ kuurä. Ɛ? Ɛn ni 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 kɛ wur mi biɛ wä ŋu kui̱ dɔ̱diɛn tɛ mi cɔl ɛ Biɛ Lɔac kui̱ dɔ̱diɛn. Ɛnɔ la Biɛ Lɔac kɔŋ. Biɛ wä yum kui̱ yiëër ɛn thɔŋ mi. Biɛ wä naŋ ɛn Biɛ Lɔac ɛmɔ. A ben ni kɛ wur mi cɔal ɛ Geŋ Ka̱a̱c. Biɛ wä nyɔɔn ni kɛ naŋ ni kɛ wur mi dɔ̱diɛn mi cɔal Tap Luɔ̱ɔ̱c. Biɛ ŋu nɔnɔ bɛ wä ni ɛ Titil. Biɛ bɛ naŋ ɛn ɛmɛ wɛ ni kɛ Malɛ Dup. Jɛ ni. Bɛ wä mäni wur in cɔal ɛ Gat Kek Duɔl jɔk ni thɔŋ. Ɛnɔ nɔ cɔal yɛ dhɔl lueel kɛ bä liɛwdɛ kulu. Ɛnɔ. Jɛn ɛn biɛ bɛ naŋ ni kɛ ŋa ni kui̱yɛ. Bi bɛ mäni ni gat in cɔal ŋu. Ɛnɔ. Ɛ tɔ̱tɔ̱ diaal lɔ ba kɛ cɔl ɛ thapäp kɛl. Mi ci wä cop ɛ Titil kui̱dɛ mi dɔ̱diɛn ba cɔl ɛ Rom. Biɛ Rom mi bɛ rɔɔdɛ gul bɛ la Rom ɛ ruaadɛ. Ɛ wä naŋ mäni kaar. Ɛ wä näk ɛ ni näk ɛ wa̱a̱y. Ɛnɔ nɔ ba cɔl ɛ Rom ɛ nɛy tɔ̱ diaal ɛ kul. Ɛnɔ. Ɛ ta̱a̱ ba lɛ Rom. Ɛ? Ku kɛn ca 1000 ya cop ɛ kɛn. Ɛnɔ. Kɔ ɛn thapäp mi cia 2000 cop. Kä mi cia 400 cop. Kä mi cia 300 cop. Mi tiakä 250 ba yɛ moc kɛ gua̱a̱th jɛ nɛy tɔ. Ro̱ŋɛ kɛ ɣöö dee te payamdun. Lakin payamdun ba yɛ moc ɛ duel gɔ̱rɔdun kɛl kɛ cɔp kɛl. Kɛ ɣöö kuɛ yɛ ca yɛ bi moc cɔp ni tɔ ŋuan wi̱i̱ in ci cop. Bia te cɔp kɛl kɛ ruaadɛ. Ba nyin wun supply kɛ turaŋni ba nuŋ jɛ. Ɛ nɛy tin kɔn in di̱t. Bi nɛy ti di̱t ti te gua̱a̱th mi di̱t ba wä moc cɔp ni da̱ŋ rɛw. Cu nɛy kɛl moc kɛ cɔp kɛl kɛ ruaad bi mi̱th thi̱n. Kɔn 250 nɛy ti tɔt. Ɛŋu mi da̱a̱n ɛ ciëŋdan ɔ? Ɛn te di mi yɛɛ wä ŋa̱c. Yɛn gat i̱ yiëë mär. Kɛ jɛn gat yiëë luɔ̱ŋ jɛn ciɛ mär bi dhɛt kɛ ɣöö jɛn tin wä kɛ lem wä lel. Ɛnɔ. Mä luäk kɔn dɔk kärɔ̱dan. Kualɛ ben ɣöö nhiamda kɔn dɔk tin kɔ̱ŋ cɛ mɔ banɛ lat kɔn ɣɔ̱dan ɔ. Thip wä ɛn juac ruɔli ti. Cakɛ go̱o̱r. Ɛn di̱t inan ila liɛŋɛ ɛ cuɔkɛ lɛ kɛ ɛ yɔc bɛ lɛ thil kɛ thar ɛ tabalɛ nath ta keri dol. Nath Gatluak Nyani, nath Gatluak Nyalual go̱o̱ni dol. Ɛ kɛn ti la kiɛt ɛ di̱t inan ɛ dɔk ɛ cuɔkɛ lɛ lat ɛ yɔc bɛ lɛ thil kɛ thar. Yɔc bɛ lɛ tɔ cam ŋɛ kɛ jɔm bi thuɔk ɛ pany dɔk bi thuɔk cakɛ nyɔk ɛ lɛt. Ɛnɔ. Bi bɛl in cualɛ bɛl ya kueŋ ɛ tuɔɔc ni di̱t bakɛ lɛw ni ruel ni pany ŋuan ni pany dhiec. Ɛnɔ. A wek kä pany bä kɛt bi wul pur kɛ na. Ko cuɔ̱ŋ ni pany bä rɔw bi many tap bɛ raar. Ɛnɔ. Kɛn bɛl ɛn tɔ. Cu yɔc kɛn diaal bakɛ cam ŋɛ mäc ɛmɛ bi mac ɛn a kulu. Mä cieŋ bä mä thi gaat kɛ ɣɔk mä yi gaat diaal mac. Bikɛ thuɔ̱ɔ̱pä ba bɛl in di̱t bä bi ŋun mä bakɛ wuth nɛ pany diɔ̱k. Ko cam ŋɛ kɛ. Kä ma cieŋ mi te ɣɔk ba gaat naŋ wi̱i̱ni. Bi duɔth ni nɛy tin di̱t bi na lɛ niɛn teti. Bi na lɛ but teti bi lɛ mi̱th yɔɔ. Ɛnɔ ba rɛy lɛ no̱o̱ŋ kiir ba nä ba cam. Bi ŋu lɛ teti muny muny ɛnɛ mäni ɣöö bi pany diɔ̱k ben mäni ɣöö bi pany ŋuan ben. Ma kun a lɛ pur ɔ ba bɛl in di̱t ba wä ba jiɔ̱ŋ ba tuɔc in di̱t ba wäc. Ma ya wäc ɛ ba wäc ɛ tuɔc mi tɔt ba ti kɔn diaal i̱ duɔth thi̱n ba wul ɛ cam. Ba cɔl ɛ ya tuɔc wäc. Ɛnɔ ɛnɔ. Nɛy ti̱ti̱ mi wee wä luk kɔn kɔɔdan a dhɛ dɔk. Bä cieŋ luɔm bä cieŋ mär bä kɛ jo̱o̱k ti a duer. Duer wunu ɛ ɣöö jɛn cia wä ka̱p kɛ luk. Kä nɛy ti̱ti̱ cieŋ kɛ kɛɛl. Na̱ŋ wän. Lotdɛ ni ɣöö jɛn ɛ tɔ̱ cia kɛ dhiee cia wä wä rɔth kä nɛy ti na̱k kɛ kɔn na̱ŋ wän. Nɛy ti̱ti̱ tekɛ li̱th na̱ŋ wän. Kualɛ go̱rä mä jiɛrɛ mä bi bee kɛ rɛy. Ba yo̱ jiäk kɛ duɔ̱ɔ̱pdun tädi. Nɔnɔ cia ɛ dui̱r dee la̱r kɛ nɔ dɔktɔ yɛ kɛ. Kɔn dɔktɔ kɔŋ dɔɔk rɔy. Dɔɔk kä jiömɛ cia la̱r cia gua̱a̱dɛ. Cia kɔn dee wä lep luk kɛ ɣöö nɛy ti̱ti̱ jalɛ kɛɛl na̱ŋ wän. Ɛŋu mi no̱o̱ŋ ruac mi di̱i̱t mi cä nɔ? Ɛnɔ ciëndan. Ciëndan ni wän thok kɔn wuɔ̱ɔ̱k kɛ nyin ciëëni kɔn. Wuɔ̱ɔ̱n te kuan ɛ lɛ nɛn kɛ ben wur mëë cɔal i̱ Taban. Kɛ ɣöö bɛn ni ɣä cu mal ben tiw cuɛ ben kɛ däk dhɔran. Tɔ̱tɔ̱ diaal i̱ yakä mɛr ɛ mëë ɛ dɔk. Ca wee yuɔk ɛ lɛ kɛ yäc bɛl thil kɛ thar. Ca wee jɛ ro̱o̱l i̱ yia ben ɛ nyuɔɔn ɛ thil ŋu bi thɔaar. Jɛ nɛy ti ro̱o̱l in bee gölä cia ben kɛ däk ciënda. Ɛ thil ŋu bi thɔaar ɛ bia thɔaar bia yɛn ɛ puɔr puɔr. Ca dui̱r. Mëë la kiɛn rɛy cieŋ ba puɔk. Ɛ jiö ɣä ro̱o̱l i̱ yia ben ɛ nyuɔɔn ɛ thil ŋu bi thɔaar. Ɛ gat wuɔ̱n kuɔth ɛ wä ruac ni nyuɔɔn wä a dɛɛny jaak wä ni ciëndɛ. Nä rɛy pa̱a̱r yɛm. Ɛnɔ. A dɛɛny jaak ŋa̱c ro̱o̱l. Ɛ gat dɔ̱a̱n ruɛɛ a kut wuɔth ɛn dhɔru ci ro̱o̱l bi riet. Ɛ juɔc kɛn diaal mäni ji̱ in kuuc. Gat nya tho̱ŋ gat nya yaw. Wec ma buur. Ɛ tɛth ɛ yiër ɛ mɔ riam dɔ̱r. Wec ma buur ɛ ŋa ɛ käp riɛl tho̱ŋ. Cualɛ ɛ ma buur ɛ thäkɛ. Ɛnɔ. Ɛ wur ci muɔ̱ɔ̱r ɛ käp riɛl tho̱ŋ. Ɛnɔ. Ɛŋu ci ŋualɛ. Min bi tuɔɔk tädi kä jɛn dɔk ti ma thäk ɛ pi̱i̱n. Ta ker ciɛ wur ciɛ nal. Cäŋ lat nɛ nyin kɔn janɛ go̱r. Ko̱ra mi juɔrkɛ nɛ a ji̱ cu mal ben tiw. Kä ba ben däk ni ciɛ nal. Cärkɛ mi la cual i̱ puɔt ta̱a̱ in bi̱i̱n. Gɛn cieŋ mär nyuɔrɛ. Cieŋ ɛ kɛl cieŋ guur lendun. Kä jɛn cieŋ luɔm bä biɛt ɛ bä cuɔyɛ guic cɛ mi tɛm mi jiääm ɛ alɛ rɛy cieŋ guurun. Ko̱n ɛmɛ mi ka̱m marɛ dɔk diaal. Kä diɛw ɛ bä kɛn cieŋ mär bä ka̱m mar. Mä ram mi ci ben i̱ ta̱a̱ garaar ba ben no̱o̱ŋ ɛn garaar ɛmɔ. Bɛ thuɔ̱k banɛ yɔl kɔn dɔk diaal. Kɛ dɔ̱ŋ ɛn garaar bä dee ŋuɔ lɔc gua̱ndɛ bä. Who knows? Ɛn garaar bä dee wä bä. Dee guiɛ a jakä cɛ dee lät ɛn garaar liɛl ɛmɔ. Dee guiɛ a jakä dee cuɔth bä. Ɛŋu? Ɛn wee yiw te diɛ. Ɛn wee yɛ gu wee ba. Ɛ gua kuany ni guiɛ lɔɔr ɔ ba wee yaw. Ɛ ci ku te rɛydɛ te luɔr. Cäŋɛ nɛ dieth juaar mi ɛ ben bä mi cɛ ben kä ɣöö bɛn ɛ da̱k ba jɔɔc ji̱n dieth juaar bini. A ruac kɔ kɔn ji̱ cieŋ mɛ la̱t kɛ jɛ bä. Dee kulɛ ram mi ka kuɛn ɛn jop tɛɛ lëw a thɛl ta̱a̱ jop in cieŋ mɛ. Mi a wee go̱rɛ dee yuɔr a rɛ dee wee jop in da̱n i̱ ci duɔth cieŋ mɛ jɛn ɛ ba da̱n ɛ dɔ̱. Dee wee yäät ɛ cu bak dee wä. Kä dee wä gua̱a̱n ɛn dɔk. Ɛŋu mɛ mɔ mec kɛl? Cuɔ ciëŋdan däk. Yɛn ciëŋ luɔm. Nyuɔrɛ. Duer mi luuk kɔn dɔk dee wee yieth yɛn ciëŋ Matiaat duer kɛ ɣöö di. Ɛ jɛn dee yi wä kɛ lem. Cia wä kɛ lem wä jɛn nɛmɛ. Cia wä kɔn ji̱ mëëdan ɛ thuɔ̱k. Cɛ lɛ wä ben la wä nyɔk lär yɛ garikiɛn ni jiök ɛ wä lät. Ca wä jiök wä lät ni ɛn ɛ la̱t ɔ kɛ ɣöö bi wä lɛ gaak. Ciɛ jɛn wä. Mä ruac mi dee la̱t mä nä wur mä mɔ wur dɔ̱k mä thuɔ̱k. Kɛ wur mi la̱t nyin dɔ̱k. Dee wä duɔl kɛ nath lo̱l gat kuɔth ni nath lam bueth ni nath ma ŋuin ŋuin ni ti kɔn. Tekɛ mi ŋa̱c kɛ ŋa̱ri nɛn cieŋkiɛn ŋa̱c kɛ kɛ kɛ. Mi dee kɛ wä ruac nyin ni dɔ̱k ŋa̱c kɛ wä diɛn ŋa̱ni. Ɛ kɛn di dee nyin yɛn ben nööŋ. Nath bi ta̱th thuk in dun munu. In tɛt ti jip nath dee dee nath min dun. Mi dee la̱r jɛ wur ɛmɔ cuɔtdun jut. Min dɔ̱diɛn kä ji̱n nyam ɛ tɔr ɛmɛ ci ruac cɔal i̱ Susan Tap Ga̱a̱y. Mi kuël ɛn Tap Ga̱a̱y ɛmɛ mɛ te kuɔl kɛ Tap Ga̱a̱y ɛ bä thuɔ̱k. Ka yɛ wulɛ ŋa̱c ko ŋuan kɛ Ga̱a̱y ni ŋuan ɛmɛ te Ga̱a̱y bä thuɔ̱k thi̱n mɛ thia̱kɛ. Ko mɛ Ga̱a̱y bä thuɔ̱k nen kä ci dee wee ciëŋ ba puɔ̱k. Ko ta̱a̱ Ga̱a̱y bä thuɔ̱k nen bä. Kɛ Ga̱a̱y bä thuɔ̱k ɛmɛ mɛ kulɛ te dhɔr ɛmɛ kualɛ lat ɛn walɛ mɛ dhɔr guändɔɔn ɛmɛ. Ɛnɔ mɛ te nyan diaar ɛn walɛ mɛ. Ɛ dhɔr Ga̱a̱y bä thuɔ̱k. Ɛnɔ ɛ aŋuanɔ mi cɛ tuɔɔk. Nyan diaar mëëdan ɛ cieŋ kä gua̱ndɛ. I̱ nyamɛ ci ruac ci wee ya kɛ tɛm mi jiɛ mi tuɔɔk. Wut ɛmɛ cɔal Ta̱a̱ Ker Ria̱a̱ mi cɛ ben. Bɛ ben, bɛ corrupt, bɛ lät ala wut cieŋ ba puɔ̱ɔ̱k. Mi dee la̱r yiëë lɛ malum ɛ nyɛ min tɔt. Ji̱n nya dɔk. Ku ciɛ la rɛt dɔk gua̱a̱r, which mean ji̱ nya dɔk. Mi ci la nyam kɛl nyi yieen dhuɔ̱ɔ̱r, kä ji̱ nyam kɛl kä nyi cieŋ luɔm. Kä mi wi̱i̱ la nyam kɛl nyi cieŋ luɔm, a ji̱ nyada, a ji̱ nyimaar, kä ji̱ nyada maar. Kɛ ɣöö gua̱a̱n ti thi̱n kui̱ a ji̱ nyada. Ɛnɔ. Kä mä ji̱ nya ciɛ mär bä ŋuri a ji̱ nyada. Min dee la̱r yi ruac ɛmɛ jɛn bi nyɔk ɛ lan. Dhɔr inan ɛ dhɔran kɛ bä li̱w. Ca dee mi nhök wä tɛk ram mi dee cieŋ jiäk rɛydɛ. Ba puɔ di̱t ni jɛn. Dhɔr inan. Ɛ wur mi di̱i̱t ɛ jɛn in kual ja̱a̱n ɛ bɛ cieŋ guäth na. Ɛn tik ja̱a̱bä ɛ ram kɛl. Jɛn min tuɔɔk ni jɛn jɛn ɛn. Wur ɛmɛ ciɛ wur ciëndan. Cuɔ̱nɛ ja̱a̱n ɣöö banɛ moc rɔ̱dan riet te buɔ̱m buɔ̱m. Ci cieŋ ba puɔ̱ɔ̱k di wä jiö ëë la lɛt kɛ la cieŋ ba puɔ̱ɔ̱k, cieŋ ba puɔ̱ɔ̱k tin dee dhɔt dee kɛn. Cieŋ ba puɔ̱ɔ̱k kualɛ go̱r ɣöö ba wec la̱t. Ɛn ëë bi ben jiäk kä ɣöö ba thil cieŋ ba puɔ̱ɔ̱k ben no̱o̱ŋ. Ciɛ ɣöö cɛ ben te juac rɛy a ben no̱o̱ŋ rɛy. Ti̱ti̱ thilɛ kɛ mëëdan. Bikɛ ben ben kɛ wur in cɔal Taban. Bikɛ ben ben kɛ wur in cɔal Koria. Bikɛ ben ben kɛ wur in cɔal Maguɛ Ga̱a̱c. Ɛ kɛn ti ba ciëndan ben dääri. Ɛ kɛn nɛy ti. Ɛ kɛn nɛy ti no̱o̱ŋ ramɛ. Kɛ ɣöö ram ɛmɛ la cieŋ ɛn jak guer. Ca wä nyɔm mi ca naŋ bä kɛ ɣöö ɛn kui̱ thɔl luaak ɛ dieth man. Mëë dieth ji̱ thilɛ kua̱r ɛ gɔw. Cieŋ ɛ rɛy mi la wä cieŋ ɛ cieŋ duëël mi gɔ̱a̱ŋ. Duëël yɛ gɔ̱a̱ŋ ca luäŋ ɛ wä ba ri̱ŋ. Ɛnɔ kualɛ ben ri̱ŋ mi na gɔw. Mëë cɛ ben la raan ɛ raan mëë cɛ ben thi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r. Cuɛ jiɛɛn muɔ̱ny muɔ̱ny ni tëcɛ. Wä kɛ naŋ kɛ kɛn te wä lät kɛ wa jiɛn run na ga̱a̱c. Kiɛ raandan nyat dämaar. Cu jɛ lɛl ɛ cieŋ gulɛ. Mi ci ben ni ba puɔ̱ɔ̱m mi dɔ̱diɛn mi ma wut dɔ̱. Mi cɛ ta̱a̱ nan in lät täätdi min te wur in cɔal ɛ Yuac Bä Diɛŋ. Ɛ ma päth. Kä ma päth in bi ta̱a̱ ŋu. Bi ta̱a̱ sharing power. Bi ta̱a̱ power sharing. Kä ma päth. Ma jɛn inan in kulɛ lät. Mi ca no̱o̱ŋ nhiamdɛ ŋi̱th di ɛmɛ ɛ cieŋ luɔm ɛ cieŋ mär. Yi ciëndɛ ni ti ti cual i̱ cieŋ luɔm ni ca kɛ go̱o̱r ba te kɛl. Dee kɛ thiec kä ŋu. Dee wee kɛ ɣöö nɛ kä jɛn tiɛ kɛɛl kɛ dhoman mi ni̱n di ma tiɛ kɛ diɛt ɛn kɛɛl. Dee lat mi wee kɛ jiö yi te run ni cuɔp jiɛ rɛw. Dee kɛ jiö tiɛ kac. Ɛnɔ mi wee kɛ jiö tiɛ kam thac cɛr thɛnɛ dee jiö tiɛ kac. Ram mi la jiɔ ti cuɔ̱ɔ̱ŋ ram mi te 5 sɛnɛ 7 sɛnɛ. Kɛ 10 years ba wee years ŋur. Ram mɔ kɛn la citizen mi gɔaa. Ɛnɔ mi cɛ te 20 sɛnɛ a wee wä. Dee jiɔ ti a kac a jɛn ji̱ cieŋ cä gɔaa a wee bia cieŋ dunda. Dee thiec kä mi bi ŋa̱c nɛy ti ti bee dhɔɔk Salva Kiir. Kɛ dhɔɔk wur mi cɔal Tabani ca idara ŋäc. Idara mëëdan a la̱t ni ŋɔaani ji̱ ci̱ndan lɛr ɛmɔ mëëdan ɛ gua̱a̱m ti ni kum thi̱n. Ciɛ gua̱a̱m dee payam ni wä naŋ rɛydɛ. Tɛkɛ ji̱ kɛ ti la ciaŋ ɛ jɛ cɛ rɛ nath biɛ ti̱i̱p ni ŋa̱a̱ni mëëdan mëë la liŋ nɛy. Ciɛ dhuɔ̱ɔ̱r kɔn ɛ kɛn nɛy dee la te lɛr ɛ kɛn ji̱ kɛ dhɔaar. Nä kä kɔn nɛy rin kɔn. Mi ci ben ɛ pa̱a̱n inan cɔal ɛ pa̱a̱n yɛn dhuɔ̱ɔ̱r wɛɛ nä dhun thar yiëër ɛ kui̱ dɔ̱diɛn. Kɔn dɔk ti ɣɔ̱kiɛn mi bakɔ cɔal ɛ dhɔr yɛn dhuɔ̱ɔ̱r ɛ bi liwdɛ. Ɛ ji̱ thilɛ rɛ kɛn nɛy ti bee kän juɔ̱ŋ. Kɛ kɛn nɛy ti bee kän tër bɛɛr mɛ thia̱k mɛ kän gi̱i̱li kɛn payaak kɛ ŋa̱a̱ni dol. Ɛ wä mäni min cɔal ɛ jo̱w. Ɛ kɛn ji̱ thilɛ rɛ ɛn tɔ. Tëë la cieŋ mi ca diɛn kom kom mi yiëë ro̱ŋ kä ɣöö ɔkɛ ci bi jiɛth kui̱. Dee mar kɛɛl kɛ jɛ bä li̱w dee ɛn juɔ̱ŋ ɛmɔnɔ bä li̱w. A ben ɛ kɛ ɛn lɛr dee wen ɛ kɛ kuliɛɛr dee wen ɛ kɛ jɛn juɔ̱ŋ. Ɛ naŋ ɛn nɔnɔnɔ bä li̱w mäni nyɔny. Dee cɔl ɛ lɛr kɛ bä li̱wdɛ. Mi ca ya wee tɔ ba la̱t ɛnɔ dee la payam ɛ bä li̱wdɛ. Ɛnɔ bɛ dɛl ba lɛ bi ŋuɔ̱nɛ ɛ dhuɔ̱n dhidɛ. No. Naŋkɛ ni ɛn ɛ bä li̱w ɛn ɛmɛ. Jɛ lɛr dee wu jɔl kä jo̱k. Dee naŋ ɛ paya dee wä kɛ jɛn nyandiaar kɔ nyandiaar mëëda ɛ dɔɔr. Ɛnɔ mɛn ni mi lɛl kɛ payam dee la rɛ ɛ jo̱k. Dee la rɛ ɛ kuliɛɛr. Dee la rɛ ɛ juɔ̱ŋ. Dee kä kulɛ wä naŋ ɛ nɛy tɔ diaal ɔ. Ko nɛy tin cäŋ ɛ wänɔ ɛ nɛy ti tɔt. Ko gua̱a̱m mi te ni pi̱th thi̱n. Kɛ dɔ̱ŋ bi jɔɔl ɛ luaak kɛl mi nyɔc ben bi jiäk kɛ diaal bi ri̱i̱ŋ bi ben ni. Bi ben ni kuliɛɛr. Bi tha̱a̱ŋdiɛn kɛ ni̱n bi ben ni juɔ̱ŋ ni kui̱ dɔ̱diɛn. Bi tha̱a̱ŋdiɛn kɛ ti bi wee lak ni guɛt. Bɛ thil raan. Ɛnɔ. Bi tha̱a̱ŋdiɛn kɛn diɛn bi wen i̱ kur mi ca wee ɣɔk kɛ jɛn ɛ kalath. Ɛ nɛmɛ kɛ ɣöö gua̱ kumɛ ɣöö ba moc kɛ mec lɛth mali mi te thi̱n. Ok. Dee wee ok ba ku cɔl ilɛr. Lakin jɛn ɛn ba ku naŋ näk kɛ ni bɛ te ni kuliɛɛr bɛ wä ni kɛ juɔ̱ŋ bɛ wä ni kɛ nyɔny. A wee mäni ɛn di̱t ɛmɔnɔ bä li̱w bi ben ni ɛ nyandiɛɛr a ben ni kɛ jo̱w. Ɛnɔ. Ba cɔl ɛ ni ba cɔl ɛ lɛr. Ɛnɔ nä bä li̱wdɛ mäni dɔ̱k nä bä li̱wdɛ a ben nä kɛ diet mi cɔl ŋu. Ɛ lɛr lɛn dhol lɛ tɔɔrdiɛn. Ɛnɔ ba pee thiak ɛ ba yuɔ̱ɔ̱r. Bi thil i̱ pee dɔ̱diɛn pee dɔ̱diɛn ba naŋ kac ga̱a̱c ɛn dhɔw. Nä kɛ jɛn pee mi a wee ni thɔŋ a wee ni na̱a̱cdɛ mi bi a ta̱a̱ ba lɛ kac ga̱a̱c ɛnɔ bä li̱wdɛ. A wee nä pandɛ. Ɛnɔ wee ca dee bɛ ŋuun i̱ dhɔw wi̱c. Ba wee mɔ payam. Ba pan ba wee mɔ payam. Ɛ dääni mi ŋa̱diɛn. Ɛ idaarɛ mi ben inɔ. Kä idaarɛ naŋ wal a la nɛ buɔ̱m diɛw naŋ wal kɛn liŋ li̱th. Ɛŋu mɛ dhal na ɛ nɛy dɔ diaal mëë la jäl kɛ kɛn duɔ̱p tɔ. What is wrong with that? Ɛnɔ ku ben kui̱dɔ ku ben wä wanɛ wee da̱a̱n ɛnɛ. Ma ba da̱a̱n lɔ̱ŋ. Kä payamni dee da̱a̱n ɔ. Ɛnɔ dee da̱a̱n kɛn da̱a̱n ɔ. Ca dee da̱a̱n i̱ dhɔl wi̱c kɛnɛ thok pa̱a̱n. Mi dee wee kɛn payamni. Ama lɔ. Ama lɔ. Ɛdi. Ɔ path dhol. Ɣän kɛ a di̱t ɛ dee kɛ naŋ kä di̱t ɛ. Berɛ mi tɛ mi dee mat. Okay. Okay, dee. Ɛ wä thɔr biɛ lɛ wa naŋ a. Ɛ show mɔ gɔaa loŋ, ɛ show mɔ gɔaa loŋ, ɛ show du. Ɛ show mɔ gɔaa. Yeah. Let it talk. Ni jɛ. Yuri tap du mi yɛ liŋ ni wä. Gɔaa. Kɛ ba dɔk ti kɔn in wee lɛt kä idara. Kuath, an bä tap dee ku yɔr. Bi tap du yɔr. A kɛ nhiam cɛ ner yɛ nɛy ti kɔn diaal. Ti guiy yɛ cu dämandan ni ran lel kɛ luaak. Ɛn bä cä bɛ let bä. Ka te thi̱n ni mi cu wi̱cɛ. Lakin I catch up. Cɛ bɛ liŋ. Cɛ bɛ liŋ lɛɛr. Kɛ guamä ti thi̱n. Ruac nan la di, ruac mi thuɔ. Mi ji̱ tuɔɔk confusion ni nan yi tuɔɔk. Mi ca mat ni Juba. Ca mat ni kä Juba, ca kam taker ko bi taker a muc ni pasu. Ko tekɛ ni ti duɔl. Ni tɔ cual diɛ ni ji̱ SPLM. Kɛn diaal kɛ gaat Nuɔrä. Cikɛ lät, taker, ca kam Masaya. Ko ram mi cärɛ taker. La go̱r kɛ Nuɔri diaal, dee kɛ, la go̱r kɛ Nuɔr, la go̱r kɛ nɛy diaal, ram mi nan in dee dɔk bändä. Ca jek rɛy gandɔ. Ɛlɛ taker. So ca imɔ ya kam jɛ, o, kɛn ca plan kɛn o pa ya la nyan diaar. Nyan diaar, ca wä jɛ na pa yam ta Riek Machar. Lazim nyan diaar pa yam o Riek Machar ba destroy. That was the plan. Mɛ a kam taker. Taker cɛ ben, cɛ bɛ executed. Taker bä, jɛn kɔ go̱o̱r kɛ jɛ puc ɣöö nɛy ti kɔn ti la mi̱th kɛɛl. Cɛ rɛ ciɛ mär kɛnɛ ciɛ luɔm kɔ kɛn la cɔal i̱ nyi̱th. Nɛy la liŋ i̱ cɔal i̱ nyi̱th ɣä dɔk ɛ ciɛ luɔm kɛnɛ ciɛ mär. Ca go̱o̱r ɣöö kɛn bakä da̱a̱k. Ɛ can kɛn ca diɛm bä liŋ bi kuëër. That is the whole plan. Ɛ larkɛ. Cɛ nɛn tekɛ nɛy te kua celebrate. Lakin gua̱n kɛɛrä dee ran ŋa̱c ɛ gɔaa wä gua̱n kɛɛrä ŋa̱c. Dhɔr yɔl fa ya, dhɔr yɔl nyan diaar cär mi ciɛ lar. Jɛn ɛ wur mi yɔl ɛ jɔb ithɔw. Ɛn jɛn in, ɛn jɛn dhɔrɛ. Ŋa̱c kɛ ya dɔk diaal. Kä jɛn bɛ ci na luk nhiam dee thil ta kɛ na diɔk. Na rɛ, na diɔk. Kä la muɔc kɛ ciɛ mär, la muɔc kɛ duer. Ciɛ mär yɛ kä muɔc kɛ duer, na diɔk. Ɛn ta ker. Ɛn tɛmɛ lastly, ko jɛn go̱o̱rɛ confusion. Cɛ wee nɛy di yal i̱ ciɛ mär, i̱ ciɛ nyan diaal pa yam cɛ kɛ. Kɛn i̱ ciɛ mär, ɛn ciɛ luɔm bikɛ wä nɛmɛ yal i̱ no̱r jur. Ala pa yɛ, ala Buma. Min from Payam to Buma. So this one, this decision is political motivated. Ma larkɛ ko haja siyasi, garar siyasi. Ni aim to divide the two section. Ko kɛn gar cien duɔr ma wä kɛ wä gak. Thilɛ mi bi gɔaa. Bɛ wä tekɛ thura mi dit wi̱i̱ kuëër. That is the plan yalɛ. Taker ɛ yɛ ram mi go̱o̱r ɔ bi dɔk nä. Ba agenda dɛ bɛ kam Taker kä bi Taker muc ni pasu. Ca lɛ rɛ Taban. Cɛ tëë diaal i̱ go̱o̱rɛ Taban i̱ dee lär kä dɔk. Ciɛ kɛ ni pasu. Mëë ci a Taban bɛ woc. Ci bä lät kɛɛl kɛnɛ Ŋuɛn Miny Cuil. A ciɛ te diaal ɛ go̱o̱r kɛ Ŋuɛn Miny Cuil ɛ dee lät kä dɔk. Cuɛ kɛn mun ɛ fusu. Ram mëë ci bɛ gɔk mäth. Kɔ yi lät ɛ Taban kɛ duration of 8 years. Ci bä lät kɛnɛ wur yɔl ɛ Ŋuɛn Miny Cuil kɛ duration of 12 years. Ci bä lät kɛnɛ Rɛw Biɛm kɛ 2 years. Ci bä lät, täämɛ kä tɔn ba diɛ nyɔn lar kɛɛl ɛ Ŋuɛn Miny Cuil. Ram min ji̱kɛ ɛ gari ɛ mafasi ɛ governors ti kem kä Northern Bentiu. Min la ji̱kɛ di Southern area dee wä destroy ɛ Taker. Ti rɛ radian. Mi wee wä la ji̱ SPLM nɛy ti tekä government. Ta̱n ni kɛ gaat dɔk diaal. Kä musagafin tekɛ kä kumä. Tekɛ SPLM IG. Lakin thiec rɔɔdu why mi la no̱o̱ŋ ɛ Taker ɔ why. Ko Taker thilɛ nhök wec. A yiëë mi jiɛ mi ca lär mi ca kap jɛ ɛ wä ba wä lär kä dɔk bɛ wä lär. So ɛn jɛ ɣän min dee lär kɛ kui̱ payamni. Kui̱ payamni min dee lär yɛn dɔk. Cɛ lär kä my show yesterday and I want to repeat it myself today. Want to repeat myself. Mëë danɛ Taker cɛ kaŋ ɣöö jɛn yɛn dɔk kä tiakɛ 16 payam. For all these years. It was 4 months ago. Kä kɔ kä Clubhouse. Cä kɔ jiɛɛn kɛ ɣöö a puc, we want to make sure ɛn ɣöö ɛn 16 payam di ti ca kɛ registered. Kɛ kɔn ya wä te concern. Ya wä te concern kɛ cuk nan min ca cuk ni payamni. Sa lɛrä. Ya ji̱, this is not right. Ɛn kun dɔ̱ ya päl ɛn a ya den kulɛ go̱l. Thaal lɛrä. Kɛn diaal ɛn payam diaal ya bɛ kuën thaal lɛrä. That is our concern. Ca ku wee gaari ɛn 16 payam ti ca kɛ register. See. Ca kɔ na ja ci wee ni gua̱a̱n ka̱p kɛ malaf. Bi ta payam ni diaal ca kɛ wee ji̱ only eight payam. Ɛn kɛ ni a register the government. Eight payam. Yani kuɛ na ko ram mi dan mëë lɛt kɛ nyɛn Taker. Ɛn a jiök kɛn ya register the kum te Junub. Täämɛ kalas 16 payam yɛ kɛ la̱t kɛ da̱k. Dääni mi yɛ dääni kɛ payam. Kueŋɛ headquarter ti yɛ kam thi̱n. This is not right. Mi ciɛ guic in täämɛ ɛn la̱r around the Leer, the vicinity of Leer. Tɛkɛ Payaak. Ɛn Payaak mi yi dol yuɔr. Kä Payaak bɛ pɛn Palot. Ɛn Palot kɛnɛ Nyandiaar cɛrɛ ma kɛl. Okay? Ɛn Palot kɛnɛ Nyandiaar cɛrɛ ɛn kɛl ɔ. Mi kuɛr kä Palot mi kulɛ duŋ ciɛ mär. Mi ci dee pɛn ni dhɔr, dee pɛn ni Nyandiaar mi la bɛ dhɔr ciɛ luɔm. Mi yɔ nyɔk kuɛɛr ɛ gɔaa, kä Payaak dee pɛn ni Thar Wanjɔŋ mi yɔal ɛ kɔr. Ko nɛy ti yɔal ɛ Ciɛ Bɛnydɛɛŋ kɛn ti kɛ dhɔriɛn ɛn Tut Nyaŋ. Ɛn gua̱a̱r nan te thi̱n ɛ dhɔr Ciɛ Nyal. Ciɛ dhɔriɛn. Li̱m ni kɛn thi̱n for time being. Ɛn Thar Wanjɔŋ mi kuɛr thi̱n dee wä pɛn ni Kɔrä. Mi wä nyɔk kuɛr a gɔaa kɛ Kɔrä dee wä pɛn ni Ɛnjuɔŋ. Mi wä nyɔk kuɛr a gɔaa kɛ Ɛnjuɔŋ dee wä pɛn ni kä dhɔr gɔɔyni. Kɔn dhɔr gɔɔyni kɛnɛ Ɛnjuɔŋ ma te ni Kuliɛr thi̱n. Kɛn Kuliɛr kɛnɛ dhɔr gɔɔyni ma nyɛn kɛl. Mi wä nyɔk kuɛr dhɔr gɔɔyni ɛ gɔaa dee wä pɛn ni Ka̱a̱c Ga̱a̱c. Mi wä nyɔk kuɛr ɛ gɔaa Ka̱a̱c Ga̱a̱c dee wä pɛn ni Peleny. Peleny ma kapdiɛn ɛn jɛn dhɔr ja̱a̱ni ɛn jɛn kapdiɛn kɛnɛ Ka̱a̱c Ga̱a̱c. Ma nyɛn dhɔr ja̱a̱ni. Tekɛ dhɔr diɛn. Ma nyɛn dhɔr ja̱a̱ni. Ɛn nyɛn dhɔr ja̱a̱ni dhɔr ɛn nyɛn Peleny. Tekɛ hilɛ kamädiɛn. Kɛnɛn. Mi wä nyɔk kuɛr ɛ gɔaa kä Peleny. Ba, jɛn nɔn wee pɛn ni kä dee wä nɛn Thɔnyɔr. Ɛn thɔc nyɔk kap ni ɛn pɛl ma te ni. Ni ti thi̱n ma. Ɛn bɔ ni thi̱n kä ti lueŋ thi̱n kä ti thar yiëër thi̱n. Kä ti path nyan thi̱n kä ti liŋɛ ti path nyan thi̱n ti gɔn di̱i̱r thi̱n nan kɛ ma. Ɔ nan kɛ ma kuɔyɛ. Nan kɛ. Okay. Ti bak ni thi̱n kä ti lueŋ thi̱n kä ti thar yiëër thi̱n kä ti gɔn di̱i̱r thi̱n kä ti path nyan thi̱n. Bi kulɛ wä ɛn wi̱i̱ kuäär ɛn ta̱di. Mi ci kuäär jiɛɛn kä gɔn di̱i̱r. Bi kulɛ wä dhɔr mi. Jɛn tekɛ mi latdä yani cät cakɛ kɛ nɛn. So payam ni tɔ̱tɔ̱ cakɔ tekɛ concern kä Clubhouse. And how this payam mi yi wee kukɛ ku border diɛn ku yɛ demarcated, kukɛ demarcated. Kukɛ da̱a̱n täämɛ kɛnɛ payam di dee te di täämɛ. Dɛ kä ni na di nyieny. Of course di na nyieny. A dee na nyieny da̱a̱riɛn kɛ mi tuɔɔk. Wä payam ni dee kä Ruth Salɛrä. Dee kä cu dee kä thieen ma ma bi ji̱. Kä nɛ facility ni tin dee la̱rä kɛnɛ leŋ ŋu dee lɛ nɔnɔ. So kɔn nɛ täämɛ ca kɔ come with a strategy, a plan, a proposal. Ko kɔn ti kɔ garar. Lakin ba ɛ kam yɛn dɔk ɣöö yɛn for the further references ɣöö yɛn bia ɛ wä guic. Ɛn ɣöö ɛn ti plan ti cakɔ la ti kɛn dee kɛ gɔw. Dee kɛ gɔw. A wälɛ ni dhɔran ɛ mun dɔ ɛ mun mi di̱i̱t. Kä bi ni tooi jɛ ni wi̱i̱ yɔr ni kä cuɔy. Jɛ ni mun mi duun di̱i̱t. There is no way mi dee payam diaal dee diɛn dee te thalärä. So kɔn ca come with these strategies. Kɔn täämɛ ɛn payam da̱ŋ bäkɛl ti ca registered kä kuɛ̈nɛ. Payam ti ca registered ku ben kä ciem Bafɔ. Kä Great Bafɔ. Ɛn Bafɔ ɛn ni a registered ɛn yaŋ. Min ca registered kä kumɛn te di. Mi a registered. Ɛn ni a registered ɛn ni jɛn ɛn Thɔnyɔr. Ɛn Thɔnyɔr. Ɛn ni a registered. Thɔnyɔr bi yu ben peth a yiër ɛn path nhiam. Aywa, ɛn ni ca registered bä kä ciem Bafɔ ɛn ni ɛn Pɛliny. Pɛliny bɛ wulɛ wä ni nyɔ. Ɛn Pɛliny. Okay. Ɛn jɛn Pɛliny. But then mi ben kä Great ja. Ɛn ni ca registered. Ciɛ juɔk, ɛ mi yɔali, ɛ mi yɔali dɔk. Mi ci wä nyɔk ben kä cien tit ja, ca juɔŋ, ca wä registered. Mi ci wä nyɔk ben kä cien tit ja, ca dhɔr yɔal a dɔk, ca registered. Mi ben kä juɔŋ, mi ben kä juɔŋ, ɛn ni ca registered kä juɔŋ ɛ tu payam. Ɛn payam inan ca registered kä juɔŋ, ɛ bow. Ɛ bow. Ɛn in ca registered. Weekend ti ya yu päl mar wa yi ben cɔr. Ɛ? Weekend kulɛ lut ni kɛ yi ben ni kä bow ni jɔk. Apɛl, apɛl, apɛl. Ni ca nyɔk registered kä juɔŋ. Jɛn ɛ payak. Ɛ payak ni wɛn ɛn lɛ rɛ bä. Ɛ payak. Lun ɣän dhorkiɛn ti lun ɣä yak ɛ thök. Cu lan ɣä ya päl ma ta ker thop kɛ la wä kɔ kɛ thop kɛ ji̱ ma yɛn di. Cɛ kɛ thop, cɛ kɛ thop. Ku yi mi thop ɛ cɛ liŋ ɛnɔ. Cɛ thop. Cɛ thop. Ɛ kɛn payam ni kɔn dap bɛ det ti ca registered ɛ kumä. Ɛn täämɛ tɛ, ciɛ payak, ciɛ payak. No, no, sorry, sorry. Sorry. Ciɛ payak. Ɛ mi yɔl ɛ padɛɛ, ɛ padɛɛ. Ɛ padɛɛ dee duumi. Okay, ɛ padɛɛ. Ɛ ni ca registered, ɛ ni ɛn yaŋ. Ɛ ni ya registered ɛn Thɔnyɔr. Ɛ ni ya registered ɛn Pɛlɛny. Ɛ ni ya registered ɛ dɔk. Ɛ ni ya registered ɛ ni ɛn juɔŋ. Ɛ ni ya registered ɛ ni ɛ bow. Ɛ ni ya registered ɛ ni ɛ padɛɛ. Ɛn täämɛ mi ci ben kä payam ni ta kɛɛr ti ŋɔŋ ɛn a 16 payam. Ɛn dhɔr yɔl ɛ padɛɛ ca gɛɛ. Thilɛ ran. Ɛn ɛ yɔl ɛ dɔ̱hä, it is nowhere to be found. Ti ca kulɛ registered a dil ti rɛ ɛn ɛ yɔl ɛ dɔk payam. Dɛ kula nyan diaal. It's not there. Okay. Nyan dɔk kɛ jɛ nyan diaal, mɛ dan ɛ gua ka̱a̱ni nyan diaal wa yiëë. Nyan dɔk, nyan dɔk. Nyan dɔk. Ai. So jɛn ɛ tɛth bɛɛr, cualɛ dɔk, cualɛ nyan diaal, dɔk kulu wa. Aiwa, ɛn kɛ di ca registered ɛn. Ca registered. So ɛ kɛn payam ni kun ti ya registered ɛn dɔ̱ŋ kɛn tɔ. Tin ti ni kumɛ täämɛ ti ya gɔr. Ɛn si ɛn it payam. It payam ya wen dial. It payam ya wen dial. Mɛ cɛ kɛ gɔr ya wen Taban ka ŋa̱c. No. Wuc kɛ kɛn ɛ tëër kɛn ɛn Taban kɛn. Ɛn Taban yɛ dan yɛ lät hat. Ala ɣöö tɛkɛ dhɔr mi thop ɛ ji̱ Mayɛn. Cä mi ŋäc yɛ kɛn ji̱ Mayɛn. Okay. Ɛn täämɛ it payam ya registered. According to our survey, ya wä lɛl, kɔn ji̱ dɔk ti te Clubhouse ti ya registered kɛ it payam. And I will send, bɛ share na walɛ kɛ show mɛ. And then you will come and see this. Warɛgak i̱ Maros ya gɔr. Tɔ diaal ɛ canɛ bi lɛ thi̱n kɛ ɣöö ci kɛ dɔk kɛn ti lɛl ɛ diaal. David, David, malɛ David, kɛ ca gɔaa cäl bɛ rɛy bä. Yeah. Malɛ David. Yeah, yeah, bä ner kä mɛn ji̱n dee gua̱ndan malɛ gɔaa lɔ. David ŋäc inɛ gɔaa bä. Okay. Yeah, mi ciaŋ kam pursa gɔaa bä, mi ŋot yɛ ruac inɛ David, ɛn kuɛr ruac du kuɛr ku. Marnas. Ŋɛn Marnas nyaŋ diɛ kä Lɔw Nuɔr. Okay. Kä tɛk mi lat. Kä tɛk mi lat kɔ degi. No, mi lat mɛ degi lat yɛn mɔ, mɛ diɛ kä ba lɔ ni David kä ruac ca lat kä ŋɛn ŋaram mɔ gɔaa. Ŋɛn Nuɔr mi diɛl mi ŋa̱c ni guɔ ba thin. Mi lat kä wä ba lɔ ni David kɛ wä jɛn cɛ ba guay ma cɛ bi cɛy. Okay. Cɛ wee di. Yeah. Cɛ cɛy kɛ nɛ lat kɛ mɛ kɛ cɛ cɛy guäth rɛdiɛn. Yeah, cɛ cɛy kɛ wä kɛ mi David, mi David cɛ cɛy. Cɛ cɛy ma. Kɛ ni gör ba lat kiɛ. No, no. Interrupted. Kam ne fi. No, cɛ trɔp can mɛ mi ci gör wä bɛ ca Nuɔr. Dee diɛn mi gör dee mathin kɛ wä ta liŋ. Liŋ mɛ cɛ gör kɛn. Yeah, yeah, yeah. David cɛ cɛy kɛ wä kɛ guanda lat kɛ wä lɔŋ bal ki David cɛ bi cɛy. So jɛn kulɛ bɛ gör na mɔ lakin mi ciaŋ gör thi. Fadhal David. Kam ne piny. Wä lɔr sɛ. Gɔaa, canɛ ŋäc ɛn puc ɛ ɣöö ɛn täämɛ ɛn payam i̱ dɔth ɛn kɛn payam naŋ bɛ ɛn ti a gɔr. Ɛn yaŋ, ɛn thɔ̱ nyɔɔr, ɛn peleny, ɛ dɔk mi ya cieŋ. Dɔk kɛnɛ mi yɔal Padɛɛ a kä päl. Kä ca kɛ register. Cikɛ lät in täämɛ. Ɛn jiɛɛm mi liŋ tɛ payam yɔal dɔk thilɛ. Thilɛ payam yɔal Padɛɛ thilɛ. Okay. This is the area according to our geographical sketch map of Leer County. Cakɔ ben nhial kɛ ti̱ti̱ ɛ proposal mä bia ku naŋ yɛn dɔk. Ɛn wä bia implement kiɛ bia ɛ lo̱. Kɔn cakɔ ben about eight proposal. Kuanɛ tuɔɔk kɔn ta̱nɛ kɛ ni ciaŋ ta̱nɛ 16 payam. Te wa ca registered kɛ Leer headquarter. Ko Leer ɛ mahfaza cunɛ rasha. Tɛkɛ mahfaza rɛydɛ. Ala headquarter. Min de kumɛ mayor. Mi cɔal i̱ township. Kual cɔal i̱ township ɛn täämɛ. I̱ yɛ ben dan ila cual kɛ gar in cual ŋu gar juɔt jäl i̱ township. Ɛ township. Wur ci ɛn kɔn mi te lɛ rɛ ni dan. Kɛ galɔ mɛ. Ɛ jɛn ram mi dan ila gaŋ ti jiaar ila ŋäc ɣöö ŋu mi lɛl ilɛ rä. Mi tɛk mi lɛr kɛ ba kä wä thiec kɛ nidham. Aiwa. Mi dan la ŋa̱c jɛ nɔ la cual i̱ township ɛ gar juɔt jäl mi dan. Ana ba rip gi̱th ti. Ɛnɔ ca kɔn. Kɛn mi ya wä ji̱ ɛ payamni ti te Jagɛy ca kä wuc. Ɛ täämɛ Jagɛy yani duthkɛ kɛ payamni ti thilɛ. Payamni ti kɔn ni te kä Mayɛndit ya thilɛ kɛ. Ɛn ya kɛ Taban wala yiɛ kɛ, we don't know. No, they need to be investigated. Okay. Payamni kɔn ni nɛn ya lɛl kä Mayɛndit, they are not there. Thilɛ kɛ ma yani thilɛ payam ni bä min asul. Okay, okay, ca ben kɛ strategic. Ŋa̱c kɛ maruf nyin ma yani na wen. Ai, ca ben kɛ strategic like this. Aŋundɔ ca jɛ divided into eight payam across. Kɔn tɔm yani tekɛ eight only. Lɛr kuanɛ päl Lɛr ɛ jɛn headquarter. Ɛn Lɛr puɔ̱nydɛ bɛ tekɛ mi yɔal lä Lɛr. Kua cɔl ɛn Juɔ̱ŋ payam. Jɛn bɛ in Gulf. Na dhɔr yɔal dhɔn tuɔl. Bɛ ben ni kɛ dhuny thɔr yiɛr. Bɛ wä la gatdɛ, bɛ ben la gatdɛ Kuerir, bɛ wä mänä Giɛr, bɛ wä mänä Makuac, jɛn bɛ wä mänä Dɔk, bɛ ben, yani, la gatdɛ Dɔk. Mɔmɔ ɛn Kuliɛr kɛ di kɛ diaalɛ ta ba lɛ Lɛr. Bɛ la mafa siuda rasa bita Lɛr. Bɛ te under the responsibility of Lɛr County. So jɛn ɛn wanɔ a bɛ tekɛ mi jɔal lɛ ɛn Lɛr payam. Ɛn Lɛr payam, it is going to start Kɛc. Bɛ wä la gatdɛ Tuur. Ai, bɛ wä la gatdɛ Tuur. Jɛn bɛ ben la gatdɛ Waŋcɛn. Bɛ ben la gatdɛ Waŋcɛn. Bɛ ben la gatdɛ Tɔŋ Kuer. Mɔmɔ bɛ wä la gatdɛ dhɔr yɔal lä Ŋɔp. Mi mɛn Gawär jɛn ba cɔl ɛn Lɛr payam. Nɛy ti ti cɔal i̱ Ciɛm bi Luɔny ti. Ko Ciɛm bi Luɔny ti si gua̱a̱th. Wut mi dee kɛ wä tuɔy wänɛ kä Lɛr payam. Ɛn Gandor payam ɛmɛ, ɛn Gandor payam. Ɛn Gandor payam ɛmɛ. Dee nɛy ti cɔal i̱ Ciɛ Luɔm dee wä thi̱n. Ɛn Gandor payam, it will start from Waŋcɛn. Ni la gatdɛ Tiam. Amäni Tiam. Ɛn nɔnɔ, mäni Tiam. Jɛn ɛn nɔ ba cɔl i̱ Gandor payam. Ba naŋ Ciɛ Luɔm. Okay. Bɛ tekɛ mi yɔal i̱ Buk payam. Ɛn Buk payam bɛ käp ni dhɔr yɔal i̱, bɛ käp ni Kur. Bɛ wä la gatdɛ dhɔn tuɔl. Mi la gatdɛ thawali, yani dhɔr diw dɛ̈ɛ̈. Ɛn nɔ jɛn ba la Buk payam, bɛ la dhɔr duɔ̱ɔ̱ni. Wä dee cɔl i̱ Buk payam cɛ bi la ko kan ni lɛl kan ni päl mɛn. Ai, mɔ, okay, yani, mɔ, okay, dee kula, dee kula. Muhim, this is my proposal. Yeah, okay? Bɛ tekɛ bä yɔl i̱ Kui̱dɔ payam. Ɛ Kui̱dɔ payam, jɛn bɛ käp nɛ dhɔr yɔal i̱ Nyamɛ Len Wut. Bɛ wä. Ɛn i̱ bieu luɔ̱th thi̱n ɛ Kui̱dɔ mi ko ji̱n lɛ bi ran. Okay. Jɛn nɛ ti cɔal nɛ i̱ kɔn nɛ Rumi Car. Ala ciɛ cɔl gueth ti ti. Bi ɛ te ŋuɔnɔ. Rumi Car te baŋ. Okay. Bɛ tekɛ mi yɔal Adɔk payam, Adɔk payam ɛmɛ. Adɔk payam ɛmɛ. Bɛ bɛ käp la gatdɛ nä, bɛ bɛ käp la gatdɛ. Wee wärä Kiir. Okay. Bɛ la payam. Ba bɛ kam jɛn bɛk. Bɛ la cieŋ jɛn bɛk. Ku wee jɛn bɛk jɛn ɛna, a ji̱ kuany ɔ luɔk ɛmäth. Mi ci ku wee payam, ci wee payam ni Adɔk ku. Lam dun. Okay, ku wee kuɛ naŋ a jɛ kula an thor kuɛ naŋ ni nor kɔ. Kɛ yɛ käp wee ni nan. Okay, kɛ wärä, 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 wärä. Ni nan ey, ko ban center a gulɛ lɛl. Ko mɛ, mi cikɛ däw piny kɛnɛ gar ti ti. Ɛn bi yu däw piny but. Bi yu däw piny but. Okay. Ko cɛ, nɛ, ŋäc yɛ ɛn but ɛmɛ, ɛn but ɛmɛ. Ko ɛn kui̱ mi nɛ, ɛn kui̱ mi. Ɛn kui̱ mi. Ɛn but ɛmɛ, ɛn jɛn thor kɛ bä liw däw. Ɛn but ɛ ta. Ɛdina, lɛn ni ku thin. Ai, dagiga, ka tuɔ ba yu kam. Bia lat ni jɛ, lat ni jɛ, ma bi ran du lat mi tuɔ, it's okay. Go. So that's like agitating. Is somehow. Ko ina cia bi lat ni o, lat ni kɛ lat ni. So bi ran du mi ŋäc bi lat. Mi thuɔ̱k thi̱n, that's it. Malia, thuɔ̱k mi bɛ yɛ kam ji̱, bɛ yɛ kam ji̱ kɔ bi, mi walɛ nɛy ti kɔn guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ɛn proposal. Cɛ bä la nuth, nuth, nuth. Ɛn a jɛ tiɛmä bɛ yɛ kam ji̱. Go ahead, go ahead, TJ. Tɛk. Proposal bɛ idea. Idea, yeah, real. Yeah, yeah, thank you. Thank you, thank you, you clarify. Thank you, you clarify your idea. Kui̱ nhɔk ɛ lo̱c jɛ is your choice. Ay, ciɛ na de ciɛ garar. Kɛ dɔr, kɛ mɛn den, kɛ ciɛ den. Ay. Ay. I like that. I like that. Tɛkɛ mi yɔal a Doctor Yam. Bikɛ wä thiec kɛ jɛ diaal ti. Ɛn Piɛliny Payam. Ɛn Piɛliny Payam ɛmɛ. Bɛ bɛ käp nä Thai Gai. Bɛ ben inɔ la gatdɛ ɛ ŋuɛk. Bɛ wä rɛl kɔr jaani ni bɛ wä la gatdɛ thɔ nyɔɔr. Bɛ nɛ ɛn Payam ɛmɛ, ɛn Piɛliny Payam ɛmɛ. Bɛ garɛ. Kɛnɛ ciɛ luuth. Bi tɛ wanɛ mɛ. Ba dak, bɛ tekɛ ŋuni, banɛ tekɛ Yaŋ Payam. Ɛn Yaŋ Payam ɛmɛ, bi Gakuay kɛnɛ Rɔɔl, bikɛ te kɛɛl. Ɛnɔ munɔ wee la gatdɛ cuɔy, amäni ja̱. Bi kɛ nyuɔ̱ŋ wee ni ja̱. So kɛn ɛn nɛ bɛ la mun Gakuay kɛnɛ Rɔɔl. A tɛ Guet Payam, ɛn Guet Payam ɛmɛ, ɛn Guet Payam ɛmɛ. Guet Payam ɛmɛ. Jɛn bɛ wä käp nä Bärgɔk. Bɛ ben nä kɛ dhɔr yɔal i̱ Padiŋ. Jɛn bɛ wä ben nä kɛ Gueny. Jɛn bɛ wä ben nä Waani. Bɛ wä ben nä kɛ Ŋɛm Tony. Bɛ ben, bɛ Kur bɛ naŋ. Okay? Bɛ Kur bɛ naŋ. Kɔn dɛr wä ni mi bia ta̱a̱ ba le Bow. Bia duŋ Bow. Bia Bow Payam. So jɛn ɛ wanɔ, bɛ ben in guätdä mɛ, bɛ yɔ ben in guätdä di̱i̱t. Bɛ in guätdä di̱i̱t, bɛ naŋ. Ɛnɔ. Bɛ ba cɔl lɛ Guet Payam. Nɛmɛ ba bɛ naŋ ɛ Cie Muɔt. Ɛ Cie Muɔt, ɛ Cie Muɔt. Cie Muɔt bi bä tɛ wanɛ mɛ Guet. That is the proposal. Bi dhɔran kɛɛliw, ban lɛ a ban naŋ a Cie Mbäluɔny, a Cie Mbäŋ. Bi Gandor, ban naŋ a Cie Luɔm. Bi nɛy ti yɔal a Bow, ba Bow, ban naŋ a Duɔɔk. Ba Kui̱dä, ba naŋ a Cie Col Gueth. Ba Adɔk, ba naŋ a Cie Jɛn Bɛɛr. Ba Mpeleny, ba naŋ a Garɛŋ. Kɛnɛ Cie Luuth. Ba Yaŋ, ɛn Yaŋ Payam, ba naŋ a Rɔl, kɛnɛ Gakuay. Bi Guet, ba naŋ a Rɔl, sorry. Ba naŋ a Rɔl, kɛnɛ Gakuay. Bi ɛn Guet ɛmɛ, ba bɛ naŋ a Cie Muɔt. That is my proposal. Kuɛ naŋ yɛn dɔk, kɛ kuɛ lɔ, and that is my proposal. Kɛ ɣöö cuŋi da ya cuŋ nä ma puɔth ni, thaal lɛ ra, ciɛ lɛ. Ciɛ lɛ. Because bɛ lat kɛ jɔk ŋa̱cɛ, because the way I look at it, because ŋa̱cɛ jɛ tɔ dial tɔ, no̱ŋ kɛ ɣöö te ɣöö wec kɔn Junub Sudan ɛ Junub wec dan kɔn dial. But ni wä dan ni nyin kɔn kɛ cie nyaŋ ŋuc cie lɛ. But ɛ luɔc mi lat ɛ Gatke, ko Gatke tɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Tɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ 100%. Ko ɛn yɛ, mi la, mi wä wec dak kɛ jɛ kɔn dɔk koro dan, ɛ tɛk lɛr kɛ ŋu kɛ ŋu ku. Tɛ mi ti, mi diɛw thi rɛydɛ. That mi ca nin than nath. Okay. Okay. Tɛ mi diɛw thin mi ca nin than nath. Okay. Ko ɛ yɛrɛ, ɛ Nyandiɛr, ɛ jɛn than lɛr, ɛ ca than lɛr. How do you have a lɛr puɔ̱ny ni Panyɛ County? Bi nyɔ, you create another county within a land. Okay. Ŋui̱ ni ko, ɛ Nyandiɛr, ɛ Nyandiɛr, ɛ Nyandiɛr, ɛ jɛn than lɛr. Ma ley nini ɛ. Ciɛ kɛl kärɔa. Nini Palut, ɛn Palut ŋi̱i̱c jɛ ɛn gi̱i̱l. Ɛn nɛ Nyandiɛr, ɛ jɛn nɛ Nyandiɛr. Ɛ Payam, ɛ Payam bä ɛ nyɛn gi̱i̱l bä, ɛ Padɔm gi̱i̱l. Ɛ nyɛn Payam. Kä ɛn lɛr ɛ nyɛn, mi wi̱i̱ nɛ mi jiɛrɛ lɛr, mi jiɛrɛ lɛr. Lunɛ car ɛn thɛ ya duɔp car ɛn nan di nan. A wä kɛ rup, cɔal di, ila kulɛ mɛ thɛy pä. Rup jiɛc. Ɛn in ca lunɛ bi wunɛ ŋäŋ gil bi wunɛ jiɔw luaak. Mi wunɛ jiɔw cäŋ nɛ wi̱i̱ ɛn nyan diaar bi wunɛ nyan diaar wun tet bɛɛr. Ɛn ŋa̱t diɛn. Ɛn jɛn nyan, ɛn jɛn kɛl. Ɛn jɛn kɛl ɔ. But kun anɛ confuse. Ɛ tɔ diaal ti tekä Lɛɛr County. Lɛɛr County. Bɛ yu la kɛn cie nyal kɛn cie mar. Well, mar kɛn ti cuɔ̱ŋ, but ɛ kɔn nyin kɔn man kɛ dhil lat. Ko mɛ tan tekɛ wä thil ba mum ji̱n mɛ wi̱i̱ biɛt kɛ cuɔ̱ŋdu. Ma tɛm ŋɔŋ ji̱ tim ŋi̱i̱c rɛy tekdu. Bi thuɔ̱ŋ dhil lat. Duŋ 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 dɔk ɛmɔ dɔk kɛ li̱w mɔ. Kɔn dal dɔk. Ɛ ga wöör ɛ ji̱n ŋa ji̱n dɔk. Correct. Nɛn jɛ gɛy bä kɛ dɔk. Correct. Kɔ bä du bä thuɔ̱r ilat. Ɛn wal dee jiɛn ɛmɛ lɛ dee wä rɛy wä yɛn jɛ gɛy. Thilɛ jɛ gɛy ni thok kä ga̱a̱ mɛ wä la duŋdä. Thilɛ raan. Thilɛ ram nɛɛn ɛmɛ dee ni thok kä ga̱a̱. Thilɛ jɛ. Ɛn ɔ bi wa ben dɔk bä. Dɔk mi ka thok kä bä. Ɛ dɔk mi tɛm ri diɛn jɔɔdɛ. Kɔ thok kueŋ guathnikiɛn. But cuɔ̱ɔ̱ŋ mi wulɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋdu bi ɛ dhil lat mi yɛlɛ mi lat jɛ kɔn ti ɛ luk batdɛ mi lat kɛ luk batdɛ. Ɛ ciɛ ŋu kɛ ŋu ɛ payam ni ma kac mi tɛr Junub ni tɛr jɛ payam ni. Payam ni ɛ kac kul. Ɛ bɛ yiëë na kɛ jɛ lap ta payam ni wä jiɔna ɛn ci payam ni yiëë jɛ lap thilɛ jɛ. Kä dee tɛr ni payam ni kɛ jaŋ kɛn ni payam ni tɔ. Kɛn ni mɛ nɛnɛ tɛɛrɛ ko̱o̱rɛ jaŋ ɛn tɛɛk wenu where are they? Kɛlɛ kɛ bä dhal. Jɛn am kun ɛ kui̱ ŋɔakɛn. Am 100%. Onɛ lat ɛ ti kɔn lat kɔn ɛ caap. Kɔ bikɛ mi̱th. Kɔ ram mɔ nyun gurɛ mɔ cap bi mi̱th jɛ. Kɔn ɛ kɔn nyuɔn kɛn jɛ. Ɛ ram mi liŋ bɛ riŋ mɔ cɛr kä media kɛ bɛ nɛ yokiɛn ɛ nyun kɔ jɛn bɛ na kä thim lɛrɛ. Ji̱n ni na bɛl kä thim lɛri. Ina bɛl thi luɔŋ. What the tutorial kan far. Okay. So kuɔr gɛr wei, I mean kuɔr gɛr kɛ, you are right. But think right be explain no, but yeah, ŋa̱c bɛ further. Ko ɛ nyan diɛr bɛ la payam. Ɛ ŋula di mo. Nyan diɛr mɔ lɛr, ɛn jɛ lɛr puɔ̱nydɛ. Ɛn jɛ lɛr, ɛn jɛ lɛr, ɛn jɛ lɛr. Nyan diɛr ba ɛn jɛ lɛr, ɛn paludɛ ɛn jɛ lɛr, ɛn payak ɛn jɛ lɛr. Ɛn juɔŋ bä ɛn jɛ lɛr. Ɛn julua, julua bä, julua. Ɛn dhɔr gɔɔyni bä ɛn jɛ lɛr. Ɛn dhɔr gɔɔyni bä ɛn jɛ lɛr. Ɛn jɛ lɛr. Mɛ ci gɔaa. Ɛn thar wa ɛn juɔŋ dhɔr mi yɔl ɛ kɔr ɛn jɛ lɛr. Ɛn jɛ lɛr. Ɛn ŋa̱ diɛn. Ba tɛ ruac mi gɔaa mɛ, ba ku nyɔm a thi̱n bi kul ruac, bi kul wä thi̱n kɛ jiöw. Cɛ go̱r bi interrupt somehow. Cɛ go̱r bi interrupt. Tɛ ruac mi gɔaa ɛ liŋ kä nɛ yɛ kiɛn ruac. Ca ku lat ɛ kɛ ŋän ma lɛ cɛ wä, I was there, cɛ wä kä Junub Sudan. Nɛ yɛ wä cɛ wä jiɛ, one of my family. Wurun ya Tɛr Galwa, Tɛr Galwa Mper. Jɛn tɛkɛ kɛ nyin same county. Okay. Tɛr Galwa Mper. Bɛ tɛ ma dɔŋ nyin tɛ Mper o. Mɛ wä lɛr, mɛ jiɛn, mɛ bin America, yɛ wä thɔŋ mi. Jɛn tɛkɛ Mayandit. Mɛ jiɛn ni lɛr nan bi jiɛn, bi wun kɛ nyin gua bi elu. Mi cu Mayandit downtown. Ko Mayandit downtown tɛkɛ, jɛn car wä ni Bentiu. Kɛ picture inɛ, mi yi cɛy kɛ picture inɛ. Wala wi̱i̱ cieŋ. Tɛ wuni mëë wä yinɛ wä jɛ jɛ duɔr. Liɛŋ jɛ wa tɛ ɛ wä ya da. Cɛŋ jɛ wurɛ di lat ti kɛn problem. Wi̱i̱ ŋän dee jiɛn nɛ wanɛ bä wuni lɛrɛ wa, duunä mi go̱o̱r bä go̱o̱r lɛrɛ. Aŋä ran, ta ran Mayandit. Ɛŋ gudɔ, ɛ Mayandit rɛk. Aywa. Kenen. So ɛ jɔ yɛn ni jɔ wurɛ yɛn de yɛn di ji̱ problem. Ca jɔ ɛ thil mi thil thil ni ji̱. Ji̱n bi wuɔth bi luaak du bi ɛ dee bi jiɛn bi wä lɛ. Cɛ wee ɛ kac. Cɛ wee ti kɔn ɛ kac kɛn dial. Cɛ wee mɛ ta̱a̱ wanɛ mɛ. Gua̱a̱th ni gua̱a̱th cɛ kɛ ŋäär nyɛ gua̱a̱th wath thi̱n wa nuni no̱o̱ŋ thi̱n. Ɣän thäk thi̱n ni ku ji̱ kɛ ŋuɔ̱n ɔ ji̱ kɛ ŋuɔ̱n ɔ. Cɛ dee wä yu cop wä ciɛ dhɔr mɛ. Ɛn te cɛ den Mayandit yɛ jɔ. Cɛ ŋä jɔ ɛ ŋän wur Mayandit cɛ jɔ ɛ. Cɛ ŋä jɔ Mayandit mɛ ya la Mayandit ɛ rɛk. Ŋän cɛ la ŋän wut dɔak ba ta̱a̱ wä ni. Ba ŋän gɔr gua̱a̱ ma ŋän gɔr thi̱n. Aywa. Mɛ ya ŋän gɔr wä mɛ ŋän ta̱a̱ wä ni wut dɔak cieŋ wä ni mɛ ko mɛ ran kɛ kɔn tuɔɔk ni ɣöö a ji̱n jiɛc ni ɣööthni. Ɛ wa i̱ go̱r dhɔrun. Kä mi wä na kɛ reality of it ti kual ca bä nɛ yok ruac tɔ. Mi wä la ni ɣöö ji̱n i̱ ɣööthni jiɛc ni ba i̱ gɔr gua̱a̱ wi̱i̱ bi̱thin. Ɛŋu wä na Jubɛ mɔ? Ɛŋa ti man thi̱n kä Jubɛ? Ɛŋu naŋ na dhur ni ni kiɛn kä bi na bi yio̱o̱ yɛn jayɛ. See, simple. Garɛ ɔ ji̱n mi na jiɛn dhɔr ɛmɛ. Ɛ wä dhɔrun ɛ kä ŋu lɛ ri wän ɛmɛ. Kä ciɛ dhɔrun. Mi lɛ ri Jubɛ lɛ ŋu. Jubɛ ciɛ dhɔrun. Mɛ ya ni bi na dek piny mi ram mi, I mean, cɛ bi la jɔk diɛn. Mɛ ya na wä guthur guthur na thin. Ji̱n ɛ ku ri nyin ku jiɛcni ku dhɔrun. Ɛŋu dee wä thuɔ̱ɔ̱nɔ. But ci koc a thuɔ̱ɔ̱ lat. Nɛ ji̱ kac ba kac wä lat. Ɔ ɛŋu aŋu ɛ kɛ ŋu kɛ ŋu. Well, kuanɛ lat nɔ. Mɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ji̱n ɛ wä lo̱k kɛ ŋu kɛ ŋu ɛ kuanɛ jɔn. Ji̱n ɛ ci lat ran Jubɛ ca i̱ dap wä nɛ mɛ. Ca lat ɛ wä bi ram ɛ dhol thuk duël yɛn. Ji̱n wä thuk duël wun. Luny ni ciendun di ruac yi gɔaa but ca lat. Ba lat ɛ duɔ̱p kiɛn ti ciɛw ciɛw ti ji̱ lät. Cɛ yɛ liŋ kä wurɛ rɛn wurɛ wur lɔkä mɛ ji̱ na ma bu dhol ji̱ na Riek Machar. Ɛ a wen ɛ dɔk kä te kä Jubɛ. Ɛŋu naŋ i̱ Jubɛ? Ko ɛ ruany to la nɔŋ na ruany ti jiɛ ti ba lat. Ni kura jiɔ na kur jiɛ ko ji̱n mi jiɔ nath. Ɛ Riek Machar ɛ ni wudɔ a lu ni dhɔrin. Ɛ wuni dhɔrin bɛ la bɛ ci la ni wudɔ. Kä ji̱n ŋun noŋ jiɔ na mɔ. Mi naŋ ji̱ thil leŋu ko ji̱ dɛw la, okay, fine. Mɛ ya la Riek Machar bɛ wä dhɔrin ɛ min ji̱n bɛ wä dhɔrun. Mi thiɔw mi yɛl in kumɛ. Ko yɛl mi yɛl in Riek Machar dhɔrin wi̱c min thiɔw in kumɛ. Okay. There you go anɔ. Ɛ jɛn kä nɛ kilɛ bɛ rɛc. Ɛ gɔaa, thank you. Ɛ Ustaz Gatke ri tuɔ dee wä kä mi guɛ yɛ proposal li ku cɔr ma gɔw kɛ ko ku gui ni, okay, jɔk bɛ te ta̱a̱ wal kä ɛn ta̱a̱ dɛ mɛ wal bä nɔ bä. Ko ilɛ mi nani yɛ iŋa̱thin ji̱ ran ni dhɔr. Aiwa. Reality ya wul bɛ nɔn ti. Cikɛ lät kä kɔn. Cɛ mëë dan nɛy dee kɔn ila tekä tuuc. Ɛn tuuc cɛ mi nan i̱ yiëë kuën mi nan. Ɛn lɛ mëë dan nɛy dee cieŋ thi̱n. Kɛn diaal ɛ dɔk tha̱a̱ŋdiɛn jiɛc kɛ nööŋ thor. Jiɛc tha̱a̱ŋdiɛn nööŋ piɛliɛny. Jiɛc tha̱a̱ŋdiɛn ni kä mëë dan la weth na go̱o̱k gua̱a̱m mi te ɣɔk mi te ben. Bi nɛy diaal ɣöth thi̱n cɛ nɛy dee diaal la te kui̱ dɔk kɛn diaal yi ɣöth. Cikɛ ɣöö luäl kɛn diaal kɛ ɣöö luäl ɛ dhɔr mi ji̱ dit ɛ tuc. Tɛkɛ la̱a̱ ɣɔ̱ɔ̱m ɛ gɔaa kä tɛkɛ bɛl. Ɛnɔ kä mäni nɛ guet bä mëë yɛ kɛ mëë dan ɛ dɔɔr. Ɛnɔ ɛn ɛ dɔɔr in di̱i̱t ya ɛn ɛ dɔɔr in ya ɛn ɛ dɔɔr. Bi kulɛ jiɛɛn ɛ nɛy ti ɣɔ̱kiɛn ni bi wä cieŋ guet. Bi ɣɔk guet te thi̱n kɛ tɔt kä bi na wä jiɔm thi̱n kɛ jiɔm kä te ɣɔk bɛl tɛkɛ many tam mi di̱i̱t män lɛ bɛl. Ɛn gua̱th rɔ diaal ɣɔ̱ŋ guet näk ɛ luaal näk ɛ ni kul ɣɔk gua̱th bɛl kɛn diaal. Bä bɛ män in thar thar lɛ rä ka̱n juɔm. Ɛnɔ luri ni ɣɔ̱ŋ gua̱th mɔ ma yɛ iŋa̱a̱ thi̱n ram. Ɛ ji̱ raan dɛ wä nɔ. Tɛnɛ i̱ dee kɔn diaal ëë cieŋ kä juɔ̱ŋ kɛn diaal tekɛ mɔ nɔ. Ɛnɔ ɛn a wial neni min tekɛ ɛn guäth nan ɛn kulier nan tekɛ thi̱n nan nɛy ɛn kuec diaal ëë kɔn diaal. Ɛn jɛ lo̱r ëë diaal ëë kɔn tekɛ ɛn kulier nan nɛy ɛn wial nin. Ɛn gaat ëë diaal di̱i̱t ɛ kulier. Män ëë täädi kuay kɛ kɛn ɛ thi̱n. Nɛ wur in cɔal i̱ yaŋ wial yuɔk wän ɛ cieen ɛ mëëdan thok pa̱a̱t. Kɛ ɛn kulier nan kä juɔ̱ŋ. Ɛn ɛmɛ ciet. Cuɔ wä ɛn dhɔ yaŋ wial kɔn yaŋ wial ɛ taŋ juɔ̱ ɛ ri̱c gua̱a̱r. Ɛn ɛmɛ ciet cup tu. Ɛnɔ mɔ wa yɛ i̱ kuɛn thi̱n a ji̱ raan ɛ wä nɔ. Ciɛ mɛ cä lɛ bi na lät kɛ kumɛ ji̱ na bi lät kɛ lät te kɛ dɔ̱ŋ ca gua̱a̱m ben thi̱n ŋäc. Kä nɛ jɛ la mëë la ta̱n thi̱n. Tekɛ thi̱n ɛ ruac ni yɛn tɔ. Mä ji̱ raan ar kɛ wi̱c. Ma ji̱ raan ar kɛ wi̱c. Kui̱ ɛmɛ ba ku gui̱n ɣɔar kɛ wi̱c tɛ gua̱cdan di̱t. Bɛ tɛ gua̱cdan rɛw bɛ tɛ ceri kɛnɛ geri. That's it. Ɛnɔ mä dak kɛ nyin mä leth ti kɔn. Jɛn ji̱ geri bia tɛ ta̱a̱dun bi ji̱ thɔŋ bi tɛ ta̱a̱diɛn kɛ kuän. Ci thuɔ̱k kɛn diaal ɛ ji̱ ar kɛ wi̱c ɛmɔnɔ. Ɛnɔ bä mi wi̱c thaap. Ɛnɔ bä mi wi̱c ji̱ rep. Ɛnɔ bä mi wi̱i̱ buri. Ɛnɔ bi buri bä te gua̱a̱r rɛw bɛ te mim ciɛ. Kä bɛ te mi la cɔal ɛ math. Ɛnɔ ɛ bur inɔ bä liwdi. Ɛnɔ mi ci thuɔ̱k ŋuɔ̱nɔ bi ɛ kɛ däär ci thuɔ̱k. Ɛ kui̱ yɔ bi rɔ runyɔ wä Khartoum Junub. Khartoum Junub ɛni naŋ yɛn ɛ man tɛk sana yiɛ mi wi̱i̱ wä yuɔrɔ jɔp lori. Cualɛ Khartoum Junub ɛnɔ bä liwdi. Ɛnɔ mäni na thop. Ɛnɔ kɛn diaal ɛn nɛy du diaal ɔ. Ɛ kɛn ji̱ kɛ pek ɔ ba ku da hel to hel. Ɛn ɛmɛ tuɔɔk kä dɔk kɛ mɛ tuɔɔk kä Junub. Mi jɛn a kä nɛy dɔɔkiɛn kɛ ɛn jɛn dɔk kä rɔadɛ nɛ te mi kä lɛmɛ taŋ ŋäc. Ɛnɔ kɛ wi̱ni mi wee päli Yecu piny kä dhɔr in cɔal ɛ Jagɛy. Thilɛ kɛ ɛn payamni kɔn ɛ diaal caŋ ɛn ɛn koc ɛn tädi. Ɛnɔ nɛ ŋɔnyɛ dan di̱i̱t ɛ kulɛ riath ɛ Jagɛy. Ɛ second city to koc dhaman ɛ ŋɔny. Ɛnɔ kɔ jɛn gua̱a̱ la ti liŋ li̱n thi̱n ɣöö ŋɔny. Ɛn kuäär, I mean kuäär Ralel ɛ lar yi mi däk Jagɛy. Bä lar yi kɔ Jagɛy ɛ näri kä. But mi däk Jagɛy kɔ Jagɛy a riɛm mi nɛ mi di̱i̱t mi dan. Yo pol mi nɛ like wa bä mathin. A riɛk cieŋ rur mɔ thira ɛ ra pan. Ŋa̱c jɛ. Kɔ Jagɛy a riɛm mi nɛ rɔdiɛn mi nɛ rɔ na rɔdiɛn thira ŋäc jɛ. Ai. Kɛnɛn. So mɛ dee Jagɛy. Ka dee ruac thi̱n, but la di jɛ ɣöö Jagɛy. Cɛ li̱ŋ in walɛ bi Jagɛy ɔ kiɛn ma ɔ yɛ gar nan la dɔɔdɛ. Kɔ kuɛ gar wee mɔ commissioner. Ma jɛ ram kɛl ma kɛnɛ dee nak na kɛ ram kɛl dee na Jagɛy ram kɛl dee. Yɔl wee wee wee. Ralel. Ralel. Ma wä ley, ma ley ma wä thuɔ. Koro biɛ luäk kɛ lin kɔn kui̱ dɔk. Ko ji̱n. Lin kɔn kui̱ dɔk. Okay. Gua. Okay, asma kɛ elim kui̱ dɔk. Min ba cɛ cɔl kui̱ dɔk payam. Kɔ thaban tɛmɛ bɛ la but, bɛ la but muc, elim kɛ but. Ɛn kui̱ dɔk jɛ nɛnɛ a jɛ kɔ mi jɛ yi mi ya ku ŋuɔ. Mi ku jiɛn wɛnɛ mɛ. Bɛ la but. Ku jiɛn wɛnɛ mɛ. Ɔ wi̱i̱ kui̱ yɛn tää wi̱i̱ kui̱ wi̱i̱ kiir kɛ wi̱i̱ jɔw dɔ̱diɛn. Yar cär mi jiɛc kä Pelieny jama ci wuɔt yɛ ku ŋu. Okay, kä mi jiɛc yin Pelieny. A ci wuɔt ŋu a te kuan wä ray kui̱ wuut. Mi yi wuɔt ŋu ma bi, ɔ mi yi wuɔt ŋu bi wulu bi mat thinu. Kɔn wulu bɛ la taba le kui̱ dɔk. A kui̱ dɔk ɛ wulu. Ma wulu mi wi̱i̱ wä mat kui̱ dɔk. Bi dhɔr in cɔal ŋu bi lul bi wä mathin. Lul. Lul te kam mi buɔt kɛnɛ jɛn wulu. Ɔ ti dhɔr in cɔal lul. Okay. Lul te ŋɔnɔ. Lul te thin. Te lul ŋɔnɔ. Bin kɛɛr wä mathin. Kɛn kɛɛr. Kɛ jɛn but. Kɛ jɛn but, okay. Bi ɛn thor wä mathin. Kɛn thor. Nɔ bɛ yu man nɔ bɛ liu bi mani nɔ. Ey, mani ni mɔ a dɔk payam ko tɛ. Ɛ na kui̱ dɔk. Bɛ ni ji̱n kui̱ mɛ kɛ nɔ mɛ ɛn tɛ kuala ni kui̱ dɔk, ji̱n kui̱ dɔk. Ji̱n kui̱ dɔk ni. Ay man la kat wä kɛ ka a dɔk payam. Kɛn wä a dɔk payam. Ji̱n nɔ lur nɔ ɛn dɔk. Wi̱ni mi mä no̱ŋ ni a dɔk ni thɔŋ mi. Ɛ pan thori. Ni jɔw ni kä north. Ni kä north part. Ni kä jagi. Kuanɛ du, kuanɛ tuunä, kuanɛ tuunɛ nɔ, ni kä nɛ nɔ yin tiam. Tiam mi yɛ gɔn. Mɛ ci ku kɔn a ku wä kuanɛ kuunɛ wan kuanɛ tiam. A bi wä kui̱. Okay. Ay bi wä kui̱. Bi wä ŋgɔr. Kui̱. Bi wä ŋgɔr. Bi wä ŋgɔr. Aha. Thuɔdu kä ŋgɔr bi wä Pakuɛm. Bi wä Pakuɛm. Thuɔdu Pakuɛm bi yuk käny kui̱ bi ben Rum in car. Rum in car, Rum in car. Okay, nyɛ Rum in car. Bi yuk ben Pɛrɛny. Bi ben Pɛrɛny. Bi wä Di̱n Di̱n. Pɛrɛny. Bi wä Di̱n. Di̱n Di̱n. A Di̱n Di̱n. A Di̱n Di̱n. Bi wä Panthori. Bi wä Panthori. Ɛ Panthori tɛm aywa bi wä Panthori. Ɛn tɛm ɛ kuan cuɔ̱ŋ nɛ ŋuanɔ. Ko tɛm ɛ ban kulɛ wä kä. Ready mi ciɛ nööŋ nɔnɔ mi yiëë jakä payam mi wi̱i̱ anɔ kɛ bä li̱w. Ɛ yu cop nɛ pan thori mɛ cual dhɔr yɛ nya ker bi lɛ nä min cual ɛn kuɔny tuut. Bi yu cuɔ̱ŋ wanɔ ko bi pee mi bi lɛ kam gari ti wee ka dɔk ti du mani. A jɛn a wa bi pee kam gari ka dɔk. Ɛn gari kɔn ka dɔk kɔn nya ker bi ku yɛ thal diɛn. Bɛ yu la payam kɛlɛ nɔ ta ba lɛ kui̱. Nɔ nɛ bɛ liw. Nɛ kui̱ dak ɛ kui̱ dak. Kui̱ kɛ bɛ liw dɛ nɔ nɔ. Ɔ dee cɔl ɛn kui̱ dak. Cakɔ thin wan ji̱ kɛ cɔl kɔ jɛ ɛn kui̱ nɔ bɛ liw dɛ. Ba kä ku ben dak kä ɛl ni. Bi ji̱ din ti tadiɛn bi ji̱ pɛrɛ ti tadiɛn. Cɔl ɛn kui̱. Okay, kui̱. Kui̱. Banɛ wu cɔl ɛn kui̱ nɔ kɛ bɛ liw. A ba cɔl ɛn kui̱ payam. Ɛhɛ. Bɛ la ɛn kui̱ payam. Kui̱ payam. Ma yu ben ma yiɛ ku ben ŋu dhɔ ni a ker bi kui̱ dɔ̱diɛn bi ɛ ben naŋ nɛ min cɔal ɛ yiɛ. Yiɛ. Kä yiɛ. Bi wi̱i̱ yiath but. Kä yiɛ. Yiɛ. Kä yiɛ. Bi wi̱i̱ yiath but. Kä but. Ma yiɛ wä naŋ but ɔ. Bi luun nɔ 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 bä liw bi naŋ. Yanɛ gɔr ni yanɛ gɔr yanɛ gɔr kui̱ kui̱ payam. Ɛn but. Ɛ lanɛ but. But dee bi gɔ̱a̱n kui̱ kä bɛ nɔn ŋäŋ kui̱ kä pek yɛ nya ker bil. Oh, okay. Ma kanɛ gɔ̱a̱n kui̱. Kala wec nɛ wanɛ mɛ wec nɛ. Kala gɔaa. Lulɛ ni nan lulɛ ni ji̱n a päl. Ko kanɛ ci but. Ma yi jiɔ mɛ jiɛ yi kä wulu. Ma bi ben lul. Mi lul bi wä but ci yi wee palɛ. Ɛ kɔn ni jɔl i̱ kui̱ ɛmɛ. Okay. Kui̱ mi te rian ŋuɔk kä kuɔny tuur wen mɛ dhɔc na ker bi lɛ thuɔ̱k ta ba len kui̱ nɔ bä liwdɛ. Ɛnɔ. Okay. Mɛ kɛ rumi ca nɔ bä liwdɛ. Cɛ na kui̱. Banɛ ku ben nyɔɔt tuɔɔn ɛ buur nɛ wanɛ mɛ. Bɛ yan thor. Min thor bi wä nä. Bɛ yan thor, kɛn thor, ay kɛn thor. Ɛhɛ. Ɛn thor ɛn kui̱ ni kɛ da̱rɛ. Ɛ dhɔk wi̱c kɛn ɛ thok pan ba cɔl ɛn thor. A ba cɔl ɛn thor, ɛhɛ. Ɛnɛ. Bi ɛ yu luun ɔ bi wä mäni näk. Bɛ wä näk. Ɛnɛ. Ko näk tɛ gua̱c rɛw tɛ kɛ näk ɛ thia̱k yɛn näk ɛ näk. Bɛ wä ŋor. A bɛ wä kä ŋor. And then ŋuer, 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 ŋuer ɛ ta ba lɛ näk, ŋuer. A ŋuer. Ŋuer mi ɛ ta ba lɛ näk. Ala dhɔr yieŋ garɛ mi cɔal ŋu dhɔr yieŋ, cieŋ kiir, garɛ mi. La nɛy ti. Ki lɔac. Ki tap. Ki lɔac, kiir, kiir, kiir. Ki tap. Ɛmɛ mɛ ti kulaŋ bath wurɛ. Ah, okay, yep. Okay. Ɛn jɛ nɔ. Ɛn guir mi bi yu ben ɛn liap in. Bi ben kɛ na dɛ kɛ bi yɔ lä nur mar. Kɛ nur. Ɛ nur mar mɔ ɛn jɛn kir. Ɛ nur mar ɛ kɛn kɛ lɔ jɔ yɛ rɛ mi nani pay ni la tɛri kɛ ɛn juɔm. Aywa, ɛn jɛn, ɛn jɛn ta. Kam diɛŋ ɛn ɛ kir mɛ cɔl yɛ kir in car ba mɛ cɔl ɛ nur mar. Nur mar, okay, yep. Ko nur mar bɛ dan ɛ guam la lak kɛ nɔk thin ɛ wuri. Okay, kɛ jɛn, kɛ jɛn a dɔk. Ɛ ba may. Bɛ yula an dɔɔnɔ bɛ liwdɛ bɛ yula. Aywa. Ɛn jɛn, ɛn kɛn ɛ li̱t go̱o̱r ɛn dɔ. Ɛ täämɛ can gɔw ɛn täämɛ. Ɛn dhɔr yal ɛn kui̱, in ba cɔl ɛ kui̱ payam. Bɛ la wuluk, bɛ la lul. Ɛ lul biɛ kam gar riti, biɛ kam gar a dɔ. Bɛ la wuluk kɛ rɔadɛ bäth. Bi naŋ ni jɛ kä mi la cɔal ɛn kuɔl yaŋ. Wä mäni rup in car. Bi wä mäni fɛrɛny. Bi mäni mi la cɔal ɛ kuɔny tut. Bi wä din din. Bi wä ŋɔr. Bi wä nɛn kui̱ in dit. Wä mäni nyak gi ya. Wä ni rɛ yiër thɔŋɔ. Wä mäni lel. Ɛ ta ba lel kui̱ kɛ bä lel. Okay. Ɛ bi ben kä adɔk ɛ lul. Kɛ bi ben adɔk bi ɛ yu ben kä lul kɛnɛ but. Bi wä mäni näk. Kɛ thor, kɛ näk. Kɛ thor ni kɛl a wänä kɛ guer. Bi wu yɔr kiir car ni kiir. Bi wu yɔr kiir car. Bi wu yɔr ni kiir. Bi wä ŋa̱a̱n ni kiir ni. Ai. Adɔk payam nɔ kɛ bɛ. Adɔk payam. Okay. Kɛ bɛ liw. Ai, ɛn piliny payam, ɛn piliny payam. Ɛn piliny payam, bɛ tuun ni kä, bɛ tuun ni, bɛ tuun ni. Ɛn piliny bɛ tuun kä wulu, wulu bɛ la ta ba lɛ ɛn piliny. Kɛ ɣöö kui̱ ɛ. Okay. Bi naŋ ni wulu nɔnɔ bi naŋ, bi naŋ, bi wänä kɛ wulu, wulu bɛ la ta ba lɛ ɛn piliny ma ɛn täämɛ ɛn dee, ɛn dee ma jɛn ɛ wuɔt, ɛ wuɔt. Mɔ mɔ dee mɔ yier. Mɔ wulu mɔ yier kam gar kuɛ dɔk. Kuɛ naŋ ni ɛn piliny. Bi yu naŋ ɛ dhɔr jaani. Bi naŋ ɛ gɔrgɔr mɔ mɔ bi wänä lɛn dhol näk ɛ dhɔw mɔ ni ka̱a̱c ga̱a̱c. Mɔ ni ka̱a̱c ga̱a̱c, mɔ ni ka̱a̱c ga̱a̱c. Bi bɛ wänä ɛ dhɔr ɣal. Bi naŋ bi wänä dhɔr ɣal, bi wänä dhɔr ɣal. Wänä nɛ kɛ piny yiër kɛ wänä mɛ bi min cɔal ɛn ba ni wä naŋ kɛnɛ kɛ bi lɔ wä mɛ ni panyam. Bi wä bɔ. Wä mɛ ni thɔ nyɔɔn rɛy, wä mɛ ni dhɔr nyal. Kui̱ dhɔr nyal kui̱ dɔ̱diɛn dhɔr wurä min cɔal ɛ liawäl. Kala bɛ la ta ba lɛn piɛl yɛn nɔ. Bi cuɔ. Piɛl yɛn panyam. Okay. Bi rɔɔl wuni mi kɛnɛ Gaakuay bi wä campaign. Bi wä campaign. A wänɛ Ganiaŋ lɛ wä mäni Rom wä mäni Kar. Bia ciëndiɛn nɔ bä liw. Wä mäni Gak ni kui̱ ɛ dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö dhorkiɛn kɛnɛ rɛy yiër ɛn thɔm. Ɛn dhorkiɛn kɛnɛ rɛy yiër. Wɛ naŋ na loth. Wɛ naŋ na kɛ dhor yɔal ɛ. Wɛ naŋ na tɔ dial ɛ wä mäni Gak, Gak tɛn thɔŋ ɛ duth ɛ bi wä thieen an nyuɔ̱th. Dɔr. Nɔnɛ. Bɛyɛ. A tɔ dial ɔ. Dina. Kuɔr gat ken kuɔr a lel. Okay. Ba story mɔ. Ko nɔ ba run ba jiɛ gat tɔ ni. I do appreciate that. I think Raleigh doing good. Ko historical ko gat ɛn te di lat lat jɛ kɛ gat te ya ŋäc kɛn wa liŋ kɛn ba ŋäc kɛn bä kɛ nikɛ. Gula jɛn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n 'cause raan mɛ wi̱i̱ li̱w kɛ gat ku jiö mɛ raan ɛ te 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 te. Ma run gat mɔ run wä ben bɛ wä kuec mi lɛ rɔɔdɛ. Wec jɛ mi la lät ni kɛ nɔ kɛ ni ciaŋ o bi raan duɔ̱ɔ̱r kuany bɛ lat mɛ i̱ tuɔɔc jɛ nɛn. Kɛ yɛ wä nɛn nɛ san run gat ba dap run bɛ bi nyɔ ji̱ history mɛ ya ba̱ny piny bɛ bi nyɔ kuany bɛ wee ya liŋ mɛ dan ya lat nɛ. Yɛ ko ɛnyin kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ɛnyin yɔl cɔl kɛn kɛ wa̱a̱ ni cɔl read books. Story, read books ɛ story. Yes. Ɛ te a kɔn dɛ. Read book references, ɛ reference. Yeah. So yɛn lat jɛ yin ran lɛ dɔ. It's also read books. Read books. Kɔn ti di a run ran din cɛ ŋäc mi lat. But ni wee wi̱c jɛ wee bɛ liŋ bɛ wee ɔ gula jɛ na kula ni yɛ liŋ ni yɛ liŋ a lat ni. Bɛ wur mi. Kenen. So ɛn nɔ gua̱a̱kɛ. Kuɛ lo mi ruac ni mi la ni ji̱ mi la ni story. Bi ra la ni story lakin mi ruac ni challenge. Yɛ bi ruac challenge. But kɔn mostly kä ŋä takɛ different kind of views, like, I mean, different kind of angle of thinking or thoughts, whatever reason is. But mi ruac na kɔ kɔn dɔk. Ram mi bä ni dɔk bɛ la nyin dɔk garɛ kɔn dɔk kɔn ni di gɔw kɔn ni di gɔw and then mi gɔaa kɔn jinen. Ɛnɛ which is gɔakɛ. Ko wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn dɔk mi thilɛ gar kɛ tap kä thilɛ raan leel. Kɛ dɔk ko kin a den kuën thɔŋ mi te ŋa̱cnɛ. Ti ja gur ba cuɔ̱ŋ dɔk ba la te kɛn kä ŋui̱ tuɔɔk kä ŋui̱ lɛ rɔɔdɛ. Ma ti mi lɛ rɔɔdɛ. Kɛlɛ gɔaa lɔcɛ tɛthɛ kɔmi nɛy di̱t ruac kɛ lat kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ lat jɛ kɔn dɔk kɔn riɛtdan jinɛn kä mëëdan te kɔn jinɛn kɛ all that ma nhɔk jɛ. I'm happy but gɔaa kɛ ɣöö jɛn yadun kuɛn thi̱n yadun kɛ sacrifice kɔ bia thulat. Kä bia na jiök in dɔk. Yes, kɔn dɛl kɔn dɔk. But o ɛ ji̱n dɔk mi lät mi jiɛ ba dhi lat ji̱. Yes. We tell you ko ɛ jɛn ɔ bi wec kulɛ wä nhiam. Yes. Yes. O ca mi jiɛ ya dee buth ɛ gɔlɛ. Yeah. Ma ji̱n dɔk mi nä na ba dhi lat ji̱. Yes. Ma ji̱n dɔk mi nä wä bi na bi bin rɛy dɔk bi dɔk bi kuth kɛ kam nikiɛn. Ca mi na ga bi rɔ kul jiɛ kun gua wi̱i̱ jiɛ thi̱n ba lat ji̱ ka yɛ ciɛ gua̱dɛ. Yes. Yes. We tell you. Ko mɔ lät ri jɛ mɔ a ji̱n bi na biɛt a bi na dɔ̱c duɔl ɔ ka yɛ. Ram duɔ̱c na duɔl Kuoth ruaadɛ thiɛ human being mi duɔ̱c na duɔl ɛ Kuoth ruaadɛ ran. Gɔlɔ. Cär mi lät yɛ lät ŋuɛ ɛ ti payamni kɛ ŋut ɛ kɛl kɔn dee dɔk bi ruac dɔk mɛn an tekɛ payamni lat kɛ rol bɛ yi̱n na jɛ la payamni. Mapi. Ɛŋu no̱o̱ŋ kɛ lɛ ni ciɛ ba wecda bi na dhaa kam ni kɛ. Ɛnɛ. Ciɛ puɔthɛ. Ɛ puɔthɛ nyieth nyieth. Ɛ tekɛ ŋu kɛ payam yɛ liŋ wecdan. Payam ni yakɛ lɛl yɔ̱ŋ ɛn ɔ wa thiɛlɛ kɛ mɔ wa kap kɛ yio̱w kiɛ. Well, kap kɛ yio̱w kiɛ lɛ kɛn kual. Nyɛ kɔl at jɛ mi nan ko yɛ liŋ ɛ tɛ mi yɛlɛ ɛ nyan diaar ɛ mɔ payam. Cä lɔ nyan diaar kɛ nyan diaar kɛn mi cɔth. Ɛ nyan diaar kɛn ter bɛɛr kɛ giir. Kɛn diaal cal kɛ yi thal ɛ long time ago. Nyin cieŋ ɔ kɛn. Ɛŋu nuk kɛ bakɛ da̱a̱k. Manɔ ɛ go̱o̱r rɛc. Ɛ go̱o̱r mi kɛlɛ. But kɔn dɔk rot dan ma ca nɛm la thok mi ci na ram mi lori ji̱ mi ci jiö jɛ gat ci guarɛ. Wä Ku riɛŋ ma nɛn lat mi ciɛ gua̱dɛ. A ti diaal ŋu nuŋ kɛ kä thil kɛ na wal na kä jalap. Thil kɛ na kä jalap kɛ lɛ mani gua̱dɛ. Kɛ wi̱c jal bum tɛ kumɛ ni mi nɛ. Ki kɔn tuɔn ti. Kɛ ŋa̱cnɛ wi̱c jal bum yɛ kɔn ni kumɛ kumɛ diɛn kɛnɛ gari kɔn. Okay. Ɛn ni kakä lɛ ɛn ni wal bakä lɛ kɛ kui̱ Salva Kiir. A tɛkɛ ŋu kɛ wa gar kɛnɛ ŋä jiɔ ji̱n ba yi gɔr kɛ ŋu yɛ jiɔ gar wa gɔr ni kɛ la di mɔ. Ɛ? Yɛn dee yi gɔr ni. Jiɔ ŋu ba gɔr toy yɛ jiɔ wa gɔr ba gua thiaw thin gua ba gɔr thin. Yes. Ɛ ci ra wulɛ rɛ yɛ wä ŋa lɛ ji̱. No right. Aŋa mɛt ji̱ mɔ yɛ jɔ most civilized I know what it is. County ya America wan mɛ gua yi cieŋ thin nyɛ guar yi guar yi thin. Ɛn jɛ lar in banɛ lar wulɛ banɛ yɛ gɛr ɛn kalam mɔ di̱t. Ci na ri jɔ ji̱n dak ni tho ni cieŋ nu ni kɛnɛ gan door. Ji̱n nu ni gan door ko thɔ run tɛ thun ba ɛ ba yɛ gɔr ɛn thɔŋ ɛ ka yɛ ma gua ta thin yɛ wa gɔr thin. Jɛn nɔ, jɛn nɔ, jɛn nɔ, jɛn banɛ wä thin nɔ. Kɛ lo ba yɛ wä ɛ gɔr la cieŋ na ma fi. Ɛ civilization world tan thin ɛ. Ma ya dɛl lɛrɛ ji̱ kula wur buli ya dap lɛrɛ. Kä yɛ nɔ bi cieŋ lɛrɛ ba yɛ gɔr la ran county lɛrɛ. Ci ma thok duel lun. 'Cause you are resident. Yeah, you are a resident, right? Okay. Ba ŋa̱c in gua cieni mi te mi tuɔk ji̱ ba ŋa̱c in kumɛ ti wanɛ ba ŋa̱c in. Ni ko mi dee Junub Sudan ɛn yɛn lat ɛ system mi ti ɛ lat kɛ ɛ ciɛ nyaŋu mɛ ji̱n mi gua ta ti ti ni gua bɛ ti. Kɛlɛ jɛ bɛ kɛ ja̱a̱ŋ bɛ ruac mɔ bɛ lat kɛ nuɔri. Kä nuɔri ruac inɛ. Nuɔri te kɔn ɛ thi cieŋ. Kä ti barɛ nuɔri bɛ dee bɛ malɛ. Malɛ. Nɛy tin barɛ nuɔri bɛ dee ŋäc kɛ nɛy in ti ni. Ɛ nɛy tin thi cieŋ. Ŋäc yɛ wal ya wu cɛ ram kɛl yɛ kɔlar before. Cɛ rɛ na ta kiri ti na ta bani ti ba wu ram nyun la nhɔk da. Ram na ta bani ti. Ko ti kɛ ram nyun la nhɔk da kɔlar kɛ thok nuɔrɛ. Ram nyun la nhɔk da ko jin ma ŋäc. Kä cɛ rɛ luɔ̱ŋ. Nhɔk wä bi wä da̱ŋ cam bɛ rɔ jiɛ duɔ̱ɔ̱r. Yɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r wulɛ jiɛ rɛy na. Yes. Kä rɔ thuɔ̱k lat kɛn dɔk bä lat kɛn dɔk. Lat kɛn dɔk kɔn dɔk rɛy la liŋ nyan la kɔn dɔk. Tɛ dɔk ŋuan na thin. Tɛ dɔk ŋuan indu na indu. Tɛ dɔk ŋuan na thin. So kuɛn ɣöö ŋɔa banɛ kuɛn kɛ gua̱thkiɛn ram mi lat yɛ. Ɣöö ɛ kɔn tɛ county ni kɛ ŋut ɛ kɛl ɛ kac yɛ ko̱o̱ŋ. Junub Sudan mëë la wei. Ram jiök raan ni ji̱n ba yɛ gɔ̱r thok duëë lun. Well, mɔ ji̱n a rɛ, well, mi ti rɛ yɛŋin mɔ wä Gandor. Ko cɛ a wur Gandor mor. Ɛn wur Gandor ko dor. But mɔ ta, mɔ wä Mayandit wä duëë lɛ. Ci dee jiɛn diŋ jiök ma dee wä Mayandit ma bi cieŋ la wur Mayandit. Ɛn wur Mayandit ma resident. I'm a resident. Asa yɛn ni gal gua̱n. Diŋ mi jiök ma leny ŋuany jɛ ni ji̱ wulɛ rɛ. Cɛ la wulɛ rɛ. Ni gal gua̱n ni jɛ Mayandit kä dhɔr in cɔal ɛn ka kɛnɛ dhɔl lɛɛk. Cieŋ la wur Mayandit ɛn täd. Ɛ nyɛ kɔlɛ, ɛ nyɛ example. Lakin kɛ ma mɛ la tɛr galua, tɛr galua, tɛr galua mɔ. Ɛ kɔlɛ example, tɛr galua, galua mper. Galua mper kɛ kucɛ lɛ rɛ, kɛ ŋil, kɛ ŋil lɛ rɛ. Galua mper kɛ ŋil lɛ man. Yɛ, gatdɛ, tɛr galua. Mɛ kɔlɛ ji̱n kä America, kɔ yɛ gur bä wä jiɛ ba wä jiɛn jɛ. Kɔ ma family yɛ jiɛn wä wä. Yɛ ni kɛ lɛ rɛ, nɛ ŋil nɛ, nɛ wä yɛ rɛ, nɛ wä wä nɛ, wä wä wuni cum nɛ ŋin Mayandit. Gan ni ji̱ kɛ yaŋ jiɔ nyin dhɔ ban ku jɛ piny nɛ. Mi wi̱i̱ pi̱c cuey. Kä Mayan mi bi rɛn, mi wi̱i̱ pi̱c cuey nɛ. Ɛ nyin bä nɛ waŋ tɔr nan nɛ. Rɛy nan dɛ diɛn. Ɛ nyin dhɔr tɛ ti. Mɛ yɛ wä jiɔ garɛ, kɛ duɔr, kɔ guadɔ, mostly. Yɛ jiɔ duɔr mɛ yɛ liŋɛ wa, ti bia, bi wä dɔk nɛ yɛ wä. Wurɛ nyin kun lat ci thil ni ti. Cakɛ ni wä bi wä dɔk nɛ. Cɛ wee nyin ku lat cɛ lɛ thi̱n. Cɛ wee mɛn ti di guam wi̱c muɔ̱n kɔn diɛl kɔn dɔk. Ɛ lɛr. Ɛ rɛk. Ɛ ma yɛn ɛ rɛk kɔn diɛl kɔn dɔk. Cɛ wee ŋän gua thiak ŋä mɔ nyin gua bi nunö jiɛ thi̱n. Ɛ nyɛ mal jiɛ thi̱n. Dakɛ ni wee kɛn ni rɔ jɛ. Ɛ tɛ ŋa̱ni kɛ ŋa̱ni ɛ ji̱ da wee da ni wee kɛn. Da ni dhɔrɔ kɛn. Ti mi jilɛ kɛ mi dee ku lat naath. Ko thilɛ ko kɔn diɛl kɔn dɔk ɛŋa tɛɛr am mi dee biɛl. Mi ti mi yi wä kui̱. Dee ram dee nyuuth gat mɔ biɛl mɔ, gat mɔ kui̱ gat. Ma kɛn yɛn a kalam fari. Kalam fari. Lar kɛ tiɛr can min a mi̱th. Ɛ mi̱eth yɛn ɛ yɛn tɛn in pa yam di ya ŋot ya wee cam kɛ min cual in a dee kɛn. Ni mɛ da dee dhul bul mɛ yɛ lar. Yɛ jo yɛ lar ni gɔaa yɛ jo ɛn bulis ni. Ɛn lɛr ɛ jiöl ɛ kɛ nɛy te 20 police. Ɛ kɛ ɣöö ji̱kɛ majority yakɛ ɣöö gɔ̱rä ɛ nɛy te tɔ̱. Wi̱ni mi kä walay camɛ kɛ nɔɔkɛ. Ɛ wa dɔk ɛ nɛy te tɔ̱. Ɛ lɛr, ɛŋa lɛr kɛ lɛr ɛ dɔk, ɛŋa lɛr kɛ lɛr ɛ dɔk. Ɛ lɛr ɛ rɛk. Ɛ lɛr ɛ rɛk ca ŋäc kɛn. Ɛ yiëë raan dee bi rɛy dee bi cieŋ ji̱n wur jäŋ. Ɛ yiëë raan gɔr, you are also a resident. Ji̱n wur lɛr ci la wur dɔk but dee cieŋ lɛr. Ji̱n wur lɛr ay. Ci ma jɛ ji̱n ti dee wee cieŋ lɛr, ŋän wut lɛr, ko cieŋ lɛr. Ay. But ci yɛ ci lu nɔ ji̱n wut dɔ. Bi la na address du min cieŋ. Yeah, that's civilization world. That's what I try to say. Ɛ jɛl jiɔ ni in wan wi̱c mɛ wi̱c ɣɔw ti jɛl nɛ ti. Ɛ wee wut an tɔtɔ ba la kɛ puɔl ba den. Ma wee ki naan bi ni wee ya ni wä lar wä nɛ ni malɛ. Ma ki naan wä rɛy ma thok gɛ bi ni ya ni wä lar. Ŋäc yi bat ba lar kɛ before ki naan wä rɛy ba lar kɛ ba ba kuɔ thin nɛ mɛni ya nɔ ya jiɛ. Ba kuɔ kɛ ram ŋäc rɛk, ŋäc rɛk ŋäc in turuk bi kɛ da̱a̱k. Ɛ wä cieŋ la bi thok duël kɛnɛ rɛk tekɛ däk. Go̱l kɛnɛ rɛk tekɛ däk. Ɛ ɣöö dɔk ɛn dɔk ɛ lɛr ciɛ dɔk. Ɛ rɛk. Rɛk. Ɛn ɛmɔ yɛn bä ciɛ thok duël ɛ rɛk. Ɛ rɛk. But kɛ rɛ akɔn muc thamamu. Ɛ kɛn ɛ nɔŋ kɛ kɛ ba kɛ nɛn kɛ. Mäni ni nyir nyɛn tiɛni. Mi wee yor i̱ tat pun dee ɣä Facebook bi raan i̱ thiee kulɛ wur wi̱ni. Mi wee ɣän wur. Kuel kuel kuel. Kä ɛn ɛn na den den kuel thiee mɛ du tit biɛ wi̱c ɔ ɛn dee wi̱ni. Pa yam dun teni bi lɛ ga̱a̱. Ɛn ɛ wec kɛ dak ɛn wec mɔ wec mi ɛn wec mɔ kɛ fɛ. Ŋa̱r ŋa̱r sakit. Ɛn wec mɔ kɛ fɛ. Gar gar mual. Ku ku lu tɔ lɛlɛ ba wä kä tin go̱o̱r ɛn tani. Okay. Ɛma gat kɛ tɛ mi dir mathin. Ai. Ai, min go̱o̱r rɔ dee mathin. Kala ji̱n wär wär kɛ 5 minute. Kɛ go̱o̱r rɔ summary. Gɔ̱a̱r ti kɔn ɛlini payam ni kɛn ɛlini. Ɛlini ti kɔn ti go̱o̱r ɛ bath kɛ kɔn diaal banɛ kɛ lɛl. Go̱o̱r ɛ bath. Go̱o̱r ɛ cu lɛ go̱o̱r kɛ media wala yɔn nɛ kɛ ara. Ai ai bath. Ma go̱o̱r bɛ gɔ̱r piny ma go̱o̱r. Gɔ̱a̱r piny. Ma yɛn ci cieŋ ma bi yɔr kɛ bɛ lar ji̱ ma go̱o̱r bi kɛ. Ŋäcɛ kɛ kɔn ŋäcɛ bä gɔ̱r kɛ. Ba tiɛ nɔ bi tiɛ nɔ ku lat ni jɛ mi tɛm lat di kɛ lat ni jɛ but o bi ŋuany ɔ summarize. Ma bi yɔr kɛ ma bi a bɛ ma tɛm mi di ma kɛ liŋ kɔ. No, I want to summarize. Go̱rɛ ma tɛm go̱rɛ ɔ mɛ bɛ summarize ni ko yɛn ɛ. Well, do summarize kɛ life. Ku summarize yɔr kɛ wi̱i̱ kuɛ pu dɛ. Ciɛ duna wala, ciɛ duna wala. Right, nɛ bɛ mɛ ciɛ duna wala ran len. Mɛ Doctor kɔn ne te yidin. Oh, okay, go ahead, go ahead. My bad, my bad. Gueyɛ kɔn na te kɔn ni kɔn na kɔn na dɔk. Ai, ana ɛn te mɛ asa di mi go̱o̱r bä lɛr. Ɛ summary bita 9 payam. Taban 9 payam, thɛr mɛ 8 payam mɛ kɛ nin ca registered. Officially a government. Kɔn manɛ lät kä 8 ti kɔn ya registered kɛ lɛr bä ŋuan. Ɛn lɛr payam, kua cɔl ɛn juɔŋ payam, kiɛ kua cɔl ɛ lɛr payam. Jɛn nɛy ti bɛ engulf, nɛy ti bi duɔthin täämɛ, community ti bi duɔthin, ciɛ mär, kɛnɛ ciɛ nyal. So kä kɛ ɛn lɛr payam, bɛ la dhɔr mi yal dɔk, bɛ la nyandiaar, bɛ la palot, bɛ la ŋi̱i̱l, bɛ la payaak, bɛ la jow, bɛ la nyɔny, bɛ la ŋotuɔ̱ŋ, bɛ la giɛɛr, bɛ la kɔar, bɛ la jɛn juɔ̱ŋ puɔ̱nydɛ, bɛ la kuliɛɛr, bɛ la dhɔr gɔyni, bɛ la dhɔr, bɛ la tharwa, bɛ la Ɛn dhuny thar yiër. Bɛ la ɛn dhuny thar yiër. So this is yiër ma jɛn juɔ̱ŋ. Ɛn dhuny thar yiër. Ɛn dhuny thar yiër ma ɛn jɛn in, ɛn jɛn hel mi nan te dhɔr jiɛc kä weri bi wä kä gua̱th. Ɛ jɛn juɔ̱ŋ bɛ rɛ ri̱c. Ɛ jɛn juɔ̱ŋ ma mi yi wee juɔ̱ŋ ma kɛ kam yɛn kɛ nɛ kɛ nɛ gua̱th. Tekɛ mi yɔl ful. Tekɛ juɔ̱ŋ kaŋ. Tekɛ mi yɔl ful. A ful dun di̱i̱t bi pem ɛnɛnɛ bi wee dhɔn tuɔl. Ma yi jiɛn a dhiny thɔr yɛ bi wee dhɔn tuɔl. Ɛn ɛnɔnɔ a mi yɔl leer bi puɔl di thul leer. Payam. A guet payam. Guet payam. Guet payam. Bɛ la nyɛn puɔ̱ny ni guet. Bɛ la Ntuääk, bɛ la Bargɔŋ, bɛ la Padiŋ, bɛ la Käpiny, bɛ la Gueny, bɛ la Waak, bɛ la Ŋɛmtony, bɛ la Kur, bɛ la Ntiɛp. This is bɛ fall into what? Into guet payam. Ɛn nɛ bɛ la kɛn. Nan tɛ mi tɔɔt mi dui̱r wä na mɛ nyuakä. Bä cɔl ɛ Luɔl, ɛ Luɔl yɛ gɔ̱r wi̱ni. Ɛ Luɔl, ɛ Luɔl ɛ juɔ̱ŋ, ɛ juɔ̱ŋ ni ba wä lan. Ɛ juɔ̱ŋ kɛnɛ dhɔr yɔl ɛ Luɔl, kɛnɛ dhɔr jaak. Ɛn ni ɛ juɔ̱ŋ. Mäni luɔmu, mäni luɔmu. Mäni luɔm, mäni luɔm. Mäni luɔm ti mɔ dunan. Ta ba le cieŋ beny dɛŋ kɛnɛ cieŋ cul jɔrɔl. So mɔ dhɔr yɛn ni. Banɛ ben kä lɛ̈, ɛn lɛ̈ payam, min dee ciem bä luɔny bä thi̱n, ɛn Buɔth, ɛ Luɔl, ɛ Waŋcɛn, ɛ Kui̱lel, ɛ Ber, ɛ Kɛc, ɛ Tuur, ɛ mi yɔl Tuur Dakac, ɛ Dhɔl Liɛth, Kur, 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 Kur Dakac. Okay, okay, Kur Dakac. Kur Dakac la wee yan ɛ buɔk mi kual ɛ bä cɔl ɛ waŋ ɛ wee jakɛ, ciɛ wee jakɛ lakin. Okay, ɛ Ŋɔp, ɛ Ŋɔp. Ɛ dhɔr yɔl ɛn pa̱a̱r, ɛ Taŋ Kuer. Taŋ Kuer nan nɛn ɛ jɛn dhɔr nan min muc dhɔr, dhɔr. Ɛ jɛn Taŋ Kuer, ɛ jɛn Taŋ Kuer. Okay. Nɔ kɛn yuk bɛ puɔl. Bɛ puɔl kɛn ŋa, bɛ puɔl kä mi yɔl lɛn lɛ payam. Bɛ la tɔ̱ ba dɛn tuc payam kua cɔl lɛ payam kua cɔl tuc payam mɔ kɔ kɛn. Ban ben kä mi yɔl lɛ Gandor. Gandor payam. Gandor payam nɛnɛ bɛ wula cie luɔm. Ɛ lumɛnɛ. Ɛ Gandor payam nɛnɛ. Bɛ la pa dɛa. Okay. Bɛ la. Jɛɛnɔ. Kɛnɛ wur cɔal Diw Jɔk. Kui̱ mi bɛ diɛni. Bɛ yula ta ba lɛ ciɛ mär kä ciɛ luɔm tɔ dee wur cɛ ŋuɔn tɔ. Dakɛ jɛ, dakɛ jɛ, dakɛ jɛ di cɔŋ, dakɛ jɛ, dakɛ jɛ yiër. Ɛ Waŋcɛn. Okay, ku ben nɛ. Kui̱ Waŋcɛn wee pa dɛɛ ma bɛ la ta. Okay, bɛ la nyɛn pa dɛɛ. Bɛ la nyɛn Gandor puɔ̱nydɛ kɛ dhɔr yɔal ɛ gam kɛ ɛn tay. Kɛ thar wä Gandor. Ɛn nɔ bɛ puɔl ku mi yɔal lɛ Gandor. Wä mäni kui̱n tiɔm ɛ dɔ̱diɛn. A kui̱ tiɛm mi te yiër. Kä ma yiër tiɛm in di̱i̱t. Kɛ nyɛn tiɛm. Kɛ nyɛn tiɛm. Puɔl ku la ni yuɔn tiɛm. Ma mɛ dan jɛn duɔp ila kam kɛ kam ɛ jakɛ mi da. Ɛn tiɛm. Ɛn tiɛm kui̱ dɔ̱diɛn ɛn dhɔr kɛ kui̱ yuɔn ɛn wi̱i̱ yiër. Bɛ la ta ba lɛ Gandor mi, bɛ la ta ba lɛ Gandor kɛ bɛ la kui̱ payam. Bɛ la ta ba lɛ Gandor nɔ. Bi kui̱ mi bi ta ba lɛ kui̱. Okay, kɛ nyɛn tiɛm. Okay. Kɛ nyɛn tiɛm bäth. Kala gua. Kuan ben kä. Bɛ ŋa nä bär liw. Bɛ naŋ nä ci wen ni nä bɛ naŋ nä ɣän wian nä bi wen nä ɣän ta bi wen nä ɣän dɔɔriɛl. Dɔɔriɛl. Bɛ la dɔɔriɛl. Bɛ dɔɔriɛl. Bɛ dɔɔriɛl sa. Dɔɔriɛl. Dɔɔriɛl. Bɛ la dɔɔriɛl sa. Okay. Baden cat ben kä kui̱. Kä kui̱ payam. Ɛ kui̱ payam. Nɛ thu yiër. Nɛ thok jɛn kui̱ puɔ̱nydɛ. Biey wala bɛ la nyɛn puɔ̱nydɛ kui̱. Bɛ la kui̱. Bi wä ŋɔr, bi wä ŋɔr. Bi wä ŋɔr. Ay, bi wä ŋɔr. Bi wä, bɛ la nyɛn wundu dɔ ban te kui̱ dɔ. Bɛ la diŋ diŋ. Thuni wuni mi bi kulɛ ben kui̱, ɛn tääri ban kulɛ ben wä ɛn kui̱ ɛmɛ dɔ̱diɛn. Ma la naŋ pek kɛɛl bi thuɔ̱k. Ma jɛn ɛ nyɛn kuc ɔ ruacdɛ kä kuc payam. Ɛ kä ma jɛn kuc ɔ nɛn kuc ma bi wä ŋɔr ɛn kuc kɛn ɛ ŋɔr thiekɛ. Ti ŋɔr kuc ɛmɛ. Ti kuc kuc ɛ go̱o̱r thäbäm ni tɔ go̱o̱l. Okay. Dagiga, dagiga. Okay. Kala kuan naŋ ɛn jɛ noŋ nɔŋ jɛ mɔ. Okay. Kä gua̱th in ji̱n mujarad tabu de lɛl bä. Mä bi jiɛn in kuc bi wä din din gɔaa. Bi lɛ wä luny jɔk wal. Ɛ kala ber ber ko wanɛ kɛ nyin duɔp ko ji̱n ŋäc yɛ, ŋäc you know more ko ji̱n. Ɛ nyin kuc, ɛ kuan wä kɛ kuc. Bi wä gɔr. Kuc payam. Okay, degi. Wait, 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 wait. A bi wä ŋɔr mi jiɛn, but bi wä ŋɔr. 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 Okay. Bi wä Pakuɛm. Mi jiɛn ŋɔr Pakuɛm. Ɛnɛ. Jiɛn wä Pakuɛm bi wä luny bi ben Rubi Car. Okay. Bi ben Rubi Car. Bi wä Pɛrɛy. Rup in Car. In Car. And then bi ben kä Pɛrɛny. Bi wä Din Din. In la di mina. Pɛrɛny. Bi wä Din Din. Bi wä Din Din. Bi wä bi Din Din. Bi yu ben nɛnɛ, bi ben dhɔ in a kir bi luɛn mɛ bia dak piny nɔ bɛ la ta ba lɛn kuc. Kä mi cɔal a yɛ. Okay. Panthor mɛ thiak diɛn. Oh, a Panthor, okay, Panthor mɛ, Panthor ba dak kɛ muc. Ɛn ni mi cɔal in Thor tɛn raar thɔŋ Panthor ya ta ba lɛ Din Din jɔ. Thiak ɛ jɛn gua̱ka̱ni. Okay. Ɛ gua̱ka̱ni. Ɛn Panthor ɛ na kua gui nɔ dɛ wä kä Adɔk. Ɛ kä Thor dit mi ma ya ŋut dɔr ɛn Panthor tɛ kuiɛ. Okay, pan. Okay, ya pan. Okay, Panthor. Hey, Panthor. Gat wä luɔny ni näk ɛ ŋa̱ni mɛ. Hey, ca dee wä wuni mi. Nɛ walɛ dee yɛ wä. Te la mar kɛ dɔk kɛ jɛn kui̱ mi la no̱r kɔŋ ni ti kɔn. Okay, a dɔk kuan wä kä Adɔk Payam, Adɔk Payam kuan wä a thip tɛ ti party lɛli. A Adɔk Payam. Adɔk Payam biɛ wunaŋ nɛ Lul. Biɛ wunaŋ nɛ Lul kɛnɛ Wulu. Kɛ Wulu yɛ kam ji̱ kuɛ mɛ kɛnɛ Wulu. Ɛ kɛnɛ Wulu. Biɛ yu ben But. But. Bi yu wänä ɛn Thor indi. Kɛn Thor. Bi yu naŋ kɛ näk. A kɛn jɛ näk puɔ̱nydɛ. Bi wänä Guer nä jɔk inɛ. Kɛ Guer. Guer. Bi yu lir ɛn nɔ bä liw dɛ mäni wä bi wä ŋa̱n ɛn Guer yiër ni Kiir. Ɛn Guer. Kɛ naydä. Kɛn Liap. Kɛn Liap. Ɛn jɛn Liap, ɛn Liap, ɛn jɛn Liap kɛnɛ näk, ɛn Liap tɛ däär nä. Bi yu ɛn Liap mɔ bɛ mar mɛ li lua̱ny ni dɛn kɛɛl, ɛ jɛn kɛɛl. Kɛ nyɛ wi̱c Kiɛɛr. Kɛ jɛn Kiir in car bɛ yu ŋa̱k ɛnɔ. Biɛ kam nɛ iti bɛ la Payam diɛn. Kiɛɛr. Ba yu kueŋ ɛn Thor kɛn kɛ kua kueŋ ɛn näk kɛn yɛ mëë da. Du Thor kɛn. Ai. Guath ya ma gär Payam kueŋ thin ɔ bi yu lat kɛn. Cɛ mi la kueŋ ɛn näk. Kɛn kä leny Payam, ɛn pe leny Payam, bɛ tuunä ni, bɛ tuunä, bɛ tuun Ka̱a̱c Ga̱a̱c. Bɛ tuun Ka̱a̱c Ga̱a̱c. Bɛ tuunä jɛn pe leny. Ɛ kuat ni tuun wä ni mi bat wä wä pe leny. Manɛ bɛ tuunä Ka̱a̱c Ga̱a̱c. Ai, Ka̱a̱c Ga̱a̱c. Aha, bɛ tuun Ka̱a̱c Ga̱a̱c. And then tu dol yi mar kɛɛl kɛnɛ dhɔr gɔɔynu. Cia ta ba lɛ ji̱ lɛ rɛw. Ɛ tuɔc dolu. Ɛ tuɔc dolu kɛ dhɔr gɔɔyni thiekɛ. Kɛ dhɔr gɔɔyni ma tɛ kui̱ yiëë. Inɛ bäth, ɛn jɛ lat inɛ nɔ tɔɔrɔ bäth. Ay, ay, jɛ nan. Dhɔr gɔɔyni yiëë. Okay, kä wänɛ mɛ kuɛ naŋ ni Ka̱a̱c Ga̱a̱c bi ben naŋ ŋuɛk dɛn ɛ dhɔr ja̱a̱ni. A wee ni dhɔr ɣa̱a̱n. A wee ni kɛ bua̱k. Okay, dagi, dagi kɛ. Ka̱a̱c Ga̱a̱c kɛ dhɔr ja̱a̱ni, dhɔr ja̱a̱ni ay, dhɔr. Kɛ dhɔw. Ja̱a̱ni. Kɛ dhɔw. Kɛ dhɔw. Bi naŋ ni kɛ bua̱k. Bi naŋ ɛn buaw. Ɛn naŋ dɛ mɔn ɛn buaw ni kɛ bak ni ni kɛ gɔn di̱i̱r a wee mɛ. Bak ni, bak ni. Kɛ dhɔr, kɛ dhɔr ɣal. Kɛ Dhɔr rual. Ɛ dhɔr rual bi no̱o̱ŋ inɛ ɛn bat ci jiɛɛn pan dhɔr ja̱a̱ni ma bi wä dhɔr rual. Bi wä dhɔr rual. A kɛ nyɛ dhɔr rual. Kɛnɛ bɔw kɛ. A kɛnɛ bɔw. Ai. Yes. Ba da bi ben bakni. Bi yu ben bakni bi ben Gɔndi̱i̱r. Ɛ? Bi ben Gɔndi̱i̱r, Gɔndi̱i̱r a thi̱n min thiek kɛnɛ thar yiëë bi wä path nhiam. Gɔndi̱i̱r. A bi wä path nhiam. Bi wä path nhiam. Ci thar yiëë yi gɔr ni nu ko thar yiëë tɛ na ri ŋuan kɛnɛ. Thar yiëë, okay. Thar yiëë jiɛn nu Gɔndi̱i̱r wän mɛ bi thar yiëë jiɛn wän mɛ. Bi kulɛ wä path nhiam, bi path nhiam bi wä thɔny. Thar yiëë. Thar yiëë. Thar yiëë bi wä path nhiam. Bi wä path nhiam bi wä thɔny. Bi wä path nhiam. Kɛ nyɛn thɔnyɔr. Bi wä pen ɛn thɔnyɔr nɛn ɔ i̱ cop nɛn wi̱i̱ kueer in di̱i̱t bi wä cuɔ̱ŋ. Bi pa yam pɛl yɛn nyɔn ɔ bɛ thuɔ̱k. A bi wä nu ya la naydä. Ful, ful, la guɔr. Cua la naydä. Ŋu, ful guɔr. But wäär ɛn wi̱c gua̱r. Ɛ tɔ pan dɛn ɔ. Wi̱c gua̱r. Wi̱c gua̱r kɛn ɛ jɛn but wäär. Ɛ la kɔk guɔr. Ɛ but wäär. Ɔ tɛ but wäär. Ɔ kɛ nyɛ but wäär. Liaw wäl in tɛ ni thin mɛn tɛ. Okay, kɛ but. Liaw wäl ɛ ruac thin. Cɔl ɛ kɔk guɔr. Kɛ dhɔr mbol. Ɛ jɛn dhɔr mbol. Jɛn but wäär ɛn dhɔr mbol lɛ ri kɛ kɛ. Okay, but wäär jɛn dhɔr mbol. Okay. Okay, dhɔr mbol. Dhɔr mbol. So mɔmɔ ɛ mi yɔ lem piny leny, ɛn piny leny payam. Ɛn payam. Bɛ la ga̱a̱ rɛŋ kɛnɛ ciɛ luth. Kɛnɛ ciɛ luth. Ai. Kɛnɛ ciɛ luth. Mäni ga̱a̱ rɛŋ bi yu te ŋuɔnɔ ko bi ciɛ bɛ yɔn bi yu Maria. Bɛ ciɛ bɛ Maria. Bɛ Maria. Bɛ la tekɛ nɔ. Ai. Ɛn täämɛ kuat ben kä yaŋ, lastly, ɛn yaŋ payam. Ɛn yaŋ bi yu naŋ ni, bi naŋ dhɔr nyal, bi yu wä ɛn yaŋ. Bi naŋ kɛ tuɔɔk ria. Ɔ bi ɛn yaŋ. Ɛn yaŋ, yaŋ payam. Bi wä. Yaŋ bi dhɔr nyal bi te rɛydɛ. Bi tuɔɔk ria te rɛydɛ. Dhɔr nyal, dhɔr nyal, dhɔr nyal. Bi dhɔr nyal te thin. Bi tuɔɔk ria te thin. Tuɔɔk ria. Bi tuɔɔk luɔli te thin. Tuɔɔk ria. Tuɔɔk luɔli, kɛ tuɔɔk luɔli. Tuɔɔk luɔli bi te thin. Nä kɛ mɛmɛ cɔalɛ na ira. Tuɔɔk luɔli bi cu ben ɛn yaŋ wanɛ mɛ. Ɛn yaŋ wanɛ mɛ tuɔɔk thin ɔ bi ɛ yu luk ɔ nɔ cɔal yɛ yaŋ bä liw bɛ la yaŋ in di̱i̱t kɛnɛ mɛ cɔalɛ nyiɛm. Bi ɛ luk nɔnɔ bi wänɛ dhɔl lueel. Ɛnɔ. Dhɔr yɛ gal wa juɔr, dhɔr gal wa juɔr la bɛ. Kɛnɛ wa ini ni thɔŋɔ, kɛnɛ cop, kɛnɛ cop, kɛnɛ wä rumɛ. Okay. Thɔ gal wa juɔr tɔr. Man tɔ dial bi la ta ba lɛ yaŋ mani to loŋ kɛn dial bɛ naŋ yaŋ kɛn dial. Ko pa. Ai wa bɛ naŋ man to loŋ. Man a to loŋ ni te kɔn bɛ kɛ naŋ kulu. Bɛ naŋ ai. Na wa yɛ bɛ kɛ naŋ. Why? Na dhɔr ganɛ bɛ naŋ. Dhɔr lueel bɛ kɛ naŋ. Mäni nɛ rom. Ɛnɔ wä mäni kar. Kɛ jɛn why. Ɛn ta̱a̱ ba lɛ rom ɛnɔ, ɛn ta̱a̱ ba lɛ yaŋ payam ɛnɔ kul. Ba diɛn wä moc ɛ thɔ bäm ni kiɛn kɛnɛ bum ni tin tɔni. Ɛnɔ. Rom. Mäni ɣöö yi cop ni raar ɛ thɔŋɔ. Mäni ɣöö yi cop ni rɛy tuɔc ni kiɛn ɛ wi̱ni ma ba yo̱ ŋa̱c ɛ kɛn. Ɛmɛ ɛn biɛ käp ɛnɔ bɛ la yaŋ. Again, kalas, ɛn täämɛ, that is the plan, the whole plan. Ɛn yaŋ payam, canɛ wee jɛn bi wä rɔɔl kɛnɛ ka kuac. Ɛnɛ. Bi kɔn ka kuac bi wä te thi̱n. Bi kuac wä ben da̱a̱k ɛ kɛn. Bi rɔɔl bi ben tekä east side. Bi ɛn ɛ ti bi tekä west, ɛn ti cɔal ɛ ka kuac. Ko jäl kɛ kɛn wä bä kɛn ta̱a̱ diɛn nɔ. Ko ɛn guet payam ɛmɛ bi cie muɔt. Bi cie muɔt wä ti thi̱n. Ɛn guet payam. Cie muɔt wä gui̱k ɛ dhal thɔŋ ɛ wa duɔ̱ɔ̱r naŋ ɛ ji̱n pɛl in. Mi wa wä duɔ̱ɔ̱r naŋ ɛ ga̱r ɛn kɛnɛ cie luth. Luth ni wä cie muɔt bia kɛ ɣöth guet. Jɛn. Jɛn ɔ kala. Kɛn ɔ go̱r duɔ̱ɔ̱r nɔ, ɛmɛ dee wä lar kä conference mi lar kɛ kɛn dɔ. Ko ba wä diɛn kulɛ luäŋ mi ba lar wä mi dee ni tëë nɔ. Ko täämɛ kɔn, plandan täämɛ is in place. Tama am bä ja wee kala yɛ wä gɔaa, okay, la wä thɔlɛ mɛ. Banɛ wä mar ji̱ cieŋ. Dee wä kɛ mi ci gɔaa. Ba wä kueŋ kä ruac ti and then. Ɛnɛ. Dee nɛ mar ji̱ cieŋ dee kueŋ kä ruac ti ŋäc lä dee nɛ ku jiɛn. Dee nɛ ma yär kɛ cäk lɛ nyuur mi gɔaa. Mäni nɛy diaal dee nɛ kɛ cuarɛ. Dee nɛ wä discuss kɛɛl kɛ wum dee ni ji̱ cieŋ na luk duɔ̱ɔ̱r cɛ jiääk. Ko̱n ɔ dhɔr gɔaa ni wä banɛ wä thaw bɛ di̱t. Ɛnɔ. Wä bi na diɛ riɛl guäth kɛɛl i̱ cäk gɔaa. Kɔn tin yak ɔ ben ni nɛ kɔn gaatkun kɔn di la ɛ. Yɛn ŋakni kɛ ŋakni jɛn ilɛ mɛmɛ bä li̱w wä mäni wianɛ tiak ɛ ta̱a̱dan ba wä ɔ. Jɛn na ŋakni kɛ ilɛ mɛmɛ tiak ta̱a̱dan ba wä ɔ. Ba wä da̱a̱n ɔ. Mɛ wa wä da̱a̱n jumlä ni na bɛ yo̱ di̱t. Ɛnɔ. Ɛn na kuɔr a lelɛ mar ma tɔt thin. Ai, fadhal. And now you say something that I like. A good point. Ɛ jɛn kuti na riɛk te di ko yala Riek Machar mi dan. Cɛ na jɛ wei guarɛ kä ko ba county ba kä dhir wo na mi wan kɛ. Ci na dem ril wei kɛ. I like the point. Yɛn ɔrɛ kɛ do bi but I got it. So mɛ dan mɛ ja Riek Machar mi na jɛ kɔn county ni. But ruac kɛ nuɔri kɔn nuɔri. Cɛ di ko cɛ nuɔri lar jɔr kɛ dee wuni kui̱ ŋɔk kɛn ko ŋä nuɔri bä cɛ rɛ mɛ rɛ kui̱. So Riek Machar na jiɔ garɛ wei guarɛ te tanɛ kɛ kumɛ tanɛ kɛ wei. So o bi na rɛ wei kɛl cɛ gɔaa kɔn ca nithbä la nithbä bä kä kumɛ Junub la federal government. Bɛ wä kä duɔ̱p nan lɛ rɔɔdɛ yɛn ɛ jɛn kut riɛk walɛ wä tɛɛr ri yala tɛɛr ri yala ma yɛn dit kɛ lɛr. Then kuoth nɛn kɛ cu nɛ kin wee Riek Machar rɛy mɔ no̱o̱ŋ mɔ rɛy mi jiɛk. But ruac diɛn kɛ mi la Riek Machar kɛ goal ci bɛ guac kɔ jiök kɛ Riek Machar ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw ma tekɛ budget. Ma tekɛ budget. An budget lɛ kɛ nɛ kum in di̱t thɔŋ mi nɛ kɛ federal. Ba bi da ba ca bi da lɔr ba ŋa ci nyaŋu ba da kɛ gua ŋani kɛ ŋani. Kɛ location ni na tin ŋuan. Yeah. Location, yeah. Mɛ ci na jo ɛ nyɛ kun rɛ wala la rɛ o kun ɛ ya naŋ advantage ko Riek Machar mɛ la rɛ o nyɛ wa naŋ na diɛl ba la nyin mi de kɛ. Kun na no rɛ. Ko ca rɛ no ba Riek Machar mɛ mɛ ba la ɛ nyɛ ba ku turn around. Ba wä bi na mi ki jɛ ba wä cɛ la nɛ cɛ la nɛ. A jɛ noŋ riɛk mɛ liŋi tɛk a jɛ, that's why kä ŋä guɛy jɛ kɛ duɔ̱p diɛn o. Nɛ ti a ŋɔa liŋ gɔaa kɛn la ŋɔa kua ŋɔa kua kɛ naŋ. Jɛn mec kɛ lɛ nɔ bi wä liŋ lɛt bi wä gak na. Ba complicated. Can bikɛ mi thin. Dun dɔk ɛn dɔk. Ɛn dun dɔk ɛn dɔk kɛn ko ya dun dɔk ɛn dɔk dɔk wec. Lɛr ɛ county ma yɛn di county but the tribe, the sub tribe kɛ dɔk kɛn diaal. Ka according ko ŋa, I know what sub tribe mean, I know what tribe mean. Ɛ kɛn ji̱ kɛ cieŋ ɔ kɛɛl ɔ kalam sa. Yes. But guay ti nyuur thin ɔ ɛ mi yɛn ɛ ŋän wulɛrɛ ɛ ji̱n wulɛrɛ mi yɛn ɛ ji̱n wul ma yɛn dit ɛ ji̱n wul ma yɛn dit. But the tribe, sub tribe kɔn dɔk ɛ sub tribe. Aywa. Mi la rɛy nɛ ni ŋuan kɔn ni kui̱ ŋɔakɛn. Mi ya thok kuay ya liŋ kɛ ku ŋu kui̱ ko ɛ tribe ɛ ɣöö Nuɔr, Nuɔr ɛ nyin tribe. Nuɔr ɛ nyin cual tribe. And then bi tɛm mi yɛ sub, tɛm mi yɛ la sub tribe. Sub tribe bi te actually kɛ Bentiu tanɛ sub tribe dam, sub tribe ni. Sub tribe bɛ wä clan ni, clan ni bɛ wä cieŋ a ŋuuti kɔn yalɛ cieŋ ba puɔr cieŋ ti jaak ɛn cɔl ɛ sub clan. Ba ni tɔ ŋuɔ kɛ jɔr ni wä kiɛn ni kui̱ ŋuakɛn ba la nɔ ɛ kɔn ni ti̱nɛ, ɛ kɔn ni ti̱nɛ kä cieŋ wä gua̱n. Kulu ni nan thilɛ thuɔ̱ɔ̱m ri thi̱n. Ɛ kui̱ ŋuani ni nan bä liw. Civilization world mi kua Riek Machar jɛ ni ŋi̱i̱ na jɛ ni ŋi̱i̱ Nuɔri kɛ ŋi̱i̱ Junubin. Ŋi̱i̱ ni late ɛn gɔ̱rä kɛ. Yeah. Riek Machar jɛ ni ŋi̱i̱ na kɛ civilization garɛ. Ji̱n gua ciɛŋ ni jɛn gua du ba i̱ gɔ̱r thi̱n. Ɛ thuk duël ɛmɔ cu ino̱ŋ cu na bɛ jiök ŋän dee cieŋ wur dee cieŋ mɔ yɔm walɛ ŋä am a resident. Ram ŋä thiec ji̱n wun ni kɛ dee jɛ wur mɔ yam kɔ yam. Ɛ ma cieŋ ɛ ma yɔm kɛ te pilani kä ma yɔm. Yeah. Aywa. Kalam sa. Asma. Lakin wee na jɔk ni okiɛn. Kɛ hilɛ mi te kam mä ndär kɛnɛ gɛɛr la ka ŋɛ yalä Pawiny. Ɔ Pawiny. Ɔ Pawiny. Sa. Pawiny. Pawiny. Mi kɛnɛ tekɛ mi gäy na kä juɔ̱ŋ kɔn la mi juɔ̱ŋ ja gör. Ɛn te ni Wecdiɛn ca i̱ ŋäc kä kɛn kua wee mi kuak i̱ puc. Cakɛ nɛn. Kä ca diɛn ŋäc ɣöö kɛn kui̱ yɛ jɛn in däk na kɛn cuɔn cak guir. Täämɛ wurɛ kɛn wä ti ta̱a̱ kɛ kɛn kɛn tɛ. Däk yɛ ma lɛ ji̱n di ji̱n tekɛ di na. Wala ji̱ luaak thi̱n te riɛkdiɛn ji̱n ɛn. Riɛk kɛn garɛ tɔ. Kɛn wi̱cdiɛn cakɛ confuse. Ɛn ɛ jiök kɛ kɛn yɛn ciɛ la dɔk. Ben dhɔk. Bia cuŋ ni kɛl, bia cuŋ ni kɛl kɛ kɔn. Kä cuŋ ni kɛl kɛ kɔn kä kɛn bä thil mi jiɛ kɛn rɛy wala rɛy jɔal. Yeah, because ɛn tuɔk ɛn ɛ tɛt ni yɛl a juɔŋ kɛn ci ti ja̱a̱ bi ga kam ni kiɛn. Ɛ tɛt ni yɛl ŋuni kɛ ŋut. Tɛt yɛl ni kɛ tɛt ji̱ dɛkɛ. Kɛn juɔŋ, kɛn juɔŋ kɛn ɛ dee cual ɛn ɛ dee kuak ɛ lɛ bɛ wuɔth raar wal ɛ tɔ. Yeah, kɛn juɔŋ kɛn ɛ dɔ. Cual ɛ wi̱c juɔŋ ɛ bɛ liw dɛ. Ɛ kɛn diaal ɛ dɔ kɛn diaal. Kɛn dɔ a kɛn. Mä lat ni ɣöö ran lɛrɛ dee ti cuɔ̱ŋ. Kɔ ca di ran lɛrɛ. Kɛ mëë dan nɛy diaal ɛ lɛr, ɛ lɛr puɔ̱ny ni pa̱ny jɛ thok duël. Ɛ rɛk, ɛ town. Cɛ mɛ cieŋ na dee Jubɛ. Madina. Cieŋ na dee Jubɛ, cieŋ na dee Jubɛ. Cieŋ na dee ji̱ Jubɛ. Ɛ ji̱ Jubɛ. Cieŋ na thi̱n. Kɔn ji̱ Jubɛ cieŋ na wi̱ni. But ciɛ thok duël. Ɛn Jubɛ ciɛ thok duël. Ci ram mi na ŋuɔ̱k wä kä media, ni ŋuɔ̱k wä kä media. Kɔ ram mi kui̱ mi lɛ rɔ wi̱i̱ muɔ̱n, uncivilized. Latdɛ ɛ true, kä kui̱ true ŋu lutdɛ. Ma tekɛ this problem. Nɛy ti kɔn dee rɔy kä ma ley tɛ ma ŋa̱c kɛ kɛn. Ɛn ti dɔ̱ŋ ker kuan an bi na ŋa̱c bi na ti ji̱ lat. Ɛn ti mi kui̱ ɛn ti mi kun a jiö. Yɛ nyin kɔn kɔn dɔk kuan lat ɛ dɔ̱ a kɛl bɛ wä na jiö. Ɛ ŋän ji̱n wulɛ rɛ, yes, ji̱n wulɛ rɛ, yila wulɛ rɛ mi go̱r ji̱. Okay? Kula wur ma yɛn di la wur whatever. But tuk duel, tuk duel kɛ la wur ban kɛ. Kɔn na. Kɔn la di jinen. Tuk duel. Kɛn la wur. Ɛn nan kua ca yi bɛ ŋuɔnin. A ca yi bɛ ŋuɔnin ɛn bi ŋuɔn ma wi̱i̱ kɛ wä. Ca ŋu bä lɛ wä nyɔ cop lɛ ci mɛ. Tuk duel kɛ la wur ban kɛ da. Ma gur ban go. Mä go̱r ban ŋa̱c ban la civilized. Mä ram mi lat jɛ ŋa̱c ɛn masagab. Go, I don't speak Arabic, but I know that word. Masagab is civilized. Yeah. Ŋa̱c däni kɛ ɛrɛk, ɛrɛk. Kɛnɛ thok duël däni kɛ. Mä wukɛ da̱a̱ bi ŋɔa ŋa̱c. Yes. Kä nɔ ya ŋa̱c ɛn ɛ lɛr kiɛ dɔk. Ɛ lɛr ɛrɛk. Ɛ jiɛ randɛ cɛn thi̱n. Kɛ wulɛrɛ. Ɛ jɛ wulɛrɛ kɔrɛ. Gua, ɛn a kua comment ben wä. A kua comment de wä. A kua comment de wä. Go ahead, go ahead. Min dee lat yɛn dɔk diaal ti guiy kɔ. Kä lɛr ka dɔk gua̱thni kun diaal ti a thi̱n Bentiu kä Juba. Gua̱thni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn liw. Min dee kɔ lat, min dee lat. Ɛn ɣöö kɔn cakɔ ben kɛ solution. Kä ɣöö ca kɔn 16 payam kɔn. Eight payam ti a registered. Eight payam kɛ headquarter tɛ lɛr. So jɛn kɛ kui̱ ɛmɔ kɔn cakɔ ben kɛ solution. Kɔn täämɛ nɛy ti kɔn nɛy ti ŋuan wut yɔa ta̱a̱ ker, he doesn't know anything. Kä idara thilɛ mi ŋäcɛ. A can ki̱dɛ kuɛ ŋuani diaal kuɛ kɛ mess up. Kɔn ya ben kɛ solution kä ɣöö ɛn eight payam ti ca registered. Banɛ dan dääthin. Banɛ dan dääthin. Banɛ dan dääthin. Kɛn eight payam. Eight payam täämɛ ti ya wuc banɛ päl. Ko eight payam ti ya wuc. Ɛ Nyandiaar. Ɛ Palot. Ɛ dhɔr yal Payaak. Ɛ dhɔr yal, ɛ dhɔr yal, ɛ Guɛt, ɛ Guɛt ni ya wuc. Ɛ Guɛt ni ya wuc. Kɛ dhɔr yal, ɛ Nyamin Nyääl. Ca wuc, kɛ Rumi Car ca wuc, kɛ dhɔr gɔɔyni ca wuc, Nyamin Nyääl na thiek ɛ ba jom ni ciaŋ ciɛ ta ba lɛ jalo ɛ ta ba. Nyamin Nyääl mi yɛ pa wi̱c ŋäc mi jiɛc kän där. Mi jiɛc kän där kɛ wi̱i̱ gɛɛr. Ɛn nan te cieŋ gäl thi̱n. Ala bɛ cieŋ gäl. Ala tekɛ thi̱n. Kɛ wi̱ny nan bi yuŋ gɛr mi ko̱n gɛr kuma gap nan dee la tap. Kuma, kɛ kuma gap. Ɛn jɛn gua̱a̱. Ɛn jɛn cɔal i̱ Nyamin Nyääl. Payam. Okay. So kɔn ɛ tɛmɛ ca wuc ɛn tɔ diaal ca kä wuc. Kɔn manɛ lät kɛ ti kɔn in te thi̱n. Kɔn ti kɔn in kanä ti ka ti kɔn in ca wuc anɛ bɛ lät thi̱n ɛn ɛmɔ. As a result, bɛ tekɛ thuk duel ti ba cu. As a result, bɛ tekɛ thuk duel ti ba cu. Bɛ tekɛ thuk duel ti ba cu. Cärɛ gɔaa. Cärɛ lar Payam. Ɛ lar Payam nɛy ti kɔn in bi duɔth thi̱n ɛ täämɛ bi la nyɛ dhuɔ̱ɔ̱r. Kɛnɛ ciɛ mär. So kɛnɛ nɛy tɔ̱ bikɛ duɔth wi̱i̱ kuëër. Ɛmɛ in thaban mi lɛl kɛ ɛ idaar. Ji̱n mi labi kɛ dɔk ti kɛ ŋi̱i̱l. Labi raan ti ŋa ti kɛ ŋi̱i̱l. Kiɛ ti lɛra kiɛ ti ji̱n ɛn thäpti ni ku diaal bi jiɛ lɛra. Bi jiɛ ŋɔnɔ gua̱th jumä lɛ bi jiɛ ŋɔnɔ. Okay. Bi jiɛ ŋɔnɔ. So jɛn ni lɛl ɛ mi idaarɛ ɛ idaarɛ. Okay. Lɛr Payam. Lɛr Payam nɛy ti bi duɔth thi̱n ɛ ciɛ mär kɛnɛ ciɛ nyal. Ɛn lɛr Payam bɛ la dɔk, bɛ la Nyandiaar, bɛ la Palot, bɛ la Ŋi̱i̱l, bɛ la Payaak, bɛ la Jow, bɛ la Nyɔny, bɛ la Ŋutuɔŋ, bɛ la Giɛɛr, bɛ la Kɔat, bɛ la Njuɔŋ, bɛ la Kuliɛɛr, bɛ la Dhɔrgɔyni, bɛ la ɛn Dhuny Thɔt Yiɛɛr. Kɛ Tuɔy Dol. Kɛ Tuɔy Dol. Mɔmɔ bɛ fall under one Lɛr Payam mi mɔ headquarter. Ɛnɛ tɛ la taba ɛ taba ya dil kini. Ɛn tɛmɛ canɛ ben number 2. A Guɛt Payam. Guɛt Payam mɛ ɛ ciɛ muɔt 1 kɛ ciɛ muɔt 2 bɛ kɛ marthin. Kɛ ɣöö thilɛ ɣöö bi cɔal ɛ muɔt 1 kɛnɛ muɔt 2 ɛn muɔt kɛn diaal ciɛ muɔt diaal. Ɛn ciɛ muɔt diaal bikɛ wä. Okay. Okay, ɛn jɛn ciɛ muɔt. Okay. Okay. Kala gua. Kala kuadɛ päl, kuadɛ päl. Ɛn jɛn gɔ̱a̱r ya wee a gɔ̱r kɛn. Ɛn täämɛ ɛn Guɛt Payam bɛ la muɔt. Ɛn bɛ la nyɛn puɔ̱nydɛ Guɛt kɛ dhɔr yɔal ɛn tuääk kɛ Bärgɔk kɛ Padiŋ kɛ Käpiny kɛ Guiɛny kɛ Waak kɛ Ŋɛmtony kɛ Kur kɛ Ntiɛp. Tɔ̱tɔ̱ bikɛ puɔl under ɛ Guɛt Payam. Guɛt Payam ɛnɛ. Aiwa, banɛ wä kä Lɛ̈ Payam. Lɛ̈ Payam ɛ bi ciem bi luɔny bi wä thi̱n la juɔ̱ɔ̱ŋ. Ti thi gua̱a̱k kä Payaak. Ɛn Lɛ̈ Payam bɛ la Mboth, bɛ dhɔ la Luäl, bɛ la Ber, bɛ la Kuelel, bɛ la Tuur, bɛ la Waŋcɛn, bɛ la Dhɔliɛth, bɛ la Ŋɔp, bɛ la Mpaak, bɛ la Taŋkuer. Mɔmɔ bikɛ puɔl under kuɛ la Lɛ̈ Payam kiɛ yi ɛn ɛ yi kɛ bä ba wä nɔŋ. Wä mäni gap mi mɔ Gandor. Okay, kuanɛ ben kä Gandor Payam. Gandor. Aiwa, Gandor Payam. Bɛ bɛ käp bɛ la Padɛɛk. Bɛ la nyɛn puɔ̱nydɛ Gandor. Bɛ la Gap. Bɛ la Ntai. Bɛ la Thɔruɔp. Bɛ la Ntiɛm. Bɛ la Dhɔr. Bɛ la Dhɔr. Dhɔr. Bɛ la Ndɔrial. Bɛ la Ndɔrial. Sorry. Bɛ la Ndɔrial. Bɛ la Ndɔrial. So tɔtɔ kɛn diaal bi ciɛ luɔm bi wä ŋuɔnɔ. Banɛ ben kä Bow. Bow Payam. Ɛn Bow Payam bɛ tuuk kä dhɔr yɔal Ländär, bɛ wä kä Pawiny, bɛ la jɛn puɔ̱nydɛ gɛɛr in di̱i̱t. Mi tëë däŋ gua̱a̱ gɛɛr ɛŋu, bɛ wä kä Juɛt, bɛ wä kä Dhɔn Tuɔɔl. Ai, bɛ wä Dhɔn Tuɔɔl. Bɛ wä Kuɛl Nyaŋ. Ai, bɛ wä Kuɛl Nyaŋ. Bɛ wä Thuwath. Ɛn Thuwath ɛmɛ ɛn jɛn in cɔal ɛ Dhɔr Diwdɛ. Thuwath yani, mi cɔal ɛ Thuwath yani. So kɛn ni tɔ diaal lɔ bikɛ puɔl under the Bow Payam, under Duɔɔk. Bɛ la payam duɔ̱ɔ̱ni. Ok. Ok, kuanɛ ben kä kui̱ dɔth. Banɛ ben kä kui̱. Kuanɛ ben kä kui̱, kuanɛ ben kä kui̱ payam. Ɛn kui̱ payam bɛ la ŋuɔr, bɛ la pakam, bɛ la pakam, bɛ la nadɛ, pakuɛm, bɛ la rumicar, bɛ la pareny, bɛ la diŋdi, bɛ la panthori. Bɛ la panthori. This is mi yɔalä ɛn nɔ bi nɛy ni yɔalä ciɛ cuɔl gueth. Tin la te rup i̱ car ni wä thi̱n. Ra ciɛ cuɔl gueth. Ciɛ cuɔl. Nɛy ti diaal lo̱ŋ wa ka̱m ciɛ cuɔl gueth bɛ yu ro̱ŋ bɛ yu la payam. Ciɛ cuɔl gueth. Bɛ yu thia̱a̱ŋ bɛ yu rum payam. Bi yu te ŋuɔnɔ. Nɛy ti diaal ni te kui̱ dɔɔk ŋuɔnɔ bi cieŋ ŋuɔnɔ. Ban ben kä dɔk dɛk. Bɛ la payam ruɔ̱p in car bɛ gɔaa. Bɛ thia̱a̱ŋ. Ok. A ban ben kä dɔk payam. An dɔk payam bɛ la lul, bɛ la wuluk, bɛ la but, bɛ la nthor, bɛ la näk, bɛ la guer, bɛ la liap. Wi̱i̱ kiɛɛr, cɛ nyɛ wi̱i̱ kiɛɛr dɔl. Jɛn kiɛɛr. Ay. Ɛn nɔnɔ bɛ puɔl under. Bɛ puɔl under a dɔk payam. Kɛ lieny payam. Ɛn nɛ ni bi ti thin tɛmɛ jɛn bɛ. Ɛn nɛ ban ben kä pɛleny payam. Ɛn pɛleny payam bɛ thuk duel idarɔ bɛ kɛ naŋ. Bɛ laŋ kɛn ga̱rɛ. Kɛn ɛ ciɛ luth. Ok. Ba wulɛl car bi wä pan. Ba ŋulɛ ma bi wä pan. Ok. Wä tɛmɛ ɛn payam ni kɔ yiëë dak, yiëë dak. Bi wä pan. Bi wä pan. Ok. Ɛn pɛleny payam. Biɛ käm ni ka̱a̱c ga̱a̱c. Bɛ wä dhɔr jaani. Bɛ wä kä dhɔw. Bɛ wä kä mbɔw. Bɛ wä kä mbakni. Bɛ wä dhɔr rɔal. Bɛ wä Gondier. Gondier, yeah. Bi wä kä Gondier. Bɛ wä thɔr yiër. Bi wä kä Panhiam. Bi wä kä Nyɔr. Bi wä wi̱i̱ gua̱r. Bi wä but wäär. Min yɔal i̱ dhɔr bol. Ay. So jɛn ɛ wanɔ bɛ puɔl under what? Under pɛleny payam. Ban ben kä yaŋ payam. Ɛn yaŋ payam bi rɔɔl kɛnɛ Gakuac bɛ kä mat. Rɔɔl ɛn Gakuac bi te wanɔ. Bɛ yi wä nɛ gat dhɔriɛn ɛ gat ɛ ja̱a̱n. Wɛn ɛ ja̱a̱n. Tɛkɛ ɛ Lindia te, yani. Ɛ Lindia kɛn kɛ ti. Mi ciɛ käp yɛ tɛkɛ gut. La dhɔr rɔɔl. Ɛ gut. Kɛ kur. Kɛ dhɔr yɔal lä kuan yaŋ. Kɛ dhiac dhiac. Kɛ mi yɔal lä ŋɔp. Ŋɔp dɔaar. Kɛ pacuc. Kɛ jaliny. Kɛ jaliny. Kɛ dhɔr yɔal lä kɛ jaliny. Jaliny ɛ kuey. Ɛ kuey kui̱ ɛmɛ. Ci la ni wee rɔɔl in jaliny te kuer. Ɛn dhɔriɛn in Gakuac kɛ jɛn pan ɛmɔ, ɛn dɔɔr ɛmɔ mi yɔal ɛ pan ɛ raar cieŋ. Jɛn ɛ dhɔr ni dan diɔk three section kä kɔn kä dɔk. Ɛ dhɔr rɔɔl, ɛ dhɔr Gakuac, kɛnɛ dhɔr duɔɔni. Okay? Jaliny kɛ katni, kɛ ci muŋ, kɛ wut kɛ cien thia̱a̱ŋ, kɛ mi yɔl i̱ cien thia̱a̱ŋ thok, kɛ dhɔr biɛth, kɛ cuɔy, kɛ rɛɛl. Ɛn nɔ ɛ yith, ɛ thok. Ɛ li pan ni. Okay. Ɛ ti ti, by the way, la ti kɛ, la ta dɛ ɛ li ti. Wee kɛ na Gakuac kɛ na rɔɔl. Wee na bɔ. Okay. Ay, ma jɛ, ɛ ti pa diɛn nɔ. Ɛn ma la ti ne. La ti ne. Ɛn ma. Ɛ ma jɛ ni dhɔr ma cieŋ jɔ. Di na wä wini. Ma te kuta. Nyɛ kɛ jɛ. Mi na wä. Okay. So jɛn ɛ Yaŋ Payam, ɛ Dhɔr Nyal, ɛ Tuɔy Ria, ɛ Tuɔy Lueŋ, ɛ Tuɔŋ, ɛ Wai, ɛ Dhɔr Lueel, kɛ Rom Nyacom, ɛ Mäni Loth, ɛ Dhɔr Nyal Loth. Mäni Mabil. Mäni Mabil. Dɔr ka lɔ ma ŋuɛl pemi. Lɔr, lakin kuɛ rɔ in jɛn. Ɛ pemi kuɛ lɛ dɔr ka lɔ ma ŋuɛl bä. So jɛn ɛ dɔr. Kɛ ŋa̱ni kɛ ka kuany ni kɛ ra. Ɛn Yaŋ Payam, ɛn Yaŋ Payam bɛ rɔɔl kɛnɛ ka kuany bɛ kɛ naŋ. So that is the proposal. Mi gua̱a̱th ɛ liɛŋɛ yɛ thi̱n ɛn dɔ̱ bia wä discuss. This is the solution. Ɛn jɛn solution ɛnɔ mi ci ben ɛ kɔ kɛ ɣöö it Payam ba kɛ cu. Kɔn yɛn ɛ bi diɛɛr ɛn täämɛ Cieŋ Nyal kɛnɛ Cieŋ Mär ca kɛ ma̱r lɛr. Ca Cieŋ Garɛŋ kɛnɛ Cieŋ Luuth ca kɛ ma̱r kä Mpeleny. Ca Rɔɔl kɛnɛ Gakuac tëë la tëë Payam ni gööl ca kɛ ma̱r kä Yaŋ. Ɛnɔ ca nɛy ti cɔal lä ɛ ŋa̱ni. So ɛ yɛn ɔ ko ɛ yɛn ɔ. Ɛ Ciɛ Muɔt 1 kɛnɛ Ciɛ Muɔt 2 ca ma̱r. Ɛn Jiɛn Pek 1 kɛnɛ Jiɛn Pek 2. Ɛn Jiɛn Pek 1 kɛnɛ Jiɛn Pek 2 ca kɛ ma̱r, ca kɛ ma̱r kä Adɔk. Ci thuɔ̱k. Ɛn jɛn the only solution that we come up with it. Kä mäni Jiɛn Bɛk bä ɛ ŋak ɛn ma. Kä thilɛ gun nɔni kɔn wanɛ ji̱n ikɛ ruac. Thilɛ jɛ kɔn Jiɛn Bɛk ɛn jɛn wurɔ. Bɛ nikɛ ɛ Ciɛ Muɔt 1 kɛ Ciɛ Muɔt 2 ma. Ɛ thok ma kä ciɛ thok muɔrä kä ciɛ thok dɔth. Bɛ nikɛ ruac. Ɛn ɛ dee da̱k kɛn ɛ dɔn ko thilɛ gua̱n ɣɔkiɛn tɛk ɛ dɔn. Ɛ Ciɛ Muɔt 1 kɛ Ciɛ Muɔt 2 bɛ nikɛ kɛ thok ruac ni 2 kɛnɛ 1 ɛ thok ciɛ thok muɔrä kä ciɛ thok dɔth bɛ nikɛ jɛn. Ɛ gɔlɔth. Kä ni la la kɛ da wec. Kɔn na da wec. Gari. Kɛ to dial lɔ ti la wa wi design kä ben tiw ko cam kɛn yo wɛ ni. Dee wala dee thok wa ini. Ɛ Ciɛ Muɔt 1 kɛ Ciɛ Muɔt 2 yuar. Ɛn ɛ di cam wala yɛ ba ni ti wul be mɛ ni bia te nɛ ba yɛ lɛ nɛ kä thim kam kɛ. Cɛ ni na ni jɛl kɛ ti tim bärin kɔn. Ɛ Ciɛ Muɔt, ɛ Ciɛ Muɔt. Kä ŋu dee wula dee thok nuɔri dee wula dee. Ɛ Ciɛ Muɔt kärɛ kɛ Ciɛ Muɔt kɛ kɛl. Ɛ ŋu la thok wa̱i̱ ni mɔ. Ɛ jɛl. Ciɛ Muɔt 1, Ciɛ Muɔt 2. Ɛ ŋa di bɛn di kɛ ruac. Ɛ tɔ ɛ tin ɛ kɛn dak ɛ ba wec däk kɛ. Ɛ kɛn ti dak ɛ na ba yi dak ɛ Ciɛ Muɔt 1 kɛ Ciɛ Muɔt 2 ɛ can bikɛ gaa kam mɛ kiɛn ɛ ba jiök gar mɛ ji̱ Ciɛ Muɔt 1 gar mɛ Ciɛ Muɔt 2. Bi ram wee ŋän la bä 2 gar wee ŋän number 1 wä bi nyier rɔ ba ni nä. Tɛn tɔ. Ba wee ŋɔam liel guur, ŋɔam liel guur, liel gua̱a̱r dieth kɛ liel gua̱a̱r. Yeah. Wee liel gua̱a̱r pieth yɛ ba wee bi ko̱r nyi. Kɛn tɔ ɛŋu nhan ni mɔ kɔ dhɔran gundɔɔni kɔn cikɛ ti thi̱n mëëdan ɛŋu bɛn nikɛ. Ruac bä yɔn. Bɛn nikɛ ruac. Te ba bia raan wee ɛ Ciɛ Muɔt 2 kɛ Ciɛ ba puɔr 1 kɛ Ciɛ bä kɛ nikɛ. Kä ben an ɛn dɔk diɛl ŋa̱c diɛl kɛ dɔk. Cieŋ gua̱a̱th cieŋ thi̱n bi ka̱a̱n pur. Ti ɣɔk ku da̱a̱r rɛw kä yan wukɛl mi thi yaŋ bi rɔ lim kä gɛr ma̱a̱rädu. Ba i̱ wä lɛr ti diɛl thilɛ kɛ nukɛ dak. Yeah. Kä ti mi canɛ na luek. Kɔmi dee dɔk ti ɛn kɛ ruac in ti lat in ti. Ɛ Ciɛ ba puɔr 1 kɛ Ciɛ ba puɔr 2, Ciɛ Muɔt 1. Nɛ mɛ dee ɣɔw wä wurɛ. Thok kɔac ni mɛ ci mɔ gua̱dɛ. Lɔ gat mɔ dhol i̱ ben ɛ däk dhɔran mɛ cɔal ta ker ɛ kɛnɛ gar i̱ gat mɔ tuil. Kɛ Taban kɛnɛ i̱ dan diɔk tin ti ya dhɔran ŋa̱ ŋa̱. Ko ba yɛ liŋ ruac ko yɛ liŋ ruac ni kɛ. But ŋän lɔc jiɛ kuɛl ɔ thim dee la kui̱dɛ ko ŋän lo̱k jɛ to death. Ewa. Kɔ wur mi kui̱ kɛ wur diɛn. Kɔ bɛ wur diɛn. Jɛ wur lɛn ni jɛ kɛ dɔ̱ŋ dee muɔth liɛŋ ji̱ ŋu mi ŋɔŋ ji̱ thi̱n ma lat ni mi lat. Ciɛ mi cɔl. Ɛ gɔaa. Ŋueny min tuil cɛn ma mi kuɔl. Ɛ jɛ lɛ. Kɛ kɔn tuɔɔk. Ɛ kac kul. Kä dee who are them dee ji̱ run kɛ dɔ̱ŋ ciɛ dɔ̱ŋ, who knows? Who dɔ̱ŋ wini. Wä dɔ̱ŋ ni. Kä ti diɛl lɛn ti yɛn kɛn da̱k wec kɛn. Kɔmi wä lɛ thok ba wee ŋu ku rɛn ŋu nɛ ku la ŋu ji̱n ra lɛ thok. La ti thok ri gɔw. Nyuth na dup ri gɔw ti di ra diɛn dee duɔ̱ɔ̱r mi kɛ liŋ gɔaa mëëdan. Mi kit mëë kui̱ yɛ dee bɛ liŋ ti di. Man te kɛ la group go̱o̱r kɛ. Ca nhɔk lɔ gar muath ba lɛ di bä nyi nɛ wä ruac nɛ tɛ nɛ gak bä nɛ dhɔra mɛ ta̱a̱ thi̱n. Ɛn ɣöö kuran lɛ duar ruac ca lik. Kuran mɛ yi pel min thim mi ŋäcɛ bi kɔn ben ko̱o̱k cɛ mɛ ruac nɛ nyuɔ̱th nɛ dholi duɔ̱ɔ̱pɛ. Lo̱kɛ kä liɛk gat i̱ yɛn kɛ ya ŋäc ti lan iti. Ran lel cɛ la ri ŋuɔrɛ tekɛ dɛ cɛ na jiök. Ram bɛl na ram tɛm lɛri ji̱n cu na bɛl kä thim lɛri. Ram lɛ duɔ̱ɔ̱r kulɛ ɣɔn ni jɛ ram ɣɔn ni jɛ tɛ gua̱ wɛ thi̱n wi̱i̱ bɛl kä thim lɛri. Ba kulɛ li. A ji̱n ba bi nyur kɛɛl piny ban lar lɔar nyin go̱ri. Kɛn i̱ kola ruac ji̱n bɛ dee ji̱n i̱ diaal lik ruac ti kɔn. O Riek Machar i̱ cɛ liŋ mɛ gar jɔk gar wec. Cɛ liŋ bɛ Riek Machar bä yɛ wec i̱ ɛn wä ar ji̱n gar Riek Machar gula wur puɔl. Gula wur mi yi kuoth mɔ i̱ puɔl ɔ thɔ. Gar jɔk gar wec mɛ pieth Riek Machar. Lɛl ɛ ben i̱ bɛ Riek Machar. Ɛ cɔl ɛ wur mɛ nyuän ɛ ca luɔk. I̱ wɛy wa well fine. Kɔn ko̱r Riek Machar, ciɛ Riek Machar biɛ tɛrɔ, ŋän biɛ tɛrɔ. Kɔn puɔ̱ny ni jɔk gar wɛ ŋa̱, biɛ ŋa̱ history dɛ. Ɛŋa? Wun ɛ jal, wun ɛ kɛl history kɛl mi dan. Mɛ ben, mɛ ti nɛ Kenya, a dhɔr Riek Machar la mil thin. Dhɔr ram mi kɔ mil thin ni wa wun ɛ ŋa tɛr jolɛ run darɛ wä gu mi ni jɛ gat dɛ Riek Machar jɔ. Well, kä ma gat Riek Machar dɛ, kuɛ nyɔk kuth ni. Kalam fara sakit bi ni ji̱n a jal cɛ luee cäŋ a dan bɛ thiec cäŋ a ba diɛ. Well, ta lät dɛ, but luee ni yok in ti jil kɔn. Gat dämarɛ in ti kɔn diaal nyak kɛn ɛ bä kɛ dɔ̱ŋ kɛ ɛ lar. Lakin wa yɛ lar ɛ liŋ kɛ video ɛ liŋ. Ɛn mɛ lɛ ŋmɛ da duɔr mɛ kɔn nɛn waŋdɛ mɛ liŋ. Ɛ mɛ cɛ lar ɛ cɛ liŋ ɛ jɛn ɛ lueek ni jɛ cuɔ ben kä la cuɔ ɛ lar ɛ lakin ka ɛ duɔr liɛŋ ruac. Ɛnɔ cɛ ɛ dee lar kɔn mɛ dan ŋä kinyɛ ɛ ram ɛ wee wä nyuɔth gua̱n. Tɛni ɛn ta̱a̱ thi̱n mɛ wa̱i̱ wä nyuɔth gua̱n ɛ kɛ na ci mɛ jiɛ. Noŋ ɛ dee run da̱rɛ jäl ɛ ima ɛn ɛ lam ɛ gar ima ɛ jɛn kɛnɛ ci wut kɛ nyaw lɔw. Ala jiöör yɔ̱ŋ a cä da̱r rɛw ri kɔn cikɛ ben jiöör. Jiöör ɛ ci wut ɛn ɛ jiöör kɛl yan nä kɛl kɛ ima. Ci jiöör kɛl i̱ kään kɛl kɛn ɛ jɛn jal kɔn ɛ ben nak kɛ ima kään ɛ jɛn. Dɛ wä ɛn cäŋ i̱. Yes, accident, accident. Ɛ accident ɛ dan kään ɛ jɛn dɛ wä. Ci ma a jakä ɣöö wɛɛk ɛ wä ko̱tɛ guamɛ. Ɛn ti dee mɛ a cɛ bɛ nuɔri, ɛ nuɔri ɣöö mɛ. Well, cɛ bi ku lar bä ko cɛ di, well, bä lar bä ko ram mi bä ko cowdu. Ca rɛ ni low nyin kin cɛ bi lar nyin ku. Ɛ yi bi lɛ lar ɛ bi lɛ wä ca. Yeah, ko ɛnɔ nan ma ta nyin ram mi low nyin kɛ bä lar kɛ wä lar kɛ du wä du ay. Ca gurun bi lɛ wä ɔ. Ɛ bi lɛ bä wä ya wä kueth ca lar. Yeah, ya wä kueth kɛ video ba yi lo no. Ba yi lo no. So a difference. But jal yɛrɛ kun thin, yɛrɛ kun thin, I understand mi lat ti lɛrɛ. Ko jɛn jiök, ko jɛn gurɛ bɛ, jɛn bɛ, ko tɛmɛ a cɛp kɛn ni garɛ tɔ, te wi̱i̱ tɔ panani. Cɛ jal tekɛ business kɛ Juba, tekɛ roteli. Cɛ gurɛ, jɛn mi wɛ Riek Machar kueth. Ko wɛ jui̱ kɛ Riek Machar ba kɔkɛ ba naŋ a ja̱a̱ŋ, ko ja̱a̱ŋ kɛn threat. Mëë yɛ wä cäŋɛ dan wɛ yio̱w wä däk kä ja̱a̱ŋ kä UNMISS. Yɛ yio̱w wä däk kä ja̱a̱ŋ run mi. Cä nɛn bä. Jälɛ kɛ bɛ̈ɛ̈ mi ca̱r wɛ yio̱w wä däk män ja̱a̱ŋ. Ci mɔ mi kälɛ mɔ bi lɛ dhi̱n dɛ mi go̱o̱rɛ ni ɛ kä ja̱a̱ŋ. Ɛ mi go̱o̱rɛ jɛ, but ɛ wä cuk ni lat ɛ tɛm lat ɛ kui̱ Riek Machar. Ɛ jɛ gua̱n lat ɛ thin ɛ bä lɛ yio̱w. Jɛ nin bɛ duer mi. Riek Machar.